Un felis mainta, bon bini na e Feria di Trabou Bo Ta Join, organisá pa Study and Career Fair Curaçao den kolaborashon ku Gobièrnu di Kòrsou. Mi nòmber ta Jason Obispo, ami ta un di bosan presentadónan di awe mainta. Mi no ta mi so, mi ta huntu ku Hailey Reinita Kenworth. Hailey, bon dia. Bon dia, bon dia, Mòru bon dia. Kontentu di tei awe na e Feria di Trabou aki. Hopi great. Sí, korekto. Awe e feria di trabou e intenshon ta naturalmente pa tur hende por bini aki na WTC pa asina aki tambe nan por mira tur e trabou, tur e vakaturanan ku tin awe riba ku gobièrnu di Kòrsou entre otro tin pa ofresé pa tur hende naturalmente pa asina aki nan por sa tambe pa sea halsa nan karera na un otro E por ta por ehèmpel tambe ku bo a kabi studia. Of bo ke un challenge nobo, un reto nobo, of tambe bo ke halsa bèrdat bo kariera, mand'é tòg un nivel mas haltu. Dus tur e infonan ei, vários vakatura, hopi vakatura mi tin ku bisa, tin ainda pa bo por solisitá riba dje. Heidi, nos ta bai ta live awe tambe. Abo tin tur e kamindanan, tur e plataformanan ku nos ta live. Unda nos ta live awe? Korektamente, nos ta riba Facebook page di Gobièrnu di Kòrsou. Nos ta riba Facebook page tambe di Kas di Kòrsou di Hulanda. Bo por chèk esei òf bo por chèk tambe Gobièrnu di Kòrsou riba nos YouTube channel tambe. Sigur sigur einanan bo por wak nos, bo por follow nos, anto wak e programashon di awe mehinta. Mi ta ñe hopi interesante Hailey paso ta tur e dianan cu a ta tras di lomba aki tabatin ya caba un job fair eigenlijk ban bisa tabatin portanan di WTC tabata habri pa especialmente hobennan Sí, paso e ori e ta e carrière fair e ori caminda cu e hobennan por bin wak Ki tur posibilidat tin riba merkado laboral pa nan por bai studia, studia kina nan mes òf bai bini, anto wak e ori ku nan por solisitá riba un di e vakaturanan. Pero tambe por ta puntra ku por hasi stage, volgstage òf traha part-time tambe. Tin e posibilidat ei ku e hóbennan ta por hasi uso di dje. Mas aki rato di mes nos a ban kombersá tambe ku e hendenan di organisashon tambe di e job fair di di awe. Pero e bia aki ta pa promé bia ku nan a join forces ku gobièrnu di Kòrsou pa asina ki pasobra manera ayer mi a menshoná abo mes a menshoná tambe wor Hailey ku Ayera tabata pa e nan, e mucha, e hóbennan por haña un bista di kiko tur tin, anto kiko nan lo por bai studia, naturalmente pa nan por bin traha na Kòrsou bèk. Pero awe nos ta bai focus mas tantu riba e vakaturanan ku tin, dosentenan ku a kaba di studia kaba òf ku ta bai kambia di nan karera por bin akinan pa nan bin wak. Pero dikon e konekshon aki? Dikon e e e Nan e. a yega 30 aña di eksistensia, Study Career Fair Curaçao. Anto komo algu nobo e ora ei, nan a join force e ora ei ku gobièrnu pa nan trese e parti di career fair e ora ei ku ta algu sumamente bunita. Dikon e ta bunita? Pasobra e ta importante tambe pa bo por mira e ambtenaar, e trabou dje ambtenaar ta bini dilanti. Masha ten bo no sa tende bon, bo sa kiko e ambtenaar ta hasi, ki servisio e ta duna na komunidat, anto awor aki bo por haña un bon bista di esei. Anto netamente esei lo mi nos ta mi kier a mi kier a para ketu riba dje un ratu berdad pasobra e ultimo añanan ku tabatin of ultimo si añanan bo a bisa den gobierno bo tabata haña diferente di e e videonan informativo kaminda ku ta focus riba e ambtenaar kaminda ta focus riba e trabou di e ambtenaar tambe kiko nan ta hasiendo manera bo a bisa awor ku tabatin diferente aña ku hopi hende ta bisa ku Ya, e ambtenaar, bo no sa kiko e trabou di gobièrnu ta bèrdat, bo no sa kiko presis e ambtenaar ta hasi. Ta pasa achter de schermen, kon duru un ambtenaar ta traha. Bo no sa kiko e ministerionan ta para p'e. Ta para p'e. Dus ora ei ta nan a bini ku par di video informativo, gobièrnu a bini ku par di video informativo ku ta duna un bista na hendenan kiko ta bai tuma lugá. Anto esei tambe nos ta, nos tin awe. Korektamente. Si nos tin varios video, Direktorado di Komunikatsi i Informashon ta saka sierto video ku e ta yuda komunidat komprondé eigenlijk kon e aparato gubernamental ta funshoná. Anto un di esei ta Mi ta Ámtenar. Anto den e programashon aki nos lo bai pasa varios di e videonan aki pa bo por mira tòg, pa bo por haña un bista di sierto ámtenarnan ki tur nan ta hasi. Anto ora bo wak e videonan aki bo ta mira tambe e pashon Den e trabou. Hopi, hopi bunita pa mira. Sigur, sigur. Hailey, nos ta bay ta henter dia, casi bo bisa ki nan hunto. Bon, e fair mes ta te cu 6 or, no? Correcto. E fair ta te cu 6 or aki nan na WTC, ke men tur hende por bini. A pensa riba tur posibilidad. Ke men si bo no por yega aki nan, tambe tin bus nan cu ta core. Bo por coge bus naturalmente na pia di brug, na brug, banda di otro banda. Anto e bus ta core bini cu bo aki nan na WTC, caminda cu bo por presencia e feria di trabou cu a organisa aki. Nos mes tambe ta cu mitar di 3. Awe den e live streaming aki, pero ta mas hopi informacion mes nos tambe tin. Pa bo hay un bista tambe di vacatura nan cu ta para habri cu cada ministerio tin. Bo sa pa bo sa tambe con e ministerio ta funciona tambe, kita na mision pa kiko nan ta para pe, anto pa bo yega na informacion cu si dado caso bo ta interesa den e ministerio aki, ei esaki ta e vacatura nan cu tin. Pero riba trabou, riba www.trahadengobierno.com e nan bo por mira tur e vacatura nan cu tin na tur e ministerio nan. Esey bo ta bay ariba, bo ta click riba ministerio cu bo ke e ori, anto bo ta haya nan op een rij. Bo ta mira e lista di tur e vacatura nan cu tin pa cada ministerio. Sigur, durante di dia ta sigui, abo tambe ta den veld, dus cu yega e reparticion cu nos tambe tin awe. Aki na mesa tambe tin diferente entrevista, tambe tuma lugar caminda cu ami tambe combersa cu diferente hende di sea organisacion of diferente ministerio nan of minister nan mes tambe cu ta presente aki. Hailey, abo tambe ta den field. Caminda tur e booth nan ta, caminda cu abo mes tambe duna un bista riba tur e vacatura nan Mi cu ke pa tin. bo ta bon informa. Mi ke pa bo sa cu hey, esaki nan ta vacatura nan cu tin. Anto check wak cu e ta match cu bo challenge, cu bo talento eigenlijk. E por ta bo talento y loke bo a studia pe. Nan dos mester por match eigenlijk pa bo por yega na e vacatura cu ta echt pa bo. Y tambe, naturalmente, nos a papia over di arbeidsvoorwaarden, condicionnan di trabou. Hopi importante. Cu tambe ta hopi importante pa bo sa di dje. Ke men tur esey, nos tambe tin un dia di informacion Hopi carga. Informativo. Si, hopi bon. Tambe tin diferente seminario nan, workshop nan den auditorio aki na WTC, cu tur hende por presenta gratis. Tur hende por presencia esey un bes cu nos bay pa habri e dia oficialmente. Nos tin nos minister nan cu ta casi cla caba den auditorio. Un bes cu nos bay pasa pa auditorio pa asina y ora ey nos por bay haya e apertura oficial di e feria di trabou di awe. Anto pa asina cu durante nos bay explica tambe durante dia dia cuanto mas tambe sigui den auditorio, so basta workshop tambe tambe tin. Basta tin. Mi ta hopi interesante, Hailey, paso bo mes tambe ta un ambtenaar, cu bo ta sinta aki nan. Orguyoso. Bo mes tambe ta un ambtenaar orguyoso. Por ta bo tambe por duna mane un indicacion caba na esnan cu ta bezig ta sigui nos awor aki via di live streaming, cu ta pensa mane, ah no, mi ta wak, mi ta subi toch riba site, anto mi ta wak e vacatura nan, por ta abo tambe por cuminsa explica caba. Kico ta nifica traha den gobierno? Wak, e ta un servicio cu bo ta duna na comunidad. Anto mi ta kere cu e mester sinta den bo curason, cu bo ke echt duna servicio na otro nan. Paso bo por haciele pafo di gobierno, pero haciele den gobierno ta toch un otro un feeling, ta toch un otro un e ta sinti otro. 10 aña trahando caba den gobierno. Anto, ami, por ehempel, un di e ambtenaar nan cu a scohe pa bay un challenge nobo. Anto, eu ora mi ta bisa, tin posibilidad pa si bo ke bay un reto nobo, tambe bin wak ki vacatura tin pa bo. Sigur. Anto, bo aki mi ta gusta tambe di enter paso mi tambe mi ta papia digo abo ambtenaar, ami ta ex ambtenaar tambe. Ke men awor aki mi tambe por explica mas o menos kiko tur e trabou ta encera of kiko ta nifica traha den gobierno tambe. Dus cu mi ta gusta di cu traha den gobierno ta cu tin e posibilidad na manera bo ta bisa ei, cu por ta bo a studia A, pero kisas Den bay tambe tin algo cu bo ta bisa manera van, Correctamente. ey, bo sa, mi ta haña interesante. Sí. Anto por ta cu mi no a studia esaki weliswaar, pero mi por a haci e funcion sí. Pasobra bo tin cu wak e talento E tambe di talento, e persona, correcto, cu e correcto. persona por eherce esey na un grado cualitatief halto. Anto en combi e ora y cu tur su experiencia di aña, bo por yega na un mix and match tambe cu bo por bay pa un otro un reto, pa un un vacatura cu berdad Por ta no ta fo'i dje branche ei bo ta bini, pero tòg lo bo por ehersé e trabou. Tremendo. Hailey, mi ta kere ku ta bon mes aki abo ta bai den field. Field. Nos ta pasa un bes aki pa auditorio pa e apertura ofisial, pero promé ku tur esei nos ta ban e ora ei na un video di ta Mi Ta Ambtenaar. Oké. Un dia ku tabata funny sigur. Ku mi a keda kòrda tabata un manera ku tabata asina, asina, asina excited pa kasa ku na dado momento e manera no por a stòp di grita, brasa su kasá, hari, ke mende mi mester a ègt pidié pa nos kalma un ratu, hala rosea, anto pa mi por a sigui ku e seremonia. Dus e tabata, e tabata hopi, hopi kontentu mes, pero mi mi mester a pidié pa nos. Keda trankil un ratu pa mi por a sigui, pero e tabata asina funny, pero tabata bunita, pasobra e tabatin un energia asina alegre, anto esei ta hasi e ceremonia fun tambe. Entonces esei mi a keda corda. Mi ta un ambtenaar di burgerlijke stand. E ambtenaar di burgerlijke stand ta encarga pa hasi tur registracion y cambio den e basisadministratie di pais Corsou. Banda di esei, e ambtenaar di burgerlijke stand ta encarga tambe pa traha tur acta ku tin ke ber ku burgerlijke stand, manera aktanan di nasementu, fayesementu, rekonosementu, matrimonio, divorsio, etc. Den mi tarea nos tin e e tarea tambe pa duna pèrmit pa por dera un defuntu. Esei tambe ta parti di nos trabounan. Anto banda di esei nos tin e tarea pa sòru pa tur akta ku nos traha Wòrdu korektamente wardá tambe pa asina na momentu ku e burger tin mester di esaki e por yega fásilmente na dje. Mi tin diesnuebe aña den servisio di Gobièrnu di Kòrsou. Mi tin diestres aña trahando na Publieke Zaken. Mi a traha promé den un otro departamento, anto despues na momentu ku e funshon di ámtenar di Burgerlijke Stand a habri, mi a solisitá p'e. Semper maya hopi interesante e trabou aki pasobra e ta hopi divers, tin hopi kos ta sosodé. Anto na momento ku e funshon a habri m'a solisitá anto m'a wòrdu tumá. Anto na e momentonan aki mi tin ocho aña komo ámtenar di Burgerlijke Stand. Tin dos kos, e ámtenar di Burgerlijke Stand ta ámtenarnan den servisio di gobièrnu, ámtenar so. ta den e funshon aki. Pero nos tin buitengewone ambtenarennan tambe ku si gobièrnu disidí ku e ambtenar di burgerlijke stand nan tin mester di yudansa den e spesífikamente e parti di kasa hende, nan ta tuma e buitengewone ambtenarnan pa yuda nos ku e parti ei so. Den e na e momentonan aki nos tin dos persona ku ta ambtenar buitengewon ku ta yuda nos ku e parti di kasamentu. E tarea di casa hende aki mi ta hingele asina bunita pasobra bo tin oportunidad pa yuda e hendenan drenta den e etapa bunita cu ta e matrimonio. Nos ta mira asina tanto pareha bini y bay pasobra ta bo funcion, bo ta trata di haciele mas bunita posibel pa nan, pa nan tin un dia memorabel. Pero bo ta realisá kon muchu mas importante abo ta pa nan. Anto bo ta realis'é den e band ku sin bo ke ta wòrdu kreá, kon nan ta trese bèk nan babynan ora e babynan nase, kon bo ta huntu ku nan bo ta tende nan verhaalnan pa asina bo por inkorpor'é tambe den e seremonia. Dus tin un band masha bunita ta wòrdu kreá. Anto na momento ku bo ta bin hasi e trabou mes, bo tin un satisfakshon i bo ta hasiel e mas bunita posibel pa nan. Si mi bisa e funshon mes, lei ta bisa bo presis kiko bo tin ku hasi den e seremonia di kasamentu. Bo tarea ta bisa nan loke lei ta mara nan na dje, bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Pero Bo ta sòru pa bo hasi e seremonia mas bunita posibel, anto ta p'esei bo ta bai seka nan òf bo ta yama nan, anto bo ta kòmbersá ku nan di manera ku bo por konosé nan, anto asina e verhal ta bira mas personal. Asina i kada be bo ta hasi pa kada pareha di nobo pa nan por sinti ku e nan seremonia tabata personal pa nan. Awor aki un un fenomeno ku tin ta ku hendenan for di rònt mundu ta bini bin kasa na Kòrsou. Nos ta ofresé e servisio ei, e personanan aki tin ku hasi nan petishon, manda tur nan dokumentonan ku lei ta eksigí pa nan manda, anto nan ta bini bin kasa. E ta sosodé masha hopi mes, di mes nos tin yen playa bunita, edifisionan masha bunita ku di un manera òf otro nan ta mira òf tende di dje, anto nan ta bin kasa. Nos nos tin hopi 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 matrimonio di hendenan ku no ta biba na Kòrsou. Anto e ta un great exposure pa Kòrsou tambe. Dus nan ta bai nan pais bek anto nan ta mustra kon bunita nan por hasi nan seremonia na Kòrsou. Ta hende di Ukraina, bo ta mane hende di Ukraina ke men hmm te ki banda, China, letterlijk di tur kaminda. En bèrdat den e funshon bo ta kasa e hendenan pero den mesun funshon bo ta registrá nan divorsionan tambe. Anto ta yamer di mira un pareha ku tabata asina kontentu, anto ku manera tur pareha ku bini bo ta ègt deseá pa nan ta huntu pa semper. Anto tòg foral último tempu nos ta mira ku e parehanan tòg ta keda hopi tiki kasá. Anto ta hopi yamer pa bo mira vooral un pareha ku bo mes a kasa despues di tiki tempu bini i divorsiá. E no ta un sintimentu dushi, tuurlijk no, pero ya, tin ora tin ora nos nos no ta kompatibel ku otro òf kosnan ta pasa ku ta pone ku tòg ta yega na divorsio. Anto hopi bia ora e parehanan ei bini serka bo mes tambe, tòg nan ke konta bo un tiki di kiko a pasa. Bo ta bo ta mustra empatia pa e situashon, anto bo tin ku sigui ku bo trabou normal. Ora ku mi no ta kasando hende, mi ta hasiendo tur tipo di registrashon, adaptashon i trahando akta. Dus en prinsipio esei ta e trabou di mas grandi ku nos komo ámtenar di Burgerlijke Stand ta hasi. Hopi bia hende no ta realisá mes ku tin e grupo di hende aki. Ku tin e grupo di ámtenar di Burgerlijke Stand ku ta esnan e únikonan ku por registrá kos, kambia kos i traha kos. Anto esei ta e loke nos ta hasi henter dia, traha tur tipo di akta, firma i sòru pa nan ta bon wardá pa semper. I mi ta super orguyoso di ta ámtenar, pasobra mi ta sinti mi safe. Mi trabou t'ei tur dia ku mi por bini, tin espasio ku mi por krese, tin hopi dins ku si un dia mi disidí ku mi ke un uitdaging, mi ke algu otro, mi por mi por move. Dus mi ta sumamente kontentu di ta un ámtenar. Mi nòmber ta Dianaila Narcisio, mi ta un ámtenar di Burgerlijke Stand i mi ta ámtenar. Danki pues na Dinaila Narcisio ku e video di Mi ta ambtenaar ku e ta meta un dje e partinan ku nos a bisa bo ku nos ta ban duna bo awe durante di henter e dianan diferente video ku nos ta bai pasa I tambe diferente entrevistanan ku nos ta bai hasi. Anto awe mi promé invitado ta un di e motornan tras di henter e organisashon di e Job Fair di Study and Career Fair Curaçao, Neysa Hilario. Neysa, bon dia. Bon dia, bon dia. Danki pa invita mi. Mi sinta den bo. Mi booth, mi stage. Si, mi stage. Super great. Neysa, ku bo ta akinan. Tabatin dos dia kaba òf tres dia di di e job fair spesial pa e hóbennan ku tabata. Si bo wak bèk riba e dianan aki, komo ta wak bèk? Nou, e dos dianan di Study and Career Fair a bai hopi bon. E reakshonnan tambe tabata hopi bon. Nos tabata tin kasi 4000 mucha ku nan mayornan ku a bini aki nan e dos dianan pa tuma informashon. Ya nan por sa kiko nan kon nan tin ku bai hasi nan studiekeuze. Dus a bai hopi bon. Anto, kuantu kuantu hende bo bisa mi tabata tei? Kuantu mucha lo tabata tei akinan den e ultimo dianan? Den e dos dianan, parti meinta i parti anochi, kasi 4000 hende. 4000 mucha ku a bini wèk, anto nan tabata super positivo tambe riba lokual e informashon ku nan a haña. Sí, nan tabata hopi, hopi positivo. Nan a ègt mustra interes. Bo a mira ku nan a bin motivá pa puntra i pa buska informashon. Sí, tabata bon. Mi ta haña hopi interesante, Neisa, pasobra ami mes Ta corda cu como mucha mi tambe a bishita un career fair aki na na WTC mes. I despues mi realisá awor ku ta 30 aña kaba boso ta bezig ta hasiendo esaki. Kon bo ta hou vol 30 aña di un career fair? Nou, na promé lugá, tur hendenan ku ta keda kere den nos, ku nan ta keda kere den e muchanan, ku nan ta e futuro, ku nan ta disidí ku nan ta bin para aki na nan tur aña di nobo pa duna e informashon. Danki na nan, esei ta promé. Di dos, nos tambe ta mira ku e interes t'ei, pasobra si e interes no tabata t'ei, nos no lo por t'ei 30 aña. Sigur, sigur, sigur. Sí. Dus ègt danki na tur hendenan ku a kere den nos, ku a sigui partisipá over e añanan. E aña aki bijvoorbeeld nuebe ministerio ku a disidí di do mee. Ke men di mas tantu informashon ku nos por bid a na nos studiantenan mas mihó. Mi kier a para ketu un bes aki, nos a bin bek bes aki riba e kolaborashon ku gobièrnu di Kòrsou e aña aki pa e Career Fair di gobièrnu. Bosan sa haña hopi hóben ku ta bini bek serka bosan i bisa manera, ey, danki ku bosan a organisá e Job Fair aki, bosan a yuda mi den mi karera? Lamentablemente nan no ta bin bisa nos, pero nos sí ta puntra. Nos ta puntra, nos ta puntra nan bosan a bai studia beroepenmarkt? Bo a buska informashon anto nan ta bin konta bèk. Mi dies ku abo tambe bin konta bèk? Si, mi ta kòrda dia ami tambe a bai, mi a buska tal i tal informashon. Dus si, nos ta haña hopi bon reakshon di dje, pero no ku nan mes ta bin bisa nos, solamente den kòmbersashonnan. Pero esei ta importante ku bo ta haña e reakshon positivo tambe naturalmente ku bo a yuda e hóbennan òf e career fair a yuda e hóbennan tambe den nan eskoho di nan estudio. Ami tambe tabata studiante, mi tambe a bin studia en beroepenmarkt, dus I know Bo where sa they kon e at. ta. Sí. Laga nos Sí, a sí, papia sí. ratu over di e kolaborashon ku tin e aña aki ku gobièrnu. Esaki ta en konekshon ku bosan 30 aña. Kon e kolaborashon aki a bai? Kon bosan a yega na idea pa hasi esaki? Laga mi bai bèk dos aña pasá. Pasobra ami ta den organisashon di Studian Beroep for di 2019. Mi ta e ko-organisadó. Anto dos aña pasá ta nèt despues di Covid kaminda nos a disidí di kuminsá bèk, nos por a hasi un feria kaminda hende por a kana. Anto mi tabata papia ku Daisy, esei ta ègt e motor motor mes mes, el a kuminsá el e 30 aña pasá. Mi di kuné sigui nos biniendo bèk for di Covid nos mester nos mester hasi algu un bèn, bo ta komprendé? Anto Daisy di ku mi, pero aki dos aña nos hasi 30 aña. Eri nos ta manera ban introdusí Job Fair, pero no eri nos no a introdusí el e aña pasá, nos di nos hasi e aña aki ku nos 30 aniversario. I den kombersashonnan ku diferente kompanianan ke asina pa wak ku e interes di Job Fair t'ei, nos a disidí di nos a sinta ku meyo, anto nan a bisa nos, hey, bo sa kiko, segun mi gobièrnu tin gana di hasi un Job Fair. Nos di hese sí, laga nos ban sinta mesora ku nan puntra nan, sí, ban wak ku nos. Ban puntra nan si nan tin interes di join, bin join nos, ya no mester hasi dos bes. Anto asina nos a yega na e partnership aki. Tremendo, mi ta haña esaki un bon idea berdad ku bo ta ku bosan a join forces awor aki ku gobierno. Esaki ta bai ta one time thing of bo ta bo ta premira ku esaki ta bai sigui den futuro? Ya, komo esaki ta nos prome bes, nos tambe tabata un tiki Nieuwsgierig, eigenlijk benieuwd kon e lo bai. Anto manera bo mester mira aki kaba nos sa kuantu ora nos ta aki. Nos ta na mitar di diesdos, nos tin un ora i mei so den e job fair, anto e ta bayendo hopi bon. Dus si, ami ta open pa nos bolbe hasiel e otro aña. Si. Mi ta laga palabra na bo, Neisa, pa bo invita tur persona ku awor aki ta siguiendo nos via di e live streaming ku nos tin akinan pa asina aki nan por yega tambe i presensia e job fair. Sí. Nou, pueblo di Kòrsou, mi ta invitá bosan tur bini. Awe bo chèns ta ei entre dies pa seis. Pa bo bini na WTC tin diferente kompania kinan ku hopi vakatura. Segun mi tin kasi kuatreshent vakatura. Anto esunnan di gobièrnu ta doshent kuarenta. Kementi tin algu pa tur hende. Tin asta busvervoer. Kementi entre Riffort ku WTC bo por tin busvervoer ku bo por yega te aki na WTC. Tremendo. Neisa, masha masha danki. Hopi éxito awe durante di henter e dia. Esaki ta e último dia, no? Sí. Despues ta sosiego. Un sosiego. No, hopi éxito. Tur kos bon pa e dia di awe. Anto nos ta spera bo otro aña ku Dios su poder atrobe ku un otro job fair. Yes. Esei pues ta Neisa Hilario di Study and Career Fair Curaçao. Anto awor aki nos ta pasa pa un item di hoben. Anto pa asina ki ora nos bini bek nos ban wak konta den field, seka Hailey. No, pasobra no ta trek. No. Paso e ta bira stressful. Sí, mi si a pensa pa den gobierno, pasobra mi ta haña ku mester tin kambio. Minister. Ami lo skohe hues, abogado, minister. Ya, nan mester change the system, hasi kosnan mas kreativo. Trese mas kos teknologia, so tur hende ta riba social media ku kosnan, so nan ta nan ta atraká atraké mas nan tur hoben anto si ami ta hende ta mas. Mi lo kuné. Bon bini bek na nos feria di trabou. Aki bo ta mira nos ta na WTC. Nan a traha manera un kaya di e ministerionan. Stret mi patras bo ta mira. Bo ta mira akinanan tur e ministerionan kada unu ku nan but pa bo por yega i haña informashon ku lo bo ke. Hopi hopi importante wak riba trabou riba e laga mi djis chèk pa bo sigur sigur pa mi no bisa nada robes wak riba traha den gobièrnu. Punto com, bo por mira e vakaturanan di kada ministerio. Klik gewoon riba e ministerio, bo ta haña e ori e lista di tur e vakaturanan habrí. Bo por chèk esei fei na kas, pero ami ta invitá bo pa bo bini awe di dies or pa seis or di atardi, bin tuma bo informashon, bin hasi pregunta tokante e vakatura ku bo ta interesá den dje. Mane bo ta mira BPD, TI, GMN, nos ministerionan tur ta wòrdu identifiká ku nan koló. Mi ta haña e kos ei masha masha bunita mes. Kada koló hopi bunita identifiká n'e but. Asuntunan general, finansia, tur nos nuebe ministerionan t'ei presente. Dus bin puntra, bin hasi bo pregunta, chèk e vakaturanan, hasi bo research promé, anto hopi bia En kombi ku bo talent ku bo tin i huntu ku loke bo ta prepará p'e, bo por yega na un mix and match anto wak kua vakatura ta ègt pa abo. Naga mi wak segun mi si nos ta kla pa nos ban pa Jason, nos ta ban wak e ori kiko Jason tin pa nos. Jason. Sini ki nos ta bin keda pues henter e dia no ta pasa pa bo, bo ta pasa pa mi bek, anto ami ta pasa e ora ei pa e parti di e seminario tambe ku awor aki nos a bisa bo tambe ku ta bai tin diferente seminario, diferente workshop ku ta bai tuma luga awe den e auditorio aki na WTC. Nos ta pasa mesora awor aki pa e seminario na auditorio ku awor aki, si mi no ta ekiboká, Minister Hato ta esun ku ta bezig ta dunando su diskurso. Minister di SOE tambe y Minister di GMN y Minister di Husticia pa nos ta un un aprecio y tambe un gran oportunidad pa laga pueblo di Corsou mira tambe cuanto cos gobierno ta haci y cuanto tarea y responsabilidad gobierno tin y tur loke nos como ambtenaar ta haci den e aparato. Den e job fair awe tin 240 vakatura, p'esei nos ke hasi un yamada pa tur hóben i tambe hóben di kurason, mi ta bisa e parti di e arbeidsvoorwaardennan ku nos a bin kuné pa atraé young professionals, pero tambe no sinti, komo ta bisa, deskurashá si Bo no ta kai den e parti di e young professional pero tambe nos mester di feitelijk tur hende ku ta sinti ku nan lo por duna un aporte na gobierno pa bin solisita y tambe hasi uso di e oportunidad di papia ku diferente di e ambtenaarnan y ministernan di diferente ministeri anto pa nos sa kiko tur tur gobierno ta hasi. Ta hopi tarea Kada ministerio ku nan propio tareanan i responsabilidatnan hopi diversiko, anto tambe na nos ámtenarnan mes si akaso tin bo tin hopi tempu riba e mesun funshon bo ke bai hasi algu otro ta un oportunidat. grandi pa bo por solisitá riba algu otro ku bo semper bo ta ta deseá di bai hasi, wak ku bo por haña oportunidat pa hasi esei tambe. Pero si nos bai riba e arbeidsvoorwaardennan, mi ta kere esei tur hende ansioso pa tende, nos a focus p'e aña aki riba nos profeshonalnan di 20 aña, entre 20 pa 35 aña, pa atraé nan for di den regio unda ku nan ta tambe di Kòrsou. Pasobra hopi bia ora nos bin ku e tipo di voorwaardennan aki nos ta kòrda solamente riba nos young professionalsnan ku a studia den eksterior. Pero e bia aki nos a focus tambe riba esnan ku a disidí ku nan ke keda serka famia, studia na Kòrsou i tambe fortifiká e instansianan ku ta duna oportunidat di estudio na Kòrsou. Dus tambe ta algu di aplaudí ku esnan ku a disidí di studia kinanan. P'e partinan di overtochtkosten laga nos bisa esnan ku ta biba afó na e momento ku e young professional no solisitá i e wòrdu bisa tumá na trabou serka gobièrnu, nos tin pa e ticket un 2000 florin ku e por hasi uso di dje, pero naturalmente no ta solamente e young professional. Nos ta papiando di hendenan di 20 pa 35 aña, por ta bo tin famia kaba nan tin yu, kasá, esei tambe ta bini na remarke pa wòrdu finansiá na e momento ku e young professional wòrdu tumá na servisio. E stel si e young professional tin yunan ta ta bayendo skol, bo por bisa e ta bay mei di un schooljaar pa no obligá nan ku nan tin ku bini mesora ku e persona ta wòrdu tumá na servisio. Nan tin ku bini sí durante un un aña, ke denter di un aña ku e persona òf e young professional a wòrdu tumá den servisio. Tambe nos tin un tegemoetkoming di 10,000 florin. Esei ta hopi bia ora un young professional bai biba afó, ora e bin bèk e no tin nada. Tur kos a keda na Hulanda, el a hür un apartament, e tin un kama, por ta el a drumi 10 aña riba dje, e ta antrekkelijk pa e bin kuné mas. Pues ora e bin Kòrsou, le tin ku kumpra meubel, le tin ku kumpra kama, e kosnan primordial pa e por biba, pa e por kuminsá su bida di adulto. Pues p'esei nos ta duna 10,000 florin, banda di esei pa e Pa binimentu di e, komo ta bisa, di huisraad, si bo tin bo kama, si bo disidi e momento bo tin un tiki sèn, bo a kumpra bo kashi, bo a kumpra bo kosnan, bo tin ku transportá nan bin kuné Kòrsou. P'esei tambe gobièrnu ta paga un te na máksimum di 25 kub na un bedrag di 8000 florin. Tambe na e momento ku bo ta biaha tambe, un maleta lo no yega. Si bo a biba sinku, seis, 10 aña na Hulanda, bo mester sikiera tres, kuater maleta pa bo kuminsá bin kuné pa bo promé kosnan di uso. Dus p'esei tambe gobièrnu ta fasilitá e young professional, nos ta paga te 1500 florin na na maleta, na e gastunan di maleta ku e ta bin kuné na e momento ei. E kos di mas great ku tin ta e parti di studieschuld. Nos sa ku hopi studiante ora nan kaba nan tin un hipoteek riba nan lomba, anto hopi bia manera bo kuminsá traha, duel ta bo tras. Dus p'esei gobièrnu ta tuma te un máksimo di 50,000 florin riba e studieschuld. Esei nos ta paga 10,000 florin pa kada aña ku bo kumpli di trabou. Pasobra e tur e e arbeidsvoorwaardennan e ta wòrdu kon e ta wòrdu mará na un dienstverband di a lo ménos 5 aña den gobièrnu. Dus e young professional na e momento ku e bin Kòrsou disidí ku e ke hasi uso di e pakete, e no ta obligá, ta si e ke hasi uso di e pakete, anto yori e ta ta wòrdu mará pa 5 aña den servisio di gobièrnu. Anto kada na final di kada aña bo ta haña 10,000 florin pa paga riba bo studieschuld te na un maximum di 50,000. Banda di esei, mi ta imaginá, mi a mira riba Facebook, mi a mira diferente komentario riba e parti di e voorschot di 20,000 florin pa kumpra un outo. Shownan, e medio ambiente ku nos tin awendia, kana den dje den solo, si bo tin un kue bus, purba. Ata si bo tin yu ta bai skol, bo tin wei buska na merdia, purba wei busk'é ku bus. Si, anto. Meinta waba bo ta trempan. Nos break ta un 12 or pa mitar di dos. Den e igra di solo ei, éxito. Pero, p'esei mes gobierno a mira un di e oportunidadnan di bin cu un voorschot, e ta un renteloos voorschot di 20.000 florin, ke men si ta 20.000 florin bo a fia, of e ta bini un voorschot, bo ta paga 333 florin pa luna, ta worde kita for bo salaris, anto ta e 20.000 e ta keda, no ta 20.000 plus, no tin interes, no tin rente ta bin riba dje, esei bo ta paga, soporta. Bo ta bisa, ok, bo a haña 20.000 florin di gobierno, pero bo ke kumpra un kos chikitu, bo ke kumpra un tiki mas grandi, lo bo tin ku hasi un fiansa extra, òf lo bo spar extra pa bo tin un outo un tiki mas grandi. Nos tin tambe, nos a pensa semper, wak, den momento ku bo kuminsá traha, òf bo kaba di studia, ku bo bin bèk, ku bo ke sigui, bo kuminsá traha hopi bia, bo ke sigui hasi algu mas den estudio. Si bo hasi bo bachelor, lo bo ke sigui hasi bo master. Si bo tin bo master kaba, lo bo ke keda update bo mes durante vooral bo bo próksimo añanan ku bo a kuminsá traha. Pa esei tambe nos tin e parti di studieopdracht, kaminda bo por haña un vergoeding te na 5.000 florin, pero tambe e intenshon ta pa nos wak posibilidatnan di promé ku un studiante kaba su opleiding, na nos bisa su lastu 6 lunanan òf su lastu aña, ki posibilidat nos tin ku nos por gaan un, kon bo ta bisa, kuminsá bentnan for di trempan ku bo por haña e e young professional ei bin Kòrsou. Imaginá bo si ta un estudio hopi spesialisá ta hasiendo ku ta hopi skars riba merkado, bo no ke warda te ora nan kaba pa otro, kon bo ta bisa, kompanianan pasa bo dilanti. Entonces esei tambe ta algu ku nos ta bezig ta wak kon nos por kuminsá bent e young professional fe ora e ta kabando su studi pa e por bin traha na gobièrnu di Kòrsou. Esei ta te un máksimo di 15.000 florin pa aña. Banda di esei nos tin e parti di studiefasiliteitennan tambe, ku tambe ta na un montante di 20.000 florin, ku na e momento ku bo kaba di studia, si bo ke hasi un studie erbij, si bo ke, ja, hopi bia den vooral e muchanan yòn nan no ta para ketu na un estudio so, nan ke sigui profeshonalisá òf sigui bai mas leu den e spesialisashon ku nan a hasi. Anto esei tambe gobièrnu ta yuda bo den bo gastunan pa por, komo ta bisa, pa bo por sigui desaroyá bo mes. Des eseinan ta e partinan ku nos a bin kuné huntu ku Ministerio di Finansas. Loke ku nos a bin kuné den e pakete aki no ta solamente loke nos komo ámtenar a sinta pensa, pero di kada bes ku bo bai un evento ku bo topa muchanan yòn ku a kaba di studia òf ta studiando, bo ta puntra nan kiko komo gobièrnu nos lo por hasi pa hasi mas aantrekkelijk pa boso bini bin traha na gobièrnu. Anto esei tabata resultado di e arbeidsvoorwaardennan aki, pero nos ta bai mas leu. Esaki nos a hasié pa awor aki, pero e intenshon ta tambe pa nos sigui wak ki nos por hasi ku instansianan manera Centrale Hypotheekbank, huntu ku bankonan, ACU, ku nos por yega na interesnan mas abou na e momento ku un young professional òf kalke ámtenar, so eenmaal ku bo drenta den servisio di gobièrnu bo ta un ámtenar, kiko nos por hasi pa haña interesnan mas abou pa na e momento ku bo ke hasi un hipotek pa mas lia posibel un young professional por yega na un kas. Hopi bia outo ta atraktivo ora bo ke bo ta yong, mi ta imaginá bo ke broma un tiki pa logra bo ke sinti un tiki konfortibilidat, pero e kosnan mas importante ta pa bo tin un dak riba bo kabes. Anto yori mi ta pensa nos a pensa mas tantu den e parti di e interesnan ku ta mas abou pa na e momento ku bo ke hasi un hipotek. Dus ta kosnan ku nos a kuminsá papia kaba aki aya nos tin Kombersashonnan ku ta tumando lugá i instansianan ku a hasi un toezegging pues eseinan ta kosnan ku nos tin ku kaba di konkretisá anto na moda ku pa e young professional kos bon so ta sali. Pues mi ta invitá kada un young professional i tambe esnan young bij hart. solisitá pa bin traha na gobièrnu. Danki Nadia. Danki Nadia. Un aplauso. Sí, shona importante tambe pa indiká ku komo gobièrnu di Kòrsou, Gabinete Pisas dos, nos a bisa nos ta ban habri porta tambe muchu mas pa nos hóbennan pa asina duna nan oportunidat pa por kore stage. Pa hopi aña ta tin aki aya sierto organisashonnan tabata duna espasio pa stage. Awor aki nos a bisa, mi ta wak kolega, Kolega kuantu pa tuma ultimo ei? Nos a habri porta pa pa esaki tambe, pues komo minister di BPD nos a sigui move i algu ku ta hopi gustá na Hulanda ta e famoso traineeship. Esei ta un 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 parti kaminda ku asina ku bo kaba e studia ta hinka bo den un trayektoria pa asina bo por profeshonalisá riba un sierto tereno i bo ta haña e guia kompleto den un periodo di entre entre un aña pa un aña i mei den un di e organisashonnan di e ministerionan. Personan, nos ta yama boso bon biní, pasa na tur e boothnan pa asina tuma tur informashon i nos ta warda boso pa si tin kualke pregunta nos por tende ora di sala. Danki. Sí, awor sí. Welcome back aki den e exhibition hall di WTC. Caminda e job fair ta tumando lugar, manera bo por a cabi scucha awor ei. Ta diferente condicionnan di trabou gobierno di Corsou ta bini cune pa asina ki por atrahe mas tanto hoben tambe pa bin traha den e aparato gubernamental. Bo bira di e voorschot ku lo bo haña pa asina ki lo bo por kumpra un outo. Bo ta haña tambe un deskuento riba bo estudio, bo debe di estudio ku bo tin. Mas aki rato mi ta bin risibí tantu Minister Hato komo Nadia Nercicio komo direktor di Human Resources en Organisatie di Gobièrnu di Kòrsou pa asina ki nos por elaborá un tiki mas tantu tokante di e kondishonnan di trabou ku ta netamente pa atraé nos hóbennan pa bin traha den e aparato. Papiando di hóbennan ku nos ta ke òf gobièrnu di Kòrsou ke atraé pa bin traha, nos tin algun video ku nos a bai graba durante di e simannan ku ta tras di lomba den preparashon pa e job fair di awe, pa asina ki nos por tende un tiki tòg di e hóbennan kiko nan mes ta pensa riba nan karera den futuro òf kiko nan ta pensa tambe over di traha den gobièrnu di Kòrsou. Pa e motibu ei nos ta pasa awor aki pa un item ku tin prepará pa bo pa nos por tende kiko ta opinion di e hóben aki. No, paso mi no ta ègt interesá den dje. Sí, mi a yega pensa di traha den gobièrnu. Manera den parti di ekonomia paso mi ta kere nos por eksplotá mas e parti di ekonomia di Kòrsou asina e por krese mas paso despues di e e corona hopi di e ekonomia a baha hopi den e parti di hospitality aunke awor kita e ta bisa sta subi pero nos por mas. Sí, mi a yega di pensa pa traha den gobièrnu den parti di lei paso mi gusta defendé derechi di hende. Anto mi ta haña ku no ta tur hende tin posibilidat di haña esei. Por ta polis. Mi lo mi skohe pa traha den e parti di ekonomia na gobièrnu. Den parti di lei, spesifikamente abogado, si, pasobra mi gusta defende hende. Nan por hasi mas aktividatnan pa no pa insentivá e muchanan manera e interesá na e parti di e gobièrnu. Mi ta haña nan mester tin mas aktividat pa hóben, anto kos mas moderno. E hóbennan a papia. Bo mes a skucha kabe ki nan a bisa. En bes di ki nos a ban papia tokante di e opinion ku bo a tende di e hóbennan ku tabata akinan den siman ku ta tras di lomba. pa e job fair ku tabatin spesialmente pa nan tambe di Study and Career Fair Curaçao. Pero huntu ku mi mi tin mi amiga ku ta den field, Hailey, bo a bin bek. Yes, mi ta ei bek. Bo sa ki ta bunita, no? Basta un aña pa, bastante un par di aña pasá, mi no tin bisa mi edat, pero ami a bini ku mi mayornan na, antes nos tabata yam'el e beroepenmarkt. Studie en beroepenmarkt. Studie en beroepenmarkt. Claro, claro, claro. Anto bin wak eigenlijk kiko Kiko bo sa? Kiko bo ke studia? Tendiendo e hóbennan papia, pasobra komo hóben, kòrda, bo no ta den e field laboral, skol bo ta bai, dus bo no tin un idea eigenlijk kiko bo talento òf kiko bo interes ta pa bo bai studia te pa bo subi merkado laboral. Anto mira mi awor, basta un par di aña despues. Formando parti awor di Di e gobierno, feria, sí. juist, formando parti di gobierno y di e feria di trabou. Ta worde mi tabata splica Neisa tambe cu ta parti di organisacion di Study and Career Fair Curaçao. Mi tabata splica cu mi tambe hopi aña pasa, berdad nos no ta bay revela cuanto No, aña no ta pasa Heli, esey necesario, no ta e no. dia di awe cu nos ta bay haci esey. Pero in ieder geval nos ta, mi tambe a bini e beroepenmarkt aki mes den WTC. Den WTC. Caminda cu nos tur dos ta sinta aki nan awe. Despues di hopi aña trahando tambe den gobierno, nos ta dus Y nos mi ta no ta por a ni pensa cu lo mi ta bin traha den gobierno Exactamente, esey como ta tur e hoben. cos. Mi tampoco no por a Correcto. pensa. Mi ta haña interesante si di tende kico e hobennan ta pensa tocante di traha den gobierno. Nan nan mensahe ta loud and clear. Claro. Y nan interesnan tambe ta loud and clear, mi ta kere. M'a scucha awor ei ley, m'a scucha Ley, economia. asuntunan, ya ley ta, ley bo ta haña e parti di ley ei den tur e ministerionan. Si bo wak e vacaturanan, manera m'a tuma nota anto, hurista ta un di e vacaturanan cu ta abri na varios ministerio. Anto berdad e parti di ley ta un rol, corda den gobierno bo ta, y bo mester por sa e leynan cu ta na vigor te pa bo por hinca nan den practica. Dus Si e ta un di e vakaturanan na vários ministerio ku ta habrí. E interesante di lei ta para ta si ta ku den tur ministerio, den kada sektor Korekto. bo mester di e parti Bo mester hurídiko. di dje. Dus ora ei ta nifiká ku e vakaturanan lo por ta hopi tambe. Mi ta invitá bo pa subi riba e wèpsait. Abo sa e wèpsait? Sigur sigur, wara mi djis dòbel chèke aki, traha den gobièrnu punto com. Bo subi Traha riba den traha den gobièrnu gobièrnu punto punto com. com bo ta haña e lista, bo ta haña un bista Sí, di bo ta tur e klek riba e vika vakatura. ministerio, Ok. bo tin ministerionan òf bo tin vakaturanan. Ami lo bai via di e ministerionan, anto kis e ori kua ministerio bo ke bai wak, anto bou di kada ministerio tin tur e vakaturanan bo ta op een rij. Mas aki rato mi ta bai haña un persona tambe sinta aki nan huntu ku mi ku ta bai splika un tiki mas tambe di e website tambe kon importante esaki ta. I tambe abo ta bai sigui mas awor den den field pasá over di e vakaturanan ku Sí, ta m'a bai kana un tin. tiki awor, Esei mi ta hopi puntra abo, nice. sí. Nan ta yam'el e manera un kaya, ami lo yam'é manera un kaya di e ministerionan. Manera tur hende sa tambe, kada ministerio ta wòrdu identifiká ku su koló. Bo ta mira Korekto, e na e korekto. logo, Sí. e blou skur sigui tene ros. Hopi importante pa bo sa pa kua ministerio bo ta interesá den, chèk e koló, anto bo ta kana stret bai na e ministerio ku lo bo ta deseá di haña informashon. Tur ministerio ta ei, nuebe ministerio, i Sí. tambe nos ta mira Hendenan di Openbaar Ministerie. Nos Tambe a mira t'ei. par di hendenan di e sector priva tambe cu ta cu ta hunto cu Tambe t'ei nos presente. akinan den WTC. Ke mi a anima mi di bisa bo e ta super super interesante. E invitacion ta te cu seis or di awe atardi. Bo por Bo por pasa, drop in, si. drop in, check e vacaturanan, pero tambe e ora y pasa na e booth tuma mas informacion un tiki mas directo pa e vacatura por ta cu bo ta interesa p'e. No tene bo mes atras, open up yourself, anto bin wak cua vacatura por ta ta fit cu bo cu bo no ta sa mes cu e ta fit cu bo. Ma mira hende nan ta gana cu paki di CV cana mira Sí. kinan pa asina kinan por entrega. Mi ta Solamente haña cos interesante. e por solamente ta importante pa sa cu riba e website Tambe. bo por load bo CV tambe mara na e vacatura cu bo ta interesa p'e. Hey, Pero despues lo bo bai combersa cu e persona di website toch? Anto eri bo ta E ta haña splica mi mas uitgebreid. informacion. Hey, nos bo sigui combersa, nos ta bai combersa tambe Sí. durante di henter e dia di awe. Nos tin mas hopi cos nos por comparti cu otro awe. Pero nos tin e videonan tambe cu nos a Sigur. a graba. E tin videonan cu gobierno mes tambe a saca den pasado. Corecto. Y awor aki nos a ban pasa e ora ey pa un di e videonan aki cu ta Mi ta ambtenaar. Nice. Mi studiantenan, den kua ku mi haña pa duna lès, tin dos tres sigur ku ta bisa, Juffrouw Cecilia leuk. Dus nan ta balorá mi, sí, ègt. Anto, manera tin ta bisa, Juffrouw Cecilia tur kos pa bo. Anto mi bisa, mi tambe tur kos pa bo, pero nos tin ku logra. Mi funshon ta dosente di sociale vaardigheden, dus abilidat sosial. Anto banda di esei mi por duna MCV tambe, ku ta maatschappelijk culturele vorming. Pero mi ta komo dosente di abilidat sosial na Nilda Pinto. E parti di abilidat sosial, sociale vaardigheden, e studiantenan mester sa ku e parti di abilidat ku nan tin, kon nan tin ku deal ku nan mes, kon nan tin ku desaroyá nan lokalnan ku nan ta ménos bon pa ora nan yega den e mundu aki for ku ta bai stage, bai trabou, pa nan por karga nan responsabilidat. Ya mi tin ku bisa si ku e parti di abilidat sosial hopi bia e studiantenan ta manera van pakiko nos mester di dje. Hopi bia mi ta ku e voorbeeld di nan mes, hepa, bo ta malu, bo no a mèldu zik. Ta un abilidat. Ya, si bo no ta yega trempan na stage òf bo ta bai trabou, bo no ta yegando trempan, ki bo tin ku hasi? Bo deber ta di mèldu zik. Bo por keda tres dia kas, anto yega trabou, anto kere ku nan ta bisa bo, ah, bon bini bèk. Ya, kon bo ta komuniká ku otro? Kon bo ta duna feedback? Ami ta kere ku ta kon Dios su propósito, pasobra mi a kaba ETAO ku dieshete aña, anto ora mi a kaba einan, mi tabata pensa pa bai un Mbo e tempu ei, den otro banda aki kuater aña. Pero mi a bin sali na estado ku mi bida a kambia un tiki, pero no imposibel. Dus ora ei mi mester a skohe pa bai traha pa mi a kria mi yu. Anto ora mas si mi a bai dos aña, so ora mi a kuminsá traha na pasadia ku muchanan desabilidad, anto ora nan a manda mi dos aña IFE. Dus mi a hasi esei. Despues mi a bai hasi mbo inrichtingswerk educatief werk kuater aña. Despues di kuater aña ei mi a bai hasi mi hbo kuater aña di trahadó sosial. Dus te na e momento ei mi no a pensa pa ta un dosente. Promé ku trahadó sosial mi a hasi Tres aña sociale pedagogisch hulpverlener riba nivel di hbo, pero na final mi di no, e ta casi mesun cos cu mbo inrichtingswerk, porta mi no ta bay mira un diferencia di e mbo inrichtingswerk cu hbo sociaal pedagogisch hulpverlener, anto ora i mi a bay un aña pa mi a haci e parti di trado social. Anto mi a cab'e. Anto na 2008 mi a solicita na Verfij, anto mi a bin haya un. Trabou pa traha den e trayekto di Sociale Vormingsplicht komo trajectbegeleister. Anto mi ta kòrda mi tabata den klas dri, kabando mi hbo. Anto mi a traha den e Sociale Vormingsprojekto, anto a bin resultá ku nan ta bai stòp ku e proyekto. Anto mi ta kòrda e señora yama mi ariba bisa mi, Sharisa, dos kos a keda bo, sea Bo tin skohe pa bo bai para dilanti klas komo dosente di abilidat sosial òf lastimamente nos no por keda ku bo pasobra nos no tin e proyekto mas. Anto na e momento ei sin sa ki ta warda mi, mi yu tin ku wòrdu, mi tin ku kria mi yu, dus no, mi por bai kas. Anto e ora ei Fe 2010 mi ta pará dilanti klas. Entonces di e parti di abilidad sosial esei mi ta haña leuk di mi vak ku mi ta duna pasobra nos por bai tur banda yudando e hoben ei ku na e momento ei por ta tin un doló. Nos ta sikiera dun'é un palabra pa e no give up anto pa e por sigui. Anto ora mi a bisa tambe den kual lès kual lès ku mi por ta dunando mi mes por hasi diferensha tòg. Pues si e studiante bin tuma por ehempel MCV, pero mi ta mira den un mood cu e dia aki e no por tuma e les, ok, wanta un rato cinco minuut, ki palabra nos por duna e hoben aki? Ken a pasa den e mesun cos similar? Kico abo a haci? Ok, dus mi ta kere si cu dunando un hende un palabra bo a alivia esey. Dus si bo bay sigui cu e les hopi biaha no ta bira nada. Anto ta bisei mi, ora mi a mira ku hepa di abilidat sosial mi por hasi esei, dikon no si mi ta duna MCV òf kualke otro vak? Bo mester por haña e hóben, pasobra al fin bo ta ei pa e hóben. Dus si bo no hañ'é, enkele bo ta pará dilanti sin nut, na moda di bisa. Ami tin ku bisa, trabou di dosente ta 24, 24 shete, anke ku bo ta ke òf no. Bo tin ku sigui deal ku e kosnan, bo tin ku sigui prepará komo mentor klas. Bo tin bo reglanan te ku kuantu ora nan por ebo, pero tin ora ta nèt un dia ku despues di ora ku bo a pone ei, tin un hopi ku tin doló, tin un hopi ku tin mester bo. Ami ta papia ku nan semper. Pero mi tin zelf love pa mi mes sí. Pasobra por ta mi sali trabou, mi a sali kumpra un pida bolo òf algu di kome, mi a yega kas ku mi a sinti mi bon. Ya, mi a kabi duna les, tabata un dia pisá, mi a pasa kumpra un kos ku mi ta gusta. Mi ta gusta kome bolo, gusta kosut. Ya, den wikènt mi por atendé ku tur hende, pero mi ta kanta di strand un ratu pa bin bei. Pues anto mi bia ta lora di mira ku nan ta papia di nos komo docente, mi ta kere nan no tin niun tiki idea di kiko nos ta pasa den dje. Hopi bia nan ta manera hate nos dianan di fakansi, pero ta nèt pa bo bin bei pa bo por sigui. Mi ta orguyoso di ta un docente ambtenaar, pasobra mi a mira cu haciendo bo trabou cu amor, bo a scapa dos tres. Anto ora bo a scapa dos tres, cu tur aña bo a scapa dos tres, e ta bira un cantidad cu na dado momento bo ta bisa, e e, danki Dios, mi a logra. Por ta no 100%, pero mi a logra 85%. Mi ta Sharsa Cicilia, docente di Sociale Vaardigheden na Nilda Pinto, mi ta ambtenaar. Corda ba camara. Y wa camara asina aki. Abo tin manera. Ok, nos ta kinanan na Ministerio di AZ, Asuntunan General. Awor mi ta gusta duna un tiki informashon di e ministerio promé ku mi sigui ku e entrevista. Asuntunan General, Ministerio di Asuntunan General ta perkurá pa salbaguardiá e derechi, pa salbaguardiá relashonnan di Reino Hulandes, komunikashon interno i eksterno, pero tambe salbaguardiá e parti di seguridat, laat mi bis'é, seguridat, pero tambe identidat nashonal di nos pais. Anto akinan mi ta pará ku Imo Rosario. Imo, kon a bai ku bo? Kon ta bai ku bo, Eli? Kon a bai awe òf kon a bai e simannan aki di e Study Career Fair ku nos ta aki na dje na WTC? Nos ta den dos dia di e fair, nan ta tende mi? Nos ta den e di tres dia eigenlijk di e Study and Career Fair. Nos ta tene dos dia kaminda ku tin bishitanan di skolnan, anto ku studiantenan tabata hopi eager pa haña informashon, no solamente di e estudio pero tambe di e kon leu nan por yega pa loke ta trata nan trabou. Ki ta hasi e ministerio aki úniko, bo ta kere? Loke ta hasi e ministerio aki úniko ta ku nos ta un di e ministerionan mas chikitu. Nos ta e ministerio tambe ku Minister President, Minister Algemene Zaken, ke nos minister tin dos pechi. Anto, sí, eseinan ta hasi nos bijzonder. Tòg bijzonder. Korektamente. E bèrdè skur ta e koló di Ministerio di Asuntunan General. Ki nos por ban, laga nos ban un tiki riba e vakaturanan. Kiko lo bo ta kere splika over dje parti aki? Mi ta mira traha den gobierno punto com ta riba pantaya. Sí, nos tin ku wak bon sí ku ta e. Traha den gobierno punto com. Nos website nan tin e CW parti patras, pero pa e geval aki nos tin e punto com. Ora nos bai riba e site, Hailey, nos por bai na e ministerio. Ba bai mesora Ministerio Asuntonan General. Juris, Juris C. Anterior bo ta scoge bo vacatura. Cual bo ta interesa den dje pa bo haña e informacion y tambe aplica p'e. Loke si nos tin cu menciona ta cu bo mester registra prome cu bo por yena bo datonan y upload bo CV pa e vacatura cu bo ta desea. Riba e riba e website trahadengobierno punto com. Mi ta mira nos tin abri kinanan jurist si bosan ta buska jurista akinanan na asuntonan general. Nos ta buska. Primeramente nos ta buska huristanan, personanan ku a hasi e estudio di lei universitario. Importante akinan pa bisa ta Hailey ku nos ta buska tambe no solamente full time pero tambe part time hendenan por apliká pa hasi e trabou di jurist. Oh, part time tambe ta un posibilidat. Hopi bia bo ta haña bo ku hendenan ku no ta trahando aktualmente òf pa un òf otro motibu a a disidí ku nan no por traha even, anto si nan ta interesá nan por solisitá pa ménos ora pa siman. Ménos ora, wow, dus esei tambe ta un posibilidat. Mi ta mira no ta solamente hurista so tin. Vakaturanan den Algemene Zaken ta esnan pa e direksinan. Mi ta bisa nan na hulandes un ratu, Directie Buitenlandse Betrekking ta buska su beleidsmedewerkersnan, beleidsondersteuners, Juridische Zaken ta buska hurista, Communicatie en Voorlichting ta buska beleidsmedewerker tambe y ke mas nos tin? Directie Risicobeheersing tambe ta buska un beleidsmedewerker. Esakinan mi ta mira tambe Digital Content Medewerker tambe na Communicatie tambe nan ta buska no? E beleidsmedewerker si. Varios vakatura akinanan den direkshon di beleidsmedewerker, hurista, dus amplio eigenlijk, anto ku posibilidat ku por ta no mester traha full time, pero por ta un par di ora, por. Posibilidat t'ei, esei ta pa e hurista. Oké, posibilidat t'ei. Nice, dus asuntunan Ministerio di Asuntunan General Si bo ta interesá den e ministerio aki, den e vakaturanan aki, pero warda, warda mi un momento asina. Imo, bo tabata papia mi di e Wet en Regelgeving website, mane mi ta mira ei. E dianan ku a pasa, e nos a bini e study fair ku nos spesialistanan riba e terenonan hurídiko. Bai un tiki, nos ta wak akinanan ku nan bahele. Of subi ariba bek, subi ariba bek. Nos ta mira akinanan nos website di WIZ, kaminda bo por buska Wet en Regelgeving. Nos spesialista riba e tereno di e reglamentunan, señora, un kolega di nos, a duna instrukshon na studiantenan di e website. Anto bo ta mira e interes ku nan tin i tambe e públiko en general ku tabata tin hopi pregunta pa ku e wet en regelgeving. Oké, nice. Anto aparte esei bo tin un otro un website mas banda di dje? Esei ta ke meni nos ta papia over di nos website pa e vakaturanan aktual, nan e ta válido te dia 28 di desèmber. Si bo ke sa mas informashon di nos ministerio bo ta bai na nos. Gobierno punto cw, Ministerionan Asuntonan General. Bo ta wak mas informashon di e ministerio. Imo danki pa tur e info aki, pasobra aparte di pa Asuntonan General bo por sigui haya mas informashon riba e websitenan aki, sigur sigur. Asina aki nos tabata ta na Ministerio Asuntonan General. Pero imo ta kere pa mi duna bosnan duna nan un chèns pa hasi algo. Laga mi chèk esei. Imo bisa mi. Kòrda, gobièrnu ta. Nice! Esei sí ta bèrdat. Ei bo ta mira e ámtenar ku ta traha ku kurason anto ku ta orguyoso di e kaminda ku e ta traha. Nice. Asina ki nos a yega n'e parti di Ministerio Asuntonan General, mi ta pasa palabra awor pa Jason. Great, no? Bo ta mira. Sí? Awor sí. Ok. Great. Bo ta mira mesora ku e ambtenarnan ku bo kaba di mira awor papiando ku IMO, ta di e ambtenarnan di Asuntonan General òf Algemene Zaken, men ta yama nan AZ, ta super super orguyoso di ta. Ambtenaar, en nan bo ta mira tambe great ku Hailey a kombersá ku nan. Asina aki nos ta ban ta henter e dia tambe nos ta ban sigui kombersá naturalmente ku tur e diferente hendenan ku ta presente aki, naturalmente tambe tur e diferente ministernan ku ta presente. Hailey ta bai kana e boothnan pa asina aki bo ta haña un bista tambe di tur e vakaturanan ku tin na e diferente ministerionan. Mesun kos si abo no por logra bini akinan awe ta bon si pa bo por subi riba e website ku nan a kaba di papia di dje awor ei, traha den gobierno punto com. Einan bo ta haña henter e lista di tur e ministerionan, ta nuebe ministerionan ta i tambe Openbaar Ministerie bo ta haña e vakaturanan di dje. Bo ta gewoon klik riba e ministerio i tur e vakaturanan di e ministerio ei ku ta sali. Ora ei bo por solisitá riba dje. Tambe tin e posibilidat pa bo por upload bo CV pa manera nan ta puntra bo pa asina ki bo vakatura ta, bo solisitut ta kompleto riba e vakatura aki. Mas aweró nos ta bin haña un hende nos serka nos akinan na mesa pa asina ki por splika bo tambe mas amplio tokante di e website spesial ku nan a traha pa e Job Fair di awe. Bueno, awor aki tin un un seminario ta bai kuminsá un bes aki den auditorio di WTC. Tanten ku nos ta wardando presensia di un di nos invitadonan pa bin sinta na mesa akinan ku mi un bes aki. Mi a bisa bo kaba awor nos ta ban kòmbersá ku Nadia Nercicio ku ta di e Rekurso Humano. Nos ta bai kòmbersá tambe ku Minister Hato. Tin awor aki bo sa tambe tin diferente di e ministernan ku tin diferente pèchi tambe bistí. Minister Hato mes ta un di nan ku tin dos ministerio bou di dje ku ta Ministerio di Hustisia pero tambe Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i tambe Servisio Públiko. Kaminda Kranshi tur esaki nan ta kai bou di dje. Tambe nos ta ban kòmbersá ku dje. Nadia nos ta bai kòmbersá mas aki ratu tokante di e kondishonnan di trabou, salarionan di trabou, tur e kondishonnan èkstra ku a bini awor aki pa atraé e hóbennan. Nos ta bai tin Minister Silvania tambe ku tambe ta un di e motornan pa parti di gobièrnu ku ta bin ku organisá e job fair di awe. Neisa tambe ta bin sinta ku nos a papia di e website tambe. Nos ta bai tin un atardi kargá ku diferente informashon pa loke ta trata e job fair di awe. Kòrda bon tambe ku si bo no por yega pero ku si bo ke yega aki den WTC bo por bai ora ei na Brug, Emma Brug naturalmente. Adenan tin busnan tambe ku por transporta bo pa yega akinan. Ya bo por mira bo vakatura ku abo ta haña interesante riba e website òf tambe naturalmente si bo no tin e website bo por bin akinan haña. Kada ministerio tin nan but, kada ministerio tin nan vakaturanan ku bo por skohe for di dje. Nos tin e videonan ku nos a graba di e hóbennan. Nos tin nos opinion. Nos hóbennan ta papia loud and clear. Nos sa nan ta manda un mensahe clear pa nos di lokual nan ta pensa i di lokual ku nan ta haña interesante i di lokual ku nan ke. Nos ta ban pasa pa un di e videonan aki pa nos tende opinion di nos hóbennan ku tabata t'ei den e siman aki den e Job Fair aki na WTC. Ami personalmente no e ki pensa pa ta den gobierno direct, pero mi ta kere ku mi lo gusta si pa ta den gobierno pa atende ku hende etcetera. Mi a yega pensa pa traha den gobierno, pero mi ta ègt sigur sigur. Personally mi ke bira abogada, dus ta algu ku mi por hasi den gobierno tambe, den law. Dus den e parti ei mi a pens'e tambe tin hopi advantages pa traha den gobierno souiso, pero si mi ta sigur sigur shen shen no ègt. No, paso ya mi ta hasi sport ando esei ami loke bai mehorisa mi mes. Algo te maken met rechten. Mas e parti economico, esei mi ta studiando awor, esei ta mi pasion. Duna workshopnan splikando kiko tur e por atraé, kiko tur e ta, anto kiko tur e lo por duna. Un evento tambe por, no ègt un workshop pero mane ègt un event kaminda e ta algu leuk, mane spelletjes of zo, ku bo siña mucha mas over di gobièrnu, kon gobièrnu ta traha en nan ta get more interested den dje. Bek aki nan na e di Finansia, mi gusta duna un tiki informashon tòg kiko e Ministerio di Finansia ta para p'e, anto e ta promové un maneho afektivo i balansá riba tereno finansiero, fiskal, di duana i raportá transakshon inusual i ta promové atkisishon i uso responsabel, efikas i hustu di fondonan públiko i kòntròl di asuntunan di presupuesto. Esei Ministerio di Finansa ta para p'e. Mi ta para aki nanan ku señora. Siliey. Siliey i señora Melfor. Tòg, korektamente. Nan ta bai duna mi un tiki informashon di tur e vakaturanan ku tin. Sí, un kos a pasa ei. Di tur e vakaturanan ku tin na Ministerio di Finansa. Pero promé ku esei, señora Siliey, konta mi un tiki di e Ministerio di Finansa aki. Dikon bo mester ta orguyoso pa traha na e ministerio aki? Bon, na promé lugá, souiso ta un ámtenar ta un kos pa ta konsiderá un honor, pasobra bo ta sirbi bo komunidat. Anto finansien mas ku tur, ya, nos ta mi a bisa ku orguyo e kurason, sin e pòtmòni nos no por funshoná. Dus esei ta nos kontribushon grandi ku nos por duna na nos komunidat. Anto esei ta hasi nos orguyoso di ta. Sí, parti di Ministerio di Finanzas y di dus di Gobierno. Bosan tabata tei tambe na e carrière dus mas den siman caminda e studiantenan tambe a bini bin tuma informacion? Ami mes personal no, pero nos ta tin otro coleganan cu si a bin pa por duna splicacion etc. Etc. Pa wak cu si dado caso in the future nan lo ke traha na Ministerio di Finanza. Korektamente, sí, pasobra ya tempu ta bai lia, no? E hendenan ta desaroyá, mundu ta grandi, anto awor aki bo tin ku kuminsá for di trempan pa bo entusiasmá esunnan ku ta akinan pa nan konsiderá nos mes tambe, pasobra mundu ei-fo tambe ta trèk. Sigur, sigur. Anto e ora ei pero nos ke nos hendenan bini bèk, nos young professionalsnan bini bèk, dus e ora ei nos mester por hasi e kos aantrekkelijk pa trese nan bèk. Korektamente, sí, dus. Awor laga nos ban tok un tiki na e vakaturanan ku tin. Ki señora Melfor por konta mi di dje di e vakaturanan? Ok. Manera bosan sa, Ministerio di Finansas banda di si, banda di e parti ku ta nos ta trese sèn den kaha di gobièrnu, tin e parti tambe ku ta saka e sèn. Ku tambe ta leuk, pero einan nos tin e área awor aki e den e área di AOIC nos tin vakatura kaminda ku e hendenan ei tin ku bai hasi e proseduranan, traha e proseduranan pa den kua kon bo por saka e sèn. Pasobra no ta gewoon por saka e sèn, gobièrnu tin leinan i tin proseduranan kon bo por hasi esei. Semper nos ta kere ku hey, Ministerio di Finansia ta eigenlijk tei pa salbaguardiá i trese sèn kasa, trese sèn kas, pero no, bo tin e fase tambe di mester por saka e sèn tambe, pero na un manera ku hurídikamente responsabel e mester ta, no? Korekto. Oké, importante pa sa. Eksaktamente. Anto banda di esei den e área ei tambe nos tin mester di hende den e parti di financiële administratie ku ta eigenlijk hasi e administrashon di ora ku e komo finansas tur e fakturanan mester wòrdu registrá serka financiën promé ku e sali anto nos ta kontrolá eseinan i saka nan tambe pa e ministerionan por haña. Dus nos tin un e den e área ei tambe nos tin vakatura ora. Duidelijk, mi ta mira bèrdat por ehèmpel. Na mi mapa pasobra bo sa ministerio ta basta grandi. Sí, anto bo sa tin duana tambe ku ta kai bai boi bosnan, pero duana tin un but apart, dus aki rato mi di bishita nan. Korekto, sí. Duana tin un ta un grandi pasobra duana manera hopi hende por a mira inderdat riba e e vakatura tin entre otro tin sesenta buska sesenta hende pa un klas nobo. Dus ta interesante pa ora bosan pasa nan bosan. Pa bo por haña un bista kon duana ta funshoná mi ta mira beleidsmedewerker, financieel medewerker, pero tambe fiscale zaken, hoofd internationale fiscale zaken. Ki señora por konta mi di e funshon ei? Si bo wak kiko Fiskale Zaken ta hasi, Fiskale Zaken tin di aber ku tur kos ku ta lei, maneho ku tin di aber ku belasting. ken tin ku paga, over di kiko nan tin ku paga. E por ta bisa leinan nashonal, por ehèmpel, tur hende tin ku hasi aangifte inkomstenbelasting, pero tin partinan internashonal tambe. Nos tur sa ku nos ta mará na uso, ku ta OECD, dus nos tin commitmentnan ku nos a ku nos mester kumpli kuné. Anto e hoofd internationale zaken su focus ta e parti internashonal. Dus tur e, por ehèmpel, si nos mester sera un verdrag, nos ta mira ku nos a negoshá poko di ku Sürnam, nos tin algu ku Malta, asina tin diferente pais ku nos ta bezig kuné, anto esei ta trese trabou. Anto e ora e hoofd internationale zaken tin ku koordiná en prinsipio tur e trabounan ei pa sòru pa nos por kumpli ku tur e tareanan i e commitmentsnan ku nos a mara nos mes na dje. Korekto, sí. Esaki tabata un bista sigur sigur di varios vakatura ku tin na Ministerio di Finansa. Aki bo ta mira e but ta blou, e koló ta blou bèrdè ongeveer pa bo sa e koló dje ministerio. Mi gusta pa bo sa sigur ki koló kada ministerio ta. Bini aki na na Feria di Trabou. Check e vakatura riba e site, anto bin hasi bo pregunta pa bo haña un tiki mas informashon pa ke vakatura ku bo ta interesá p'e. Mi ta bai bèk pa Jason pa nos ban wak ken e ta bai kòmbersá kuné. Danki Hailey, nos ta bek akinan na stage, kaminda nos yama e stage awor aki pasobra akinan pa bo ta komprende e repartishon ayenan ta veld aki ta stage, ke nos ta bek akinan na stage anto mi a bisa bo kaba ku nos ta bai tin diferente invitado ku ta bin sinta serka nos aki na mesa. Anto un di e invitadonan ku mi ta bai entrevistá awor aki ta nos minister di Finansa, òf awor aki nos ta bai entrevist'é den e kuadro di minister di Finansa, señor Javier Silvania. Señor Javier Silvania, bon bini, wèlkòm serka nos aki na stage. Ah, bon tardi Jason i tur hende ku ta skuchando nos na kas. Minister, un job fair nos a el a realisá awor aki, kon bin a bini e idea pa hasi un job fair pa gobièrnu? Bon, m'a bini ku e idea ei dor ku den mi ministerionan, ku mi ta responsabel pa tres ministerio, nos tin diferente vakatura. I pa nos tabata un tiki difísil pa por haña kandidatonan apropiá pa okupá e funshon. Dus ora einan mi a bisa mi medewerker laga nos ban organisá un job fair. Pero papiando ora enanan, nos a disidí pa hasié pa henter gobièrnu pasobra ta tur e ministerionan di gobièrnu mester di hende. Korekto. Awor, papiando esei, manera a bisa ku ta pa e hendenan apropiá, e ora ei mi ta puntra mi mes mesora, pa ken e job fair aki ta e ora ei? Pa tur hende ku ta kualifiká. Nos tin doshe kuarenta vakatura, anto pa kada un di e vakaturanan tin otro eksigensia. Nos tin vakaturanan kaminda un hende mester tene solamente un vsbo diploma, por ehèmpel pa aspirant komis nos tin 66 vakatura, significa 66 hende nos ta tuma den servisio komo aspirant komis, pero bo mester tin un vsbo diploma. Oi mal bo haña trabou, internamente bo ta bai hasi un opleiding pa bo bira komis. Pero tin otro vakaturanan ku ta eksigí ku bo mester tin un SBO diploma, HBO diploma òf un diploma di universidat. P'esei mi ta rekomendá tur hende bai riba e wèpsait pa nan por mira e diferente vakaturanan i eksigensia pa kada vakatura. I naturalmente nan por pasa akinan tambe ora nan pa nan mira tur e vakaturanan. Kada ministerio tin nan but akinan pa nan por haña tur e bista di e vakaturanan ku tin awor aki. Papiando di e butnan ku tin, mi a tuma nota ku mi ta papia awor aki den e kuadro di komo minister di Finansa, mi a tuma nota di dos but di Ministerio di Finansa, un pa duana anto unu pa sobrá. Ki ta e motibu pa esaki? E interes pa bin traha na Ministerio di Finansa ta hopi grandi. Dus p'esei nos ta pone nan di duana apart pasobra masha hopi hende a mustra interes pa funshonnan na duana. Pa vooral dor ku e funshonnan ku duana ta ofresé ta na nivel di vsbo. Hopi di nos hóbennan tin un diploma di vsbo. Dus, pero ya, ta duana so mester hende, pero den otro parti di Ministerio di Finansa tambe nos mester di hende, nos mester di accountant, nos mester di fiscalista, nos mester di juristanan, dus ta p'esei nos ta separ'é y tin dos booth. Hopi bon mi ta haña esaki. Awor pa nos ban papia over di e diferente informashonnan ku a sali kaba awor aki. Awor nos a kaba di tende Nadia ta Nercisio tambe papia di esaki di rekurso humano. Tin diferente informashon ku a sali over di e benefisionan ku tur hende por haña pa atrahe espesialmente hóbennan pa nan bin funshoná den gobièrnu aki di Kòrsou. Kiko minister mes tambe por konta over di e benefisio di trabou aki òf e kondishonnan di trabou? Bon, e nos tin un gradisé minister Hato ku a bini ku e idea aki i konseho di minister a bai djakuerdo. Pasobra nos komo doño di trabou mester interesante. Bo ke e mihó kandidatonan, pero un bon kandidato tin opshon. E por traha pa gobièrnu, e por traha pa sektor privá, e por disidí keda Hulanda tambe. Pero bo ke p'e bini bèk bin traha pa gobièrnu di Kòrsou. Dus bo mester por ofresé algu. Nos a ripará ku nos young professional, dus hendenan entre binti ku 35 aña, nan mester di un outo. Ta p'esei ora e nan gobièrnu duna bo un voorschot sin interes. Dus si bo haña di gobièrnu un voorschot di 20.000, ta 20.000 bo ta paga poko poko bèk. Pa asina bo por kumpra bo outo. Dus e ta un benefisio inkreibel pasobra tin otro kaminda bo no ta e deal ei. Sigur, sigur. Esaki ta un inovashon mi ta kere tambe pa den gobièrnu, anto esaki ta mi kere ta pa yama bèrdat e hóbennan pa bo bin funshoná den gobièrnu, pa asina ki nan tambe por disfrutá di e benefisionan ku ta bini awor aki riba mesa. Sí, paso ami mes 25 aña pasá m'a drenta den gobièrnu komo ámtenar, m'a kaba skol. Ora m'a bai banko, so m'a haña trabou den gobièrnu, ta den vaste dienst, ora ku m'a bai banko bai fia sèn, Banco, na banco nan a bisa mi, mi no ta conoci na banco. Dus e prome bia nan ta fia mi 3000 florin so. Nan no ta fia mi 20.000 florin pa Como cumpra un un auto, auto. Juist. Dus ora einan a tama awo, tin cu bay pidi lift of bay paga un hende pa trece mi trabou. Mi a scubi ta inspector di belasting, un trabou cu responsabilidad, pero na pia mi ta den higra di solo. Ja. Anto awor aki e sol a bira mas pió so, ke men di ta mas kalor so ta birando awor aki, minister. Minister, den e kuadro aki mi ta kere ku nos ta ban terminá e e entrevista di aki pa awor aki den e kuadro di ministerio di minister di Finansa, pero mas aki rato mi ta spera minister atrobe, pero den e kuadro di minister di GMN i tambe SOA. Bon, danki pa entrevista. Masha masha danki Minister Silvania. Un bes aki nos ta bini bek ora ei ku mas entrevista ku nos tin akinan, pero nos a pasa awor aki pa Hailey ku ta den field. E ta bai tin mas entrevista ku nos hendenan pa bai un bista tambe di e vakaturanan ku tin. Aha. Nos t'ei awor aki na e booth di Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. Hopi importante pa bo sa ku Ministerio di Enseñansa, Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ta dirigí su mes primeramente riba desaroyo di maneho, proyekto di legislashon, mantenshon di kalidat i supervishon, Riba tereno di enseñansa, siensia, kultura i deporte. Aki nana mi ta ku Corinne Blom. Corinne konta ku bo kon a bai e dianan aki? Bon dia, felis dia. E dianan ta bai hopi druk, hopi hopi hende, hopi bishita durante di e job fair meinta di skolnan. Kaminda nos ta duna informashon, anto awe tambe ta hopi druk. Te ku ministerio tin dos but. Dos but bo san tin? But akinan Ku ta duna informashon, pasobra akinan ta skina kayente. Ku ta duna informashon, anto nos tin un otro booth mas aya banda ku dos otro kolega ku tambe ta duna informashon. Ya nos ta e fluho di hende ta baha, pasobra skina kayente akinan ta. Dus e ora ei kon mi tin ku mir'é aya banda tambe nan ta duna informashon tokante dje vakaturanan, dus pa bo parti'é un tiki. Sí, aya banda nan ta duna mesun informashon ku nos. Mesun vacaturanan nan ta presenta, e mesun QR code bo ta scan pa haña informacion, solamente pa baha e fluho door di cu e skina ta hopi, hopi hende ta bin akinan, si. E ministerio aki ta un ministerio hopi hopi amplio, pasobra bo tin Dienst Openbare Scholen ku ta kai boi dje, pero bo tin tambe otro takinan pa e parti di siensia, pa e parti di kultura. Dus yori ta bastante vakatura tin awor aki n'e ministerio aki. E ministerio tin un centrale beleidsorganisatie. Hunto ku e beleidsorganisatie bo tin e uitvoeringsorganisatiesnan ku ta di Onderwijs en Wetenschap, anto bo tin e uitvoeringsorganisatie tambe ku ta di Cultuur en Sport. Bo tin Onderwijsinspectie, bo tin Expertisecentrum, Toetsen en Examens ku ta ETE, bo tin asina Servicio di Skolnan Públiko ku ta Dienst Openbare Scholen, bo tin tur e servisionan ei ku ta kai bou di e ministerio. Anto dor ku e áreanan di trabou ta enseñansa, siensia, kultura i deporte, ta kuater área di trabou, anto esei ta pone ku den diferente di e servisionan nos tin Na total diesnuebe vakatura. Diesnuebe vakatura, si mi por mira un kombinashon di beleidsmedewerker, IT account manager tambe na e ministeriële staf. Ministeriële staf mester di mas kolega. ETE tambe toetsconstructie deskundige exacte vakken tambe nos tin. Pero mi ta mira ei un hopi interesante leerplichtambtenaren. Mester di nos leerplichtambtenaren pa salbaguardiá ku e muchanan ta na skol òf mi tin ero bes? Ta korekto, nos e unidat di leerplicht ta bai wòrdu lantá den e sektor di enseñansa i siensia, kaminda na e unidat di nan tin un par di leerplichtambtenaar kaba, pero nos mester di mas leerplichtambtenaar kaminda nos ta bai yuda guia e muchanan, kaminda nos ta monitor e sistema di forma digital ku e mucha ta na skol si òf nò. Nos no ta kore bai buska e mucha oblig'é drenta skol, pero si no nos tin un otro aserkamentu kaminda nos ta bai wak kiko ta e situashon, pasobra hopi bia ta e situashon sosial di e muchanan ta pone ku nan no ta na skol. Anto e ministerio tin un otro aserkamentu kaminda nos ta ban duna sosten na e famia, sosten na e skol, anto e leerplichtambtenarennan ta wòrdu repartí na tur e tur e skolnan. Anto kada leerplichtambtenaar ta haña un kandidat di skol. Anto huntu ku e direktiva di skol, e leerplichtambtenaarnan ta ban monitoreá, wak wak e muchanan ku ta keda kas, dikon nan ta keda kas, kiko gobièrnu por duna sosten, traha huntu ku ministerio di SOAW pa duna sosten pasobra hopi bia ta e situashon sosial. Anto asina e leerplichtambtenaarnan ta yuda. E mucha pa trece e mucha school bek, pero di un otro acercamento, di un forma. Nice. Dus esey ke men di cu tin e samenwerking cu otro ministerionan, interministerial e ora ey. Si, bo ta bay haña e ora ey cu interministerial e ministerionan ta traha hunto, vooral ora e muchanan ta e situacionnan social, tin bia no tin uniform, tin bia no tin cuminda, tin bia e situacion na cas ta un tiki. Un tiki yudansa. Anto bo sa, esei ta pone ku ministerio tin ku traha huntu ku e otro ministerionan pasobra gobièrnu ta unu. Nos tur huntu akinan ta forma un gobièrnu ku nos tin ku traha na porvenir di e pueblo di Kòrsou. Korektamente. Dienst Openbare Scholen, pasobra nos yega na skol públiko semper sa tin vakatura pa dosentenan. Esei ta tur aña, pasobra ta haña dosentenan ta schuif, dosentenan por ta ta bai. Ateori semper ta habri vakatura i mi ta mira por ehèmpel na mi wak dosente no tin funderend onderwijs por ehèmpel nos mester di di dosente mi ta mira dosente tuin en akkerbouw nice esei tambe wiskunde un di e vaknan hopi importante. Bo mester un di e vaknan ku ta yuda bo pa bo desaroyo pa bo sali for di out of the box. Wiskunde, anto e resi tambe ta dosente pa duna les den wiskunde. Aritmetika ta algu ku ta stimula e desaroyo mental serka hende, dus e ta hopi importante. Bo tin e dosente di funderend onderwijs, tur esunnan ku ta kabando lofo otro schooljaar solisita paso trabou tin. Bo tin tambe pa e dosentenan aktualmente ku ta den. Enseñansa ku ke un reto nobo bo tin un vakatura ku yama onderwijsfunctionaris. Onderwijsfunctionaris den dos. pa e área di funderend onderwijs. Esei ta algu ku mi ta bisa ta un reto nobo pa e dosentenan ku tin años den enseñansa kaminda nan por sali buska un otro reto pa nan traha. Ei bo ta mira, bo tin eigenlijk vakatura pa hende ku a kabi studia, bo tin vakatura tambe pa hende ku ta buskando un reto nobo tambe, sigur sigur. Tin vakatura tambe den dos pa e hóbennan ku a kaba nan mbo, ku ta e management ondersteuning, medewerker ondersteuning. Komo manager management ondersteuning bo ta bai sostené ku parti sekretarial i administratief den e struktura di gobièrnu di servisio di skolnan públiko ku bo mbo. Tambe e parti finansiero tambe riba nivel di mbo e hóbennan ku a kaba di hasi finansiële administratie op mbo, sbo nivo tambe por solisitá riba e vakatura di financieel medewerker bei. Bastante vakatura. Hopi vakatura akinan na onderwijs, bo tin un mas pa mi? E HBO'ers nan ka kaba ku kambia ke un reto nobo na Dienst Openbare Scholen, beleidsmedewerker ku ta bai bira praktikamente e man drechi di e hefe di e servisio. E maneho, no? Pa ku maneho den servisio di skolnan públiko, esei tambe ta un vakatura ku hendenan ku hasi onderwijskunde ku ta kabando otro aña tin trabou, anto plus na beleidsorganisatie tambe tin trabou pa beleidsmedewerker. Danki Corin, aki nana mi ta invita bo bini WTC wak ku bo ta interesa den Ministerio di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte, bin hasi bo preguntanan pasobra trabou tin. Danki Hailey, nos ta bek akinan na stage, wanneer nos ta yam'é akinan sinta. Awor nos a kombersá ku Minister di Javier Silvania, esei ta den e kuadro di komo su funshon komo Minister di Finansa. Mas aki rato nos ta bolbe hañ'é atrobe, pero den e kuadro di Minister di GMN i tambe SOAW. I awor aki mi tin un otro Minister sintá huntu ku mi na mesa akinan, e tambe ta tin dos Ministerio bou di dje, pero den e kuadro di awor aki nos ta ban kombersá kuné komo Minister di BPD. Minister Hato, felis meinta pa bo. Felis meinta pa bo, danki pa e espasio pa asina mi por duna splikashon di tur e desaroyonan ku tin aktualmente den Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio. Sigur, sigur. Awor nos a kaba di mira ku Minister tabata tin un Ya, un diskurso, laga nos yam'é asina ei den auditorio, kaminda ku a splika un tiki mas amplio tokante di e kondishonnan di trabou pa por atraé e hóbennan pa ora nan ta bini bèk. Kon boso a yega na e idea pa bini ku pa renobá e e kondishonnan di trabou? Bo sa, VVU a dal e aparato públiko hopi duru. Nos a pèrdè basta hende profeshonal i aktualmente no si espasio pa hopi hende den nos aparato gubernamental. P'esei mes, resientemente na mart nos a habri un job fair spesialmente pa e Ministerio di Hustisia ku ta esun di mas grandi i e dianan aki, manera awe, nos a duna espasio pa henter gobièrnu, pues tur ministerio t'ei akinana na WTC pa asina nos por atraé profeshonalnan, entre otro young professionals, pa bini bin fortifiká henter e aparato gubernamental. Nos a yega na e pakete aki pasobra nos a kana den e pueblo i nos a puntra kiko komo Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio nos tin ku hasi pa nos por atraé nos hóbennan profeshonal lokal pero tambe esnan ku ta subi avion i bai studia den region òf internashonal. Pues den otro palabra na Hulanda, na Europa i ku tin sierto konosementu i spesialismo ku nos tin mester di dje den gobièrnu i ku nos tin ku atraé esakinan. Awor, un bes aki nos a bai mas den detaye di tur e e benefisionan aki, di kondishonnan di trabou ku tin akinan, pero esaki ta konta pa solamente e hóbennan ku ta studia den eksterior ku ke bini bèk òf esaki ta konta pa tur e hóbennan ku ta solisitá den gobièrnu? Sí, e ta konta pa tur young professional. Pues den otro palabra, esnan ku ta studiando internashonal den region òf mas leu, pero tambe pa esnan lokal. Nos a kòrda riba nan tambe, pasobra nan tambe ta nos profeshonalnan i no por ta asina ku ta pasó nan a hasi e eskoho di keda na kas i studia na kas i tòg ta keda den e e e laga mi yama e e kayente di mama ku papa, nan no ta bini na remarke. Pues nan tambe. tin e espasio di na momento ku nan solisitá i bin forma parti di e famia di gobièrnu, so gobièrnu ta nos, nan tambe por apliká pa e pakete di Young Professionals. E slogan Gobièrnu ta nos. Esei ta un slogan ku tin un par di aña kaba ta ta skucha e slogan aki. Kiko e ta nifiká? Kiko e slogan Gobièrnu ta nos ta nifiká? Sí, e ta nifiká ku si e kurason ku mester tei ku ta e hendenan pa por brinda e servisio i pone e aparato kana, nos no por tin un gobièrnu. P'esei nos a pone e ámtenar sentral i nos a bisa, Gobièrnu ta nos, pues ámtenar abo al final ta forma gobièrnu pa asina nos por engrandesé nos pais i hib'ele aun mas dilanti. Pasobra sin e ámtenar, gobièrnu no ta nada. Un bes aki nos a ban kombersá ku nos hendenan di Rekurso Humano, dus HRO di gobièrnu, Human Resources en Organisatie, ke nos a ban kombersá un bes aki ku Nadia. E ta bin splika nos mas tantu tambe over di e parti patras di di e arbeidsvoorwaarden, manera nan ta yama nan tambe, pero tambe kiko gobièrnu ta hasi tambe pa por inkluí tur tur ambtenaar. I tambe pa nos sa kon ta bai fasilitá tambe e modernisashon pa atraé hóbennan. Pero awor aki lo mi tabata kere tòg tuma e momento pa nos papia un ratu over di e kondishonnan di trabou akinan, dus kon kiko nan ta enserá. Bon, aktualmente bo tin bo salario, naturalmente ta dependé di e funshon ku bo skohe pa bin ehersé. Esei ta mará naturalmente na un salario, nos tin salarisschalen. Esei ta e skalanan aki a wòrdu publiká tambe, pues tur persona por wak riba nos wèpsait i asina e tuma nota, oke, kua ta e skal ku ta mará na e funshon. Apart di esei nos tin e plaka di vakashon tambe ku ta wòrdu pagá entre mei ku yüni. Apart di esei nos tin penshun, nos tin un penshun, tur ámtenar tin penshun na Algemeen Pensioenfonds Kòrsou. Aparte di esei tambe nos tin un entre otro entre diesocho pa bintisinku vakantiedagen, pues dianan di vakashon, pues eseinan tambe ta forma parti di e e pakete básiko di tur hende ku ta ámtenar. Awor, nos a lansa un pakete spesial pa e young professionalsnan i parti di e pakete aki ta pa entre otro esun ku ta studiando den eksterior, nos ke atraele pa e por bini kas bèk. Pa e motibu ei nos a paga su gastunan di biahe pa e por bini bèk Kòrsou. Si dado kaso e tin un famia, e tin un kasá i yu, nos ta paga tambe pa hinter su famia, es desir su kasá i su yunan, bini Kòrsou huntu kuné. Si ta asina ku su kasá ta trahando na momentu ku e a haña un trabou i e yunan ta na skol, nos ta duna e espasio pa denter di un aña e por bini ku su famia riba gastu di gobièrnu. Nos a kubri tambe e gastunan di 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 e bienesnan ku e ke bini kuné Kòrsou. Apart di esei nos ta paga tambe pa e kantidat di maleta ku e ke bini kuné te na un montante máksimo. Apart di esei tambe nos tin un montante di 10,000 florin ku e ta risibí pa asina na momento ku e yega Kòrsou i e tin ku kuminsá from scratch, e ta haña esaki den su man pa asina e por entre otro muebla kaminda ku e ta bai biba. Si ta asina ku e tin ku bini Kòrsou i e tin ku bin hür, e ta risibí un montante di mil florin pa luna te na un máksimo di seis luna pa e por paga su hür. Aktualmente nos ta na mesa tambe ku diferente organisashonnan ku ta duna hipotek pa nos por yega na kombenio ku nan, kaminda ku e kombenio ei ta enserá ku nos ta bai duna nan un porsentahe di hipotek mas abou ku lokual ta normal. Tur esaki nos ta hasiendo pa atraé e young professionals ku ke drenta e aparato públiko. Otro un parti di e pakete tambe ta e parti kaminda ku nos ta duna un montante di 20,000 florin komo voorschot. Esei ta un fiansa si pa e persona por kumpra un outo. Pasobra laga nos ta sinsero, ningun hende no ke kue bus den e e e ambiente ku nos ta bibando aktualmente. Sigur si mèrdia bo tin ku sali bai buska yu, Diesdos or i mitar di dos bo mester ta na bo boka di trabou bek. Pues un montante di 20,000 florin pa esnan ku ku ta deseá di kumpra un outo. I si dado kaso naturalmente e hoben ke kumpra un outo mas karu, esei ta e Ta keda na dje lokual ku mes. ta keda na dje, naturalmente si. Esei ta un fiansa di 0%, so sero interes, no tin interes riba dje. Pues einanan tambe ta un espasio ku e young professionals aki ta haña pa asina e por tin su koi kareda. Tambe nos tin e studieschuld, nos tur sa ku esei nos a yam'el e tweede hypotheek. Pa esei nos ta suavisá tur nos young professionalsnan te na un montante máksimo di 50.000 florin, kaminda ku pa kada aña 10.000 florin ta wòrdu pagá. Apart di esei nos tin nos fasilidatnan di estudio i tambe kurso ku nos ta atraé e young professionalsnan aki kuné ku na momento ku nan drenta den servisio nos ta sòru tambe ku si dado kaso tin kualke fasilidat di estudio ku nan ke sigui, nos a brinda e oportunidat ei tambe na nan. Pues, nos tin un pakete atraktivo i un yamada ta bai na tur, pero tur young professionals sigur entre 20 pa 35 aña i si bo a apliká pa un funshon ku ta di skal 11 bai ariba, nos ta sòru ku bo ta risibí e pakete di young professionals aki. Tremendo. Ta bon pa nos aclara si cu esaki ta bini acerca. Ke no ta bini na lugar di e otronan cu tabata existente caba, ta un condicion di trabou cu a bini acerca awor aki pa e young professional. Corecto, Jason. Awor, e pregunta ta, kico ta mara a cambio di tur e condicionnan cu ta bini akinan? Pasobra ta facil pa bo duna, pero mester tin algo tambe si cu nos haña di bo bek. Si, corecto. Esey a Badale Martin riba e clabo, locual si nos a cera ta un convenio caminda cu pa un periodo di por lo minimo 5 aña bo mester keda den aparato publico pa asina bo por sirbi, prepara y si ta den husticia proteha nos comunidad tambe. Pues tur tur young professionals ta welcome pa bini y bin forma parti di e famia di gobierno, so gobierno ta nos, pues un yamada na tur young professionals bini na WTC awe, aplica tambe pa un funcion, si dado caso bo no por yega nos tin nos websitenan special caminda cu bo por subi y aplica, por ehempel un hende cu ta den exterior cu no por yega awe WTC e por subi website libremente, haña tur informacion, nos tin number di telefon y tambe email adres tambe riba e website pa si dado caso tin cualke pregunta por haci esaki tambe libremente. Locual nos ta trahando riba riba dje tambe como como minister di BPD ta e famoso trainee, traineeship, pa asina ora cu nos ke atrae e young professionals cu maske el a caba e studia pero toch e ke drenta un trayecto trahando on the job, esey tambe nos ta trahando riba un maneho pa pronto nos por lansa esaki. Mi ta premira cu na januari awor nos por bay lanta esaki. Tambe nos a habri espacio pa asina nos por brinda e studiantenan sea na Corsou of tambe den exterior oportunidad pa nan por core stage pa hopi aña. Gobierno pa motibo cu no tabata tin hopi hende trahando pa motibo dje onderbezetting, nos tabata toch un tiki, nos bisa un tiki huiverig pa por a habri espacio pa pa studiantenan core stage. Awor aki nos ta bini ku e maneho pa habri e porta te kaminda ku ta nesesario i kaminda ku por pa nos por brinda e espasio aki pasobra e studiantenan aki tin ora ta nèt nan ta esnan ku ta kore stage sera konosí ku gobièrnu i keda tambe. E mi ta mi ta nos ban termina e e entrevista akinan pero mi por magina mi tambe pa esnan ku ta sinta wak nos awor aki ta hopi informashon den un bia pa nan por haña. Tin un kaminda kaminda nan por subi anto haña tur e e e e benefisionan aki tambe bek? Si, sigur ku si. Nos tin mobiliteit i nan nan mobiliteit ta sòru pa tur informashon, komunikatie en voorlichting ta bai saka Tambe un flyer, un poster kaminda ku bo ta mira henter e pakete aki. Nos a saka komunikado kaba e siman ku a pasa aki, kaminda ku bo por lesa esaki. I riba nos website di gobièrnu tambe nos a bai sòru di pone esakinan. Minister Hato, masha danki pa tur e informashon, danki pa e entrevista aki. Mas aki rato nos ta spera bo atrobe, pero e ora ei den bo ku bo pechi e ora ei di Minister di Hustisia. Masha danki en tu disfruta di e Job Fair. Sí, danki pa e espacio. Pues un un yamada na tur e young professionalsnan, naturalmente no eseinan so, pero tambe esnan Eksperensiá kaba i ku ta buskando trabou, pasobra eseinan tambe nos tin mester. Sigur. Por fabor, yega WTC. Abo ku ta na WTC, apliká pa un funshon, pasobra nos tin mester di abo pa nos por sigui engrandesé nos pais. Danki pa e spasio. Minister Hato den su kuadro di Minister di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Nos ta ban pa Hailey pasobra e tin un entrevista interesante tambe den field. Hailey. Nos ta na e but di Douane. Douane ta un afdeling ku ta kai bou e Ministerio di Finansa. Akinan mi tin señora Paul Streke i nos minister señor Silvania. Bon bini akinan na Carrière. Sí, danki, danki. Contento naturalmente cu e tur e entusiasmo di fe ora nos a habri. Mi a bisa nos ministro cu e entusiasmo pa hendenan cu ke bin traha na duana ta enorme. E ta hopi Nata sa dje cos ey. Sí, sí, sí. Anto orguyoso di nos coleganan cu a duna hopi di nan. Ta kere ta sí, ta bon pa awor tambe mustra kiko tur nan ta haciendo nan esfuerzo tambe pa nos por wak cu nos por haña hende pa bin yuda traha na duana. Nice. Minister, dikon mester ta orguyoso pa traha na e duana aki di Kòrsou? Ki bo por bisa? Duana ta un servisio hopi importante. Nan ta trese sèn den kara di gobièrnu, pero tambe nan ta kuida nos pais. Por ehèmpel na aeropuerto, nan tin e parti di kòntròl, na e kostanan tambe. Entonces ta un trabou di hopi responsabilidat, pero pa ami komo minister di Finansa, entrada ku ta bini den kara di gobièrnu ta sentral. I mi ta ta rekomendá nos hende, nos hóbennan pa nan solisitá na duana. Nos tin 66 vakatura pa aspirant Komis nifiká ku bo vspo bo ta solisitá bo ta trabou, na duana mes tin su interno opleiding pa bo bira komis, bo por sigui krese bira hoofdkomis. Dus tin posibilidat pa hasi karera den duana, anto ègt nos hóbennan, nos tin 66 hende ku nos tin mester bin solisitá. Hopi bunita. Dus eigenlijk aki na douane, douane tin su mes opleiding pa bo por traha den e sector aki. Hopi nice, hopi nice. Douane ta eigenlijk berdad sumamente importante pa trece e sèn aden, pero m'a comprende na finansa bo tin e parti tambe pa dor cu e sèn ta drenta, di un manera responsabel mester por saca e sèn tambe. Dus tambe ta importante den e ministerio di Finansa, o no minister? Sí. Ta p'esei tambe nos a aloká fondonan pa por kumpra material pa duana. De señora Pons por splika ora e danan tur e outo i otro materialnan ku nos a kumpra pasobra nan mester di ekiponan pa nan por hasi nan trabou manera debe ser. Sigur. Kita tur e ekiponan ku delaster tempu bosnan a haña pa por ehersé e trabou na un manera mas kualitativo? Bon, nos manera bo sa mes por mira kinanan nos a haña e autonan, nos ta bezig ku tur e ekiponan pa loke ta trata vestennan, materialenan, armanan, munities, tur eseinan nos ta bezig kuné i tambe nos ta bezig pa wak tambe e parti di e huisvesting ku tambe ta bou di atenshon di minister pa nos por kaba ku e trayekto ei tambe. Desaroyando e parti aki. Haciende mas profesional e ora. Sí, mas profesional, mas bai mi cu e cambionan tecnologicamente, anto nos tin hendenan cu e siman aki tambe a bai afo pa nan mira tur e modernisacionnan riba e tereno aduanal. Nos ta purba moda di sigui tra den Reino tambe pa bienestar di tur e customsnan within the kingdom, anto tambe pa cu nos fronteranan. Ta bes e parti di douane tin e parti un pida chikito tambe niet fiscal cu tambe ta importante, entonces nos ta bezig ta wak loke cu minister a bisa pa nos wak e parti di compliance cu ta hopi importante pa nos sòru cu tur hende tambe ta cumpli cu tur e reglanan necesario. Ta hopi importante, ta por nada regla, dus e ora nos tin cu por cumpli cu nan tambe. Masha masha danki p'e entrevista. Asina aki nos a yega, nos ta na e prome parti di duana, nos no a caba cu duana ainda, nos ta bay bini pa nos ban haya un demostracion, dus keda pendiente. Sí, mi ta. ta sowieso interesa pa traha den gobierno. So currently tambe mi ta coriendo stage na Algemene Zaken, afdeling Communicatie en Voorlichting. Gewoon mi ke sa con e informacionnan ta wordo tuma aden anto con nos ta saca nan bek afo. Dus hopi interesa pa ta un mediator anto wak kon nos ta verzacht tur e kosnan ku ta bin brutu bisa, kon nos ta verzacht e anto sak'é pa pueblo un manera hopi netjes. No, so mi ke abri mi mes negoshi, cual ta un restaurant. No, no masha paso e konan ku mi tin mene basta interes den dje, no ta hopi mi koud mene di gobierno. Brandweer. Mi lo kies Coast Guard guarda costa. Eerlijk bisa, e ta hopi mas simpel ku nan ta pensa. Paso nos tur sa riba ki rednan sosial nos hobennan ta. Bo sa kiko ta trek nos. Gewoon mester make e effort e ora ei pa inkluí nos. Tin ku mas kurso na skolnan, mas opleiding, ku ta duna e hobennan mas smak. Of laga family hendenan den gobierno mes do be pa siman bin papia ku hobennan konsientisiá nan duna nan mas smak pa nan por bin. Ya por ta bo ta ku nan interes den un spel of algo deko por ta nan lo gusta un tiki. Nos ta bek aki na e boot di Duana, aki nan ku Meneer Laurens. Meneer Laurens, felis meinta. Kon ta? Un felis meinta pa bo tambe. Danki. Kon ta aki na e boot di Duana e dianan aki plus awe ku tin e job fair aki? Bon, Si mi tuma nota di e interes ta sumamente altu, mi tin ku bisa ku atrabes di añanan kada bia ku nos ta tin e oportunidat pa habri e solisitutnan pa hende por solisitá pa duana, nos ta haña nos ku hopi interes. Ke men dado momento bo ta tuma nota ku e pueblo, e públiko, den e kaso aki e hóbennan ta hopi entusiasmá pa sa kiko ta nos tareanan, anto desnos pa bo mustra interes tambe si akaso esei ta kuadra ku nan spesifikashonnan. Nice. Meneer, ki ta meneer su funshon na duana? N'e momento aki mi ta hefe di Departamento Investigativo di Duana Kòrsou. E departamento yama PIOD, ku ta para pa Post Inlichtingen en Opsporing Duana. Ey, un un afdeling sumamente interesante, pero pakiko ki tur ki tur e afdeling aki tin ku hasi? Ke ta para p'e? E afdeling ta hasi hopi pa loke ta e parti di investigashon. Bo tin ku tuma nota i sa tambe ku nos ta papia aki di dos aspekto di trayekto di investigashon, tantu e trayekto fiskal ku ta rekardá e parti di impuesto i tambe e parti no fiskal ku ta trata di por ehèmpel di arma, droga, labamentu di plaka, etsetera, etsetera. Meneer ta traha bastante un par di aña aki den gobièrnu na duana. Kuantu aña ongeveer? Aki dos luna mi ta kumpli 35 aña trahando komo ambtenaar. Hopi bunita. Bo sa dikon mi ta puntra? Pasobra ta importante pa laga bosnan mira ku e ambtenaar trahando den su servisio ta orguyoso di por traha tantu aña asina pa komunidat, òf no, meneer Laurel? Anto ku plaser. Pasobra dado momento bo ta tuma nota segun bo ta bai trahando ku e trabou, ora bo ta hasié ku smak. Bo ta mira mesora ku e ta bira un parti di bo pashon, anto e ta duna bo e motivashon pa tur dia bo lanta riba bo kama i duna servisio ku nan ta wak di bo. Bana mi kippenvel aki. Hopi nice, hopi nice. Meneer Laurens ta bai duna nos un demostrashon. Ki meneer por splika mi di e demostrashon aki? Manera mi a splika anterior, nos departamento ta atendé ku e parti fiskal i tambe no fiskal. Anto pa loke ta e parti no fiskal ku ta kombatimentu di entre otro droga, arma, moveshon di plaka ilegal, nos ta hasi uso di kachónan ku ta yuda nos hasi e parti aki. Anto ta p'esei nos tin nos mes hendenan ku ta train nos kachónan, pa e kachónan duna e servisio ku nos ta expect i tin e kalidat ku nos ta expect pa nan por produsí pa loke ta nos tareanan. Anto den e kuadro ei, un di e áreanan ku nos ta hasi e trabou ku kachó, so nos ta kontrolá merkansia tambe ku kachónan, pero tambe nos ta kontrolá hende. Ora mi bisa hende, por ehèmpel, bo ta yama ku senario na manera na aeropuerto, ora ku hende ta biahando, nos ta kana ku e kachónan den e áreanan ei, gerekt òf pa spesifiká. kontrolá riba e parti di moveshon di entre otro droga, arma etc. Teniendo kuenta ku e kachon ta di train pa por tin e olfato pa detektá tipo di supstansianan aki tambe. Kuantu tempu ongeveer un kachó asina sa dura pa wòrdu di train te pa por kuminsá hasi e trabou? Si mi tene kuenta ku nos eksperensia, si dependé e kachó su kapasidat, si e kachónan mester sierto kachónan ku tin sierto afinishon, ta p'esei ora bo ta buska kachó bo tin ku wak, no, bo no por usa kal e kachó, anto ku ora mi wak eksperensia ta tuma mínimo seis luna pa bo logra haña e kachó kla pa hasi trabou. Pero bo tin ku tene kuenta ku bo tin ku keda inbertí si den e kachó su upgrading pa e kachó keda skèrp pa e por hasi trabou. Si. Kon largu un kachó por hasi e trabou aki, meneer sa? Tur kos ta dependé di e forma ku bo usa e kachó. So si ta un kachó ku ta wòrdu òf ku ta traha tur dia na nivelnan extreme, su durashon ta mas korto. Ta p'esei ta na ta kada begeleider ku tin su kachó pa kuida su kachó mas tantu posibel pa e por bai mas largu posibel. Pero nos tin un, laat mi bisa, un promedio di seis pa shete aña sigur e kachó ta funshoná optimal. Si. Nos por ban wak e presentacion cu meneer Laurens tin pa nos? Correcto, n'e momento aki meneer Koeiman cu ta un dje instructornan cerca nos ta bay duna un presentacion cu su cacho. Laga mi acentua mesora cu ta trata aki di un cacho pasivo, ta nifica cu na momento cu e cacho detecta algo cu pa e ta bira su cos di hunga, pasobra ta esey e ta buscando, si, e ta reacciona door di cay sinta. Ke men di no ta asina ku e kachó aki ta ataká ni morde. E kachó aki ta diska e sinta, ora ku e sinta esei ta nifiká pa e geleider ta e señal ku el a detektá su kos di hunga. Anto ora e mester wak ta unda e ke men ku e kos di hunga ta, ta p'esei e ora e geleider ta bai buska pa sa unda e kos ta. Ta p'esei e kachó ta duna indikashon, anto e ora e geleider ta buska e Loke ku ta buska kiko tur mas. Blijkbaar e kachó a duna indikashon e ora ku tin algu aki na nan presente. Korekto, kòrda bo ora e kachó sinta ta pasobra el a hole, ta ku olfato e ta funshoná. Si, si, si. Mi ta duna meneer Laurens awor aki e espasio pa presentá. Bon, e ora mi, bo sa mes ta mira mi ta bai duna. Aki bo ta mira, meneer Laurens, nan ta, esakinan ta pasaheronan bo por bisa na airport nos ta? Na airport nos ta, un simulacion di un situacion na airport caminda tin algun pasahero sinta pidiente pa subi nan vuelo, anto nos ta pasa e cacho pa haci control. Bo no tin mag di spanta, no? Bo tin mag di, bo tin ku keda trankil sinta. Bo tin mag di spanta, pero si komo hende bo por spanta, pero dado momento si bo no ta hasiendo nada ilegal, bo por keda sinta trankil. Si, bo por keda sinta trankil, sigur sigur. Den momento ku bo por tuma nota ku e kachó a sinta. A sinta, la mi wak. Si, despensa mi un rato. Aha. Si, bo por tuma nota ku e kachó a sinta significa ku pa e kachó el a detektá e loke ku e ta buskando ku ta su kos di hunga. E ta hasi ripitishon pa bole konfirmá, so tin bia bo ta por ta algu, pero pa konfirmá e ta bole pasa bèk, bo mes ta mira esei. Si. Si. E ta bira wak su lider pasobra e sa ku ta e lider ta bira wak awor unda e ko òf ku e su kos di hunga p'e. Si. Si, i keda sintá. Si. Si. Anto ora nos ta leite af dor di duna esey, pero ora awor aki n'e momento aki lo tin otro un compañero cu ta otro un colega ta bay check cu e pasahero aki ta kico e cacho a reacciona riba dje. Ok, dus e ora e lider ta keda atende cu e cacho constantemente, anto ora semper tin su colega pa bay atende e. Persona, pasobra si bo laga e lider bay atende cu e persona, kisas tin mas personanan cu e tin cu controla cu kisas. Tambe tin algu, anto si e bai atendé ku esei e ta pèrdè e momentum ei. Anto ora bo sa kaba ku e ta keda pendiente pa sigui ku e kòntròlnan, anto e ta wòrdu asesorá dor di otro koleganan. Si. Anto ora no ta na hende so nan ta kontrolá, pero tambe vehíkulo, merkansia tambe manera meneer Laurens a bisa. Tambe pasobra si bo por tuma nota, por ehèmpel mi ta bai habri e porta di outo, e ta laga e. Ta pa bo por komprendé ke por drenta outo tambe. Ke men di e kachó ta di tren pa drenta outo tambe. Si. Si. Tur kaminda e por bai. Tra. Si, nos ta usa nan den avion, e por bai den un barko tambe, e ta drenta den kas tambe, kontrolá tur kaminda den un kas. Ke men di esei ta e tipo wak e ta pendiente pa drenta den outo pasobra el a kustumá hasi e trabou. Si. Kiko e kiko su lider ta bis'é? Su lider, si, e tin su forma di komuniká kuné, su kodenan den kual e ta papia kuné pa e kachó sa kiko e ke di dje. Bunita, hopi bunita. Si, si. Pero esaki e ta siente pa e haña su koyunga. Koyunga e ta buska den e forma aki, si, si. Si. Bunita trabou. Ku e kachó ta dependé di su doño i e ta keda pendiente di su esun ku ta geleider ei. Si, si. Hopi bunita. Bunita trabou, anto bo sa kita e bunita tambe, e amor tog pa traka e kachó. Si, pasobra dado momento esei ta importante, pasobra e persona ku ta atendé e kachó mester por laga e kachó sinti su mes komodo pa e trabou tuma lugá. Si, si. E kachó no tin mag di ta den spanning, no? Den tenshon. No, esei no. E ke sigui hunga, si. Anto esei bo ke bo ta bo ke bo ta treka dje kachó pa e un haña gana di hunga, pasobra gana di hunga p'e kachó ta e forma ku abo ke pa hasi trabou. Si. Nice, hopi tremendo presentashon. Meneer tremendo trabou. Hopi mi tin ku bisa danki pa hasi e trabou aki. Dos kachó. Alsjeblieft? Hasiendo ku dos kachó. Ku dos kachó, dus eigenlijk meneer tin dos kachó ku ta kai bou meneer. Ok, nice. Tur dos meneer ta tra kuné? Tur dos. No, mi ta ègt bisa hopi hopi danki pasobra bo mester tin amor pa tra ku e kachó tambe. Anto niun hende no tin mag di mishi ku e kachó, niun hende no tin mag di atendé ku e kachó, dus meneer so. Mi so. Kuida mas tantu posibel, anto no laga hunga hunga kuné pasobra e ta un kachó di trabou. Korektamente, pasobra e ta kachó di trabou. E tin nòmber? Esaki yama Brown. Brown, nice. Brown, danki pa e servicio. Hopi nechi. Nos ta bai pa stage, anto despues nos lo sigui bek pa e otro boothnan. Damas y caballeros, bon bini na e parti di resocialisacion awor aki. Mi nomber ta Elton Villarreal y ami ta bay modera e parti aki hunto cu Matthijs Doornbos di Uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg, Charissa Llewellyn di Centro di Detencion y Correccion Corsou y juffrouw Elinalda Wilson di Uitvoeringsorganisatie Reclassering. Nos ta ban papia di con ta importante pa traha den e kadena hustisial pero resosialisando hendenan den nos komunidat. Tin un proyekto andando, papia di dje un bes aki ku yama por ehèmpel Curaçao Safe, kaminda ta mihó pa duna un man, kaminda ta papia ku doñonan di trabou pa duna un persona ku tin un kars di kastigu un oportunidat di trabou. Pero promé ku yega einan na reklasering tin ter un trayekto ku ta tuma lugá. Ando ku esaki nos a kuminsá papia ku Matthijs, Charissa i Elinalda. Matthijs, pa abo, kiko tur bosnan trabou ta komi i bebe di dje ora nos a papia di Uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg? Bon pregunta. Mi no por kontestá e pregunta den un of dos minuut eigenlijk, pero den kortiku mi trabou komo jeugdreclasseren ta e parti ora un hoben ta haya su mes den kontakto ku polis of hustisia, nos ta sòru pa e parti di guia, e parti di duna konseho na Ministerio Públiko i hues pa Kon un hoben por sigui ku su bida sin kai bek den problema? Kon nos ta hasi esei? Nos ta papia ku e hoben mes, su famia, skol, trabou pa e keda riba e bon kaminda, pa e keda motivá, pa wak ki problema tin den su bida, anto kon nos por atendé e problema pa E retonan ta bira ménos pa e tambe por biba trankil sin e problemanan. Sin e difikultatnan ku tin ke ta topa ei. Korekto, si. Pero esei ke meni pa e hóbennan ki yega serka bosnan, mayoria bia probablemente el a pasa serka Sharisanan promé na Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou. Dus Sharisa, serka bosnan, kon e proseso aki ta bai? Persona kai será, ta keda detené, anto awor e tin ku bai resosialisá su mes. Kon e proseso aki ta kana serka bosan na SDKK? Bon, felis tardi. Serka nos en berdad na momento cu nan yega, nos tin, nos ta brinda diferente cursonan of opleidingnan pa cu e parti di resocialisacion. Nan ta e kliente ta bini dor di e ta inskribí su mes si e ke volg kalke kurso òf opleiding ke ke volg. Nos ta tene un intake kuné wak kon e motivashon ta, wak kiko e interes ta. Anto e ta bai kai den trayekto serka nos pa nos bai traha mas bien riba e parti siñ'ele kapasidatnan ku por yud'ele pa e por bai traha bèk ora e sali for di SDKK. Ora e sali for di SDKK ku tur esakinan, e pregunta ta, di bèrdat e ta logra òf so hende por faya atrobe, e ta kai bèk. Anto e reclassering ta kom en aanbod. Ora e ta yega na reclassering, kiko reclassering su trabou ta den esaki i kon reclassering ta sostené e persona pa e por haña un oportunidat den komunidat atrobe? Nos di reclassering ta purba eigenlijk pa nos por wak kiko tabata e motibu dikon e persona a keda detené. Anto nos bai traha un plan di guia pa nos por traha ku e persona aki. Anto huntu aña pasá mes nos a purba eigenlijk huntu ku JCI Ayoba nos a tin un proyekto di Curaçao Safe ku bo a menshoná. Nos a mira ku hopi bia den trabou e klientenan tin ku pidi un papel di bon kondukta, anto nan no ta risibí esaki, dus nan no ta haña un trabou asina fásil. Dus via di e proyekto aki nos a kuminsá eigenlijk buska doñonan di empresa ku ta bisa, hey, bo sa, mi ta willing pa duna un di dos oportunidat. Anto esei nos a hasi ekipá e doñonan di trabou pa nan por ta kla pa duna un second chance. Anto nos di Reclassering e ora ei via di e proyekto Ekipá nos ta purba ekipá e klientenan pa nan por ta kla pa bai subi e merkado laboral. Un trayekto asina aki kon larga e ta duna anto mirando tur e partnersnan sinta aki nan kon e partnersnan aki ta kontribuí ku otro pa duna e e e ex detenido aki e kliente di Reclassering pone asina e kliente di Reclassering aki un di dos oportunidat. Nos ta komuniká ku otro, souiso nan ta kuminsá den prizòn manera desde SDKK manera mi kolega indiká kaba nan ta kuminsá riba e trayekto di trabou dus nan ta bini ku algun eksperensia kaba, ta nos ta sigui ku nan. Nos ta wak ki nan interes ta, kiko nan gusta hasi pasobra ya bo tin ku lanta tur dia ku smak bai traha e trabou tambe. Dus nos ta purba esei anto tiki tiki pa nos por haña e kliente bèk resosialisá den nos komunidat. Sharissa, pa bosan, tin tin sierto aktividatnan spesífiko ku e detenido, e eks detenido tin ku tene kuenta kuné pa ku e trayekto aki pa e por haña un oportunidat pa resosialisá su mes òf ta kon un programa ku bosan tin ta kana den SDKK anto e tin ku siguié? Bon, nos tin programa di edukashon den SDKK, pasobra bo tin ku mira resosialisashon un ta bai pa solamente kisas e programanan di skol ku nos tin, Pero tur loke ku ta formashon riba e parti ku e kliente por siña sierto e ta haña sierto kapasidatnan di forma ku e por usa esakinan pa bai bèk. Awor aki nos tin un programa kaminda nos ta traha huntu ku openbare ku dos i tambe ku Osbod kaminda nos tin e trayekto di skol ku yama Learning Inside Out. Den e trayekto akinanan tin e fishi por ehèmpel di karpinté, tin fishi di kosedó, konfèksi, tin e fishi di outo monteur, tin tambe kursonan di asistente di kushina, kurso di interieurverzorger. Kiko ta pasa ku durante di henter e opleiding akinanan ku e kliente por bai risibí un diploma na final? Ta diferente formashon ta tuma lugá kaminda ku nos ta focus riba nan kon pa bo tin ku forma bo mes, no solamente pa bo bai buska un trabou, pero kon pa bo por lanta bo mes negoshi tambe. Pasobra esei ta un kos ku mi tin ku bisa ku hopi di nos klientenan ta keda dal kontra di dje e stigma di hey, bo tabata un detenido ke mi no ta duna bo un chèns. Anto Nos ke purba forma nan, mustra nan ku tende ta hopi kompetensia bo ta bezig ta siñando, hopi kapasidat bo tin, kere den bo mes, push nan, pone nan di tal manera ku si nan no logra seka un empresario of so pafó, nan por hasi tòg un dje fishinan aki riba nan mes. Keni bira un empresario pa bo mes tambe tin oportunidat. Korekto. Awor, anto esaki ta bai atrobe pa bo san, pero mi ta bai seka Matthijs. So komo hoben so bo ta bisa, sa, jeugdreclassering, Hoben ta bisa, Ay no, mi mester sèn. Mi mester sèn pa mi kome kiko, mi mester kiko, mi kome kèr, mi Kon nos a siña e hobennan, kon bosnan den e kuadro aki ta duna e oportunidat na hobennan, nan ta e abilidatnan ki pa sa kon pa maneha sèn, sa ku por ta te sèn ei ta duna mi doló i kabes pa kual motibu mi ta kaminda mi ta, anto tòg pa mi por kana anto ta mas mihó den futuro ku mi no ta bolbe haña mi òf laga nos bisa ku e chèns ku mi ta bolbe haña mi den e doló i kabes aki ta bira mas mínimo. Kon esaki ta bai serka bosan na jeugdreclassering? Hopi biaha esei ta un trayecto di ervaringsgericht leren. Bo por papia yen kos over di kon bo ta maneh'é bo sèn. Traha un balansa, wak kuantu sèn ta drenta, kuantu sèn bo ta gasta na koriente òf na otro kosnan. Pero nos hóbennan ta siña mas, mi ta kere nos tur ta eigenlijk den bida siña mas for di eksperensia. Esei ta ke men tin bia, bo tin tu ègt letterlijk sinta wak bo bo hóben no tin un sèn pa un par di dia. Pasobra esei ta hasi algu ku un un hende, anto despues e ke otro. Anto na momento ku bo ta yega na e punto ku nan ke otro, bo a yega na e punto ku bo por trese kambio. Bo por wak, ey, kuantu sèn bo a gana awe? Kuantu sèn ta pa kuminda? Kuantu sèn ta pa koriente? Kuantu bo tin ku duna na bo mama pa tòg paga gastunan di kas? Di bèrdat bo mester e kètsnan di treshen? Òf bo bo por tambe por ku un kèts di shen, shen florin? Esei ta, anto einan nos ta ripará ku social media ta un kos hopi great, pero e tambe por ta un kos ferfelu. Pasobra nan tin un sierto di imagen ki nan mester. Nan mester un sierto kets, nan mester un sierto jeans, nan mester un sierto camisa. Tur e kosnan pasobra e imagen di kon nan mester ta, nan ta saka for di Instagram, Facebook ku videoclip, sierto auto nan mester, nan ta bai huur auto kaminda nan no mester e auto mes, pero esei ta un imagen. Anto despues tempu, mi ta kere nos tur ta konosé esei for di nos mes kaba, despues tempu ora nan ta bira mas grandi nan ta kuminsá ripará. Pero mas yong e ta e ta ègt tuma tempu om energia anto keda motivá, keda papia. Kon komunidat por yuda bo sa na esaki? So esaki ta un trabou di nos tur. Enton manera nos a kuminsá nos a papia di Curaçao Safe por ehèmpel, m'a kai sera, mi tin un karchi di kastigu si mi no duna bo un si bo no duna mi un chèns, e chèns ta bolbe bai ba. Kon komo komunidat nos por duna bo sa un man? Anto si bo sa tin vakaturanan habrí tambe, kua ta e vakaturanan ku tin ku hende por apliká riba dje awor aki? Komunidat por yuda di keda habrí. Duna hende un chèns. Nos tur ta meresé un chèns. Kos por bai robes, nos tur por faya. Esei ta parti di bida, pero duna hende un chèns sí pa pa sierto trabounan ta komprendí bo. Si bo tira un atrako, e no ta porta bo no tin ku traha riba un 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 vèn ku ta buska sèn. Komprendí bo, pero Ainda nan por tin un trabao den un diferente area, dus duna hende un chens. Sí, esey ta eigenlijk e gran parti, keda habri, keda habri. Locual nan a haci den pasado, nan a pasa door di e cosnan. Niun hende por duna e garantia cu nan no ta haci e cos bek, pero e no ta manera cu un par di aña pasa nan a haci e mayan nan ta haci e mesun cos. E no ta asina. Duna un chens. Danki Matthijs. Sharissa. Mi tambe ta di akuerdo ku Matthijs. Nos ta papia di second chance. Na momento ku nos mes hasi algu, nos ta eksigí ku hey, duna mi un chèns. Bo ta mira ku e klientenan tin empresario ku ta ègt duna un chèns, pero komunidat mester wòrdu informá. Mi ta kere mester bin kampañanan pa nan mira ku di bèrdat nos ta traha ku e personanan akinan, nos ta forma nan Pasobra nan tambe ta parti di komunidat. Anto dor di e tipo di kampañanan aki nos tin ku kuminsá konsientisá. Pasobra e por ta ku ami, abo, nos tur por tin un hende ku ta será den SDKK einanan. Pasobra e ta hor thuis na nos komunidat einanan. Nan ta nos ta purba komo instituto di duna e formashon di siña e hende kinan un fishi i mi ta kere ku nos mester bai traha hopi ku empresarionan tambe. Pa empresarionan tambe di bèrdat Bisa kiko ta loke ku nan ta eksigí, ki tipo di komportashon, ki tipo di kompetensia nan ta eksigí, anto ri ku nos den SDKK por sigui forma e klientenan akinan. Pero si nos ta papia di un second chance, mi ta kere nos tin ku ban para ketu kiko ke mendi di bèrdat un second chance. Pasobra nos ta duna nan e dor di duna nan e formashon, siña nan. Seka nos, por ehèmpel, nan ta haña pagá awor ku nan ta bai skol. Dikon? Pasobra nos ta konsiderá bo ta siña Como un fishi di un schilder ta un profesional bo ta. Dus mi ta paga bo pa bo siña deal cu bo sèn tambe, pa bo mes por cumpra bo cosnan, ya bo famia no ta, bo no ta depende di bo famia pa bo canteen keseynan. Dus e formacion un tin cu keda seca nos so, e tin cu sali pafo tambe pa cu comunidad, pasobra ene tin cu bay bek. Duna un chance, anto ta habri como empresario tambe pa duna un chance na E cliente nobonan aki, e trahador nobonan, e clientenan di Reclassé. Na. Nos a wòrdu konfrontá ku un enkuesta ku nos a hasi, ku eigenlijk tur hende ta bisa, dus komunidat ta willing pa duna un di dos chèns. So 71% a bisa ban duna un di dos chèns, nan tambe ta hende na hasi na kometé un fayo. Den mes enkuesta aki pa Curaçao Safe nos a puntra nan si abo mes tin un negoshi. Bo ta kla pa tuma un hende ku a kometé un delito? Einan nan di 71% el a baba i te 41. Dus pa bo mira ku ora e kos yega serka di abo mes, einan bo ta kuminsá pensa, Lo mi ke e persona aki di bèrdat? Dus bo ta mira nos a yega un tiki den komunidat ku nos ta willing pa duna, pero ainda nos falta e otro stap pa ora e yega na nos mes pa nos ta habrí pa di bèrdat duna un second chance. Pasobra ora nos komo profeshonal ekipá nan pa nan ta kla, si nan yega ei fonan, si nan keda haña rechaso, e chèns pa bolbe kai den e parti kriminalidat ta aun mas grandi. Dus e pregunta ta, abo komo empresario, kiko abo tin mester pa duna gobièrnu un man, duna Reclassering, duna SDKK i duna Uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg un oportunidat? Danki na bosan, danki na Matthijs Doornbos di Uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg, Sharissa Llewellyn di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou i Elinalda Wilson di Uitvoeringsorganisatie Reclassering. Mi nomber tabata Elton Villarreal y tabata un placer di ta akinan cu bosa. Algu un tiki funny ku nos komo inspektor ta mak mei kuné ta ku mayoria bia ora nos bai kontrolá e establesimentunan asiátikonan, na momentu ku nos drenta, nos ta presentá nos mes, bisa nan kiko nos a bin hasi, i na e momentu ku nos pidi nan pa nan pèrmit, nan vergunning, dus e papeleo, akinan bo ta mira ku tin ta hunga muda, tin ta bisa bo nan no ta komprondé, bisa, no, papel, ami no sa ki papel, ami no sa, mi no sa. Pero na momentu ku nos bisa nan ku, okey, Nos ta bai over na sera e lugá te na ora ku e papelnan por sali. Einanan si bo ta mira ku na papiamentu mes nan ta kontestá bo ku, Ah, papel! Para un ratu, wara un ratu! Nan ta presentá ku tur tipo di papel, papelnan ku asta nos no a pidi nan, tin ta presentá ku asta keuringskaart di outo. Mi ta un inspektor di desaroyo ekonómiko. Nos tarea ta pa kontrolá Riba tur komersiante pa nan no faya ku lei. Esei ta nos meta prinsipal. Nos ta hasi esaki ku un meta. E meta ta pa asina purba frena pa un komersiante bai den omishon. Esaki tambe ta pa evitá un abusu òf un froude kontra di e pueblo. Loke nan ku nos ta kontrolá ta, por ehèmpel, pèrmit pa establesé negoshi, pèrmit di hóreka, kòntròl di preis di produktonan makutu básiko, kontrolá peso di produktonan prepaketá, indikashon di preis riba tur produkto i artíkulo, orario di operashon, propósito di negoshi i tambe importashon di fruta i berdura. Kòntròl riba fruta i berdura. Manera nos tur sa, frontera a abri, barkunan ta bin for di Venezuela, esei tambe ta kai bou di meyo. Dus nos inspektornan ta sali na mayoria bia dos te tres bia pa siman. E barkunan ta bin hasi negoshi di groothandel na Kòrsou kinanan. Kiko ta nos meta eigenlijk? Nos meta ta pa yuda e konokeronan lokal pa asina nan por bende nan tin voorrang pa nan por bende nan produktonan muchu mas fásil, muchu mas lihe, pa asina esunnan di afó no ta bin ku sierto produktonan ku ta stroba nan. Si awor aki na Kòrsou tin por ehèmpel promentòn, tin hopi promentòn, Nos ta prohibí e barkunan ku ta bin for Venezuela pa bin ku proventon, pa asina konokeronan lokal por haña chèns di bende di nan. I na momentu ku no tin mas na Kòrsou, nos ta habri pa e proventonnan di pafó por bin. Anto esei ta pasa ku hopi produkto, por ehèmpel, pampuna, yuka, dis pa menshoná algun. Anto tambe nos ta kontrolá riba e peso, pasobra no ta zomaar ta bisa beivoorbeeld promenton Bo por bin kuné awor aki. Esei ta nifiká ku, ah no, awel mi ta yena henter mi boto na promentòn bin kuné. No. Bo ta haña pèrmit pa un antal kilo. Por tanto bisa bo, no, ta 500 kilo bo por bin kuné. Òf ta 1000 kilo bo por bin kuné. Esei nos t'ei, nos ta bai abou nan, nos ta kontrolá a base di kilo tambe. Dus, si bo bula, si bo haña bijvoorbeeld 500 kilo bo tin mag di tin, si bo tin mas ku esaki, bo tin ku bai kuné bèk. Pasobra nos ta hopi streng riba esaki pa asina protegé e konukero lokal. Nos tin e barkitonan di fruta kaminda nos hendenan lokal por pasa kumpra kos òf turista. Eseinan tambe nos ta kontrolá. Nos ta kontrolá mayoria bes eseinan riba e prijs andeidenan. Dikon nos ta hasi esaki? Pasobra e ta hopi importante pasobra eigenlijk wak niun kaminda ku bo drenta, niun establesimentu ku bo bai, bo no ta supos di puntra, Meneer, kuantu sean pa e produkto aki? Òf, Jufrou, kuantu sean pa esaki? E ta supos di ku bo ta mira riba dje òf tin un lista di preis. Anto importante tambe ta pa agregá ku tin un valuta di preis mará na esaki, foral den e áreanan turístiko. Pasobra por ehèmpel, bo ta bai kumpra un patia den un área turístiko, fogo nan ta pone kuater florin pa kilo. Pero ora un turista bai, nan ta bisa, no, ta kuater dòler. Anto nan ta kai den dje pasobra no tin un valuta mará na esaki. Ta p'esei importante ta ku, oke, bo a pone kuater florin pa kilo, pero e valuta tambe mester ta ei. Ami mes personalmente tin kuater punto ku mi ta ègt gusta di e trabou. Unu di nan ta e trabou ta hopi dinamis, hopi dinámiko. Dos, tur dia bo ta den kontakto ku hende, dus bo ta komuniká ku hende for di yunan di tera, otro nashonnan, e habla españó, haitiano. Dus mi ta ègt gusta esei, bo ta komuniká ku otro hendenan. Mi punto number tres ta ku bo tin ta maken ku otro instansianan di gobièrnu. Por ehèmpel, KPC, UBW, bap, GMN, rob, X-team, kemen. Esei tambe ta tene bo bezig, bo ta bezig ku otro instansianan. Anto loke ku mas mi gusta, ta punto number kuater, ta e variashon. Bo ta sali bo kas, nunka bo no sa kiko ta bai pasa, so e trabou ta hopi variá. Tur dia tin un otro situashon ku bo tin ku mak mei, anto Esei ta loke ku mi ta gusta, ku mi nunka e trabou no ta unu ku ta kai den rutina. Semper mi ta mira mi mi tio ta hasi e funshon aki, mi ta tende nan ta papia, ke men di hopi añanan atras, mi ta tende ta papia anto di eikwezen, di inspeksi, anto semper mi tabata interesá, anto semper e tabata konta mi aki aya algun kos, anto asina eigenlik mi interes a bin lanta pa ku e tarea aki. Anto mi ta kòrda ku si mi no ta erá na aña 2014 mi a solisitá, a dura mi un tiki, despues nan a yama mi, ya ta mi aki. Loke ku mi tin gana di mira, pa ta sinsero, mi tin gana di mira mas komersiante yu Kòrsou. Saliendo kaya tur dia mi ta mira hopi komersiante pero kual ta bon? Pasobra ta yuda ekonomia. Pero mi tin gana di mira mas di nos mes hendenan, nos yunan di tera ku negoshinan. Mi ta super orguyoso ku mi ta un ámtenar pa e simpel echo ku mi ta sirbi mi pais. Mi ta Quincy Cornelis, inspektor ekonómiko na Meo, mi ta ámtenar. Nos ta na e but di Ministerio Desaroyo Ekonómiko. Na hulandes e ta bira Ministerie Economische Ontwikkeling, mihó konosí komo meo. Nos ta keda usa e palabra meo, pero eigenlijk ta Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Ministerio Desaroyo Ekonómiko ta duna direkshon na un desaroyo ekonómiko duradero pa Kòrsou. E meta prinsipal ta pa promové un kalidat di bida haltu i próspero pa tur habitante di Kòrsou. E ministerio ta realisá esaki dor di efektivamente antisipá riba desaroyonan sosial i internashonal, duna servisio optimal i hiba un strategia profundo. Pa bo san sa pakiko Ministerio di Desaroyo Ekonómiko ta para p'e, mi tin awe ku mi señora Mouke i señora Olario Maduro. Mi tine bon? Nos tin un par di vakatura aki na Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, di kua abo por konta mi di dje? Bon, sí, nos tin djeskuater vakatura total, ke men no un par. Bastante. Si, si, masha tempo nos ta di hende so hende ba ku penshun anto ku ba ku e parti vut. Dus nos ta hopi contento ku awe nos por ta akinanan pa nos por recruta nos young professionals nan. No por esnan tambe ku tin experiencia pero ku sigur lo por bai aporta na ministerio. Manera a keda bisa nos ministerio Ta sòru pa desaroyo ekonómiko, pero esei ta enserá ku nos tin e sektornan ku ta mas lokal, ku ta e parti di desaroyo sektoral, pero nos tin tambe e esun ku ta mas pa e desaroyo di empresa, no mi kolega Mariela lo bai elaborá un beki riba dje, pero nos tin tambe e sektor mas pa e parti internashonal i regional. Pues esei ami tambe lo bai papia di dje, e sektor di desaroyo ekonómiko i inovashon ta mi sektor, ami ta direktora di e sektor ei, anto e ta un sektor kaminda nos ta purba pa diferente sektornan stimulá pa nos por krea trabou. Un di e sektornan i pilar mas grandi na e momento aki ta turismo, dus esei ta un di nan ku bou di mi sektor nos ta nos ta guia. Esei ta nifiká ku nos tin fundashon ku nos ta traha kuné ku ta sòru pa e desaroyo, den e kaso aki CTB. Dus esei ta un di Sigur ku ora bo bin den e sektor aki ku ta bijvoorbeeld beleidsmedewerker riba nivel A, lo bo tin bai atendé ku bijvoorbeeld e henter e desaroyo ku e trayektonan di turismo. Entonces den e kaso aki tambe e fundashon. Pero asina nos tin otro areanan tambe manera sektor ekonómiko kreativo, Nos tin e parti cooperativa, nos tin e sector tambe internacional financiero, anto asina bo ta haña bo cu diferente otro organisacionnan manera un Fundacion pa Consumidor, un Curaçao International Innovation and Technology Institute cu ta stichtingnan cu nos ta traha cune. Esey tambe ta parti di e trabou. I mes tambe menshonando inovashon, mi ta buskando un innovation manager, ma ya mi asina, pero eigenlijk ta gewoon hende ku tin e afinidat pa e parti mas inovativo, digitalisashon, loke nos ta papia tambe di sustainability, duurzaamheid, ke men hende ku ta nos bisa afinidat pa esei pa nan por bin aportá i yuda nos ministerie ku e tipo di topikonan aki. Pa e sektor internashonal esei ta esun bes, buitenlands economisch sector, e trabounan ta mas dirigí riba internashonal. Ke men esei ta esnan ku ta bai mishonnan komersial pafó, pero tambe ta risibí nos bisa paisnan ku nos tin akuerdo kuné. Bo por pensa riba un Colombia, bo por pensa riba un Surinam ku nos ta tin último ku e presidente ta tei, bo por pensa tambe riba un Trinidad en Tobago ku nos ta bisa negoshando un nos bisa akto komershal kuné. Ke esei ta bira e tipo di trabounan ku bo ta bai hasi. Nan nos mester beleidsmedewerker tambe, pero. El B ku C ku ta un tiki mas nos bisa senior, mas un tiki mas complex pa e trabounan ta, dus un tiki mas experiencia pa ku esei. Si bo bisa bo sa si e persona ke eleva su cariera anto bai mas den direccion di maneho e parti beleid ei ta hunga un rol. Si, corecto. Eigenlijk for di nivel A e ta atende ku beleid caba, pero bo ta haña ku einan bo ta bai atende ku nos bisa dossier mas compleho. Anto ora nan tambe bo ta mira ku hendenan ku tin eksperensha ku e parti international management, business, te nan nos bisa e ta hopi interesante pa nan, pa nan por bai yuda i duna aporte na e sektor aki. Anto eksportashon tambe ta un parti sumamente importante, nos tin un National Export Strategy ku awor aki tin diferente sektor ku tambe nos ta bezig ta stimulando en grande, dus einan tambe lo tin hopi trabou pa hasi. Anto sigur mi a lubida un sektor mas ku nos beleidsorganisatie, pasobra nos tin diferente sektornan ku nos bisa ta riba e nivel mas ehekutivo, pero bo mester di esun ku nos bisa komo parti maneho, ta ta sòru pa leinan, ta sòru pa tur kos ku mester. Anto e ora ei ta nos bisa parti di tur e Sectornan tambe. Desey ta nos Departamento di Maneho Beleidsorganisatie, donde nan tambe nan ta buscando beleidsmedewerker riba nivel A, B y C. E nan loke ta hopi interesante ta cu bo ta bay traha cu modelonan economico. Bo ta bay analisa, haci investigacion, bo ta bay saca rapport. Si, exactamente, exactamente. Nos tin un economic outlook cu nos ta publica cu ta eigenlijk duna e estado di economia, con nos ta, kico ta nos bisa e sectornan cu ta desaroyando, cifranan, datonan. Anto e beleidsorganisatie ta esun bo bisa ku ta kompilá tur esaki anto ta sostené tur e sektornan tambe pa ku esei. Si. Nos señor y señora Olaria, ki bo tin pa nos? Si ki mi tin, si. Ami tini esun di sektor empresarial, sector ondernemen, di kual ami mes ta e direktor di nanan. Anto e kos ku nos ta hasi ta nos ke stimulá pa e hende bira empresario. Pasobra hopi bia nos ta bai skol, nos ta studia, pero nos ke bai trapa hende. Anto nos ke bai motivá e parti di e esun kishiki e empresarial den bo. Pasobra bia na Kòrsou nos ta bisa nos ta lora man, tin ku chiki mi ta hasi, no ta empresario bo ta. Empresario bo ta. Anto tin hopi empresario ta kada rònt aki den awe tambe, entonces mi ta purba mesora pa konvensé nan tambe, no keda tarda tarda, dal e stap, habri bo kompania. Nos usa e palabra entrepreneurship, no? Entrepreneurship. Anto loke nos tin tambe un insentivo ku nos a kaba di desaroyá ku nos ta bai lansa fin di luna aki, Hunto ku Kámara di Komèrsio ta Mi Negoshi Shared Support Services. Kaminda e empresario por bai haya yudansa, tin tres dama masha bunita, masha lif ta bai yuda nan. Ku e insentivonan ku nos ta krea na medio pa nos yuda empresario. Mi ta sey nos ta hasi. Manera un scholing e empresario ta haña, no? E por haya training despues, pero netamente coaching. Yuda nan kosnan práktiko. Yuda nan wak kiko kos ku ta stroba nan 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 negoshi pa sigui krese. Pasobra esei lo a menshoná, nos tin diferente sektor. Ke mester ka mi ondernemen, nos ta manera yuda e empresario pone na un nivel, pero bo ke pa inová, bo ke pa eksportá. Bo komprendé? Anto tambe nos tin e departamento di permit. Tambe nos ta buskando un kolega pa e departamento di permit i nos ta buskando un beleidsmedewerker, ta esun ku un di e tareanan ta ku ta traha insentivo, manera e shared service ei ta nos mester a kre'é. Kende e kolega aki no bai krea insentivonan i nos tin un ku bai e departamento di permit tambe. Dus dos fushon tin departamento ondernemen, sector ondernemen. Banda esei nos tin e economische inspectie. Cual tur hende ta kere cu ta esey ta meyo. Pero no shonan, inspectie ta un departamento den meyo. Na Ronnie ta awor aki. Si, si. Anto si, anto inspectie ta esnan cu tur hende conoce, pero importante nan trabou tambe ta e parti control. Pasobra ki bal la pena bo ta traha maneho, bo ta bin cu incentivo, anto bo no ta controla nada. E circulo, e circulo ta cera hunto cu nan, anto nan tambe tin un vacatura awor aki. Anto por ultimo nos tin e ministeriële staf ku ta eigenlijk e kurason di medio. Ke men nan tin pa ondersteun henter medio, anto einan nos ta buskando un jurist sei, anto dos management ondersteuning ku ta bisa dos directiesekretaresse. Dus medio tin dieskuater funshon, nos mester echt hende pa yuda nos pa trecha pa ondersteun Oranje Oraño desaroyo ekonómiko. Masha masha danki pa tur e info aki pa bosan sa kua ta e vakaturanan habri na desaro Ministerio Desaroyo Ekonómiko. Nos ta bai stage. Yes, awor si. Si, nos ta bek akinan na stage. Wanneer nos ta yam'é akinan, anto awor aki nos ta ban kombersá un biaha mas ku Minister Silvania, pero awor aki ku un otro pechi. Minister, bo a kana rònt un ratu awor akinan, kiko ta e imprenshon ku Minister ta haña di e job fair di awe? Pa gobierno, nos participacion ta un exito. Bo mira con druk ta na e standsnan, na e diferente ministerio, ta un cos increibel. Anto, ora mi papia cu e ambtenarennan, nan ta bisa mi cu hopi hoben a pasa y cu ta mustra interes pa bay traha den gobierno. Anto esey ta algo hopi, hopi, hopi positivo. Ora ei si minister wak bek, ta bisa ora ei cu e intencion, locual cu e meta ta, e ta logrando e ora ei. E ta logrando. Nos a logra yega serka e potenshal kandidatonan, nan a yega WTC, nan a mustra interes, hopi hende a manda nan CV, dus nos a logra nos meta. Hopi bon. Minister, awor aki, ma meneer a bisa awor e kaba, minister ta sinta aki nan awor aki pero ku un otro pechi awor aki komo minister di SOA i tambe minister di GMN. Mi kier a papia netamente tokante e desaroyonan den e ministerio aki for di dia minister a tuma e e ministerio over te ku awor aki. Kiko ta e desaroyonan di mas grandi i mas importante, impaktante ku minister ta ripará? Bon, den gemen loke bo ta ripará ta ku poko a poko nos ta solushonando e problemanan di CMC. Ta nos hospital di mas grandi i di mas importante I ora ku m'a sinta riba e stul, m'a wòrdu konfrontá ku CMC tin problemanan di finansieronan hopi grave. Anto huntu ku mi tim i nos a yega poko poko na solushonnan pa asina por garantisá e kuido na pashènt, kual pa nos ta hopi importante. I ayera toevallig CMC a selebrá su sinku aña i nan tin un aktividat hopi leuk. Pa mi tabata un placer di topa e zuster ku e brodernan i e specialistanan pasobra hende ta central, ta nan tin ku duna e kuido na e pashent i ta hopi importante ku nan ta sigur di trabou, sigur di nan entrada i pa nan por hasi nan trabou manera debe ser pa komunidat. Esei netamente tambe ta mi ta magina mi ku ta gobierno su pensamiento awor aki tambe ku ta e hende ta para sentral i p'esei tambe e job fair aki tambe naturalmente pa nos por atrahe mas tantu hende hoben posibel tambe den gobierno aki. Ta p'esei nos ta besa nos kurason ta bati pa Kòrsou. Anto nan Kòrsou ta nos hendenan i nos hóbennan ta bolbe pidi nan bin solisitá masalmente den gobièrnu pasobra gobièrnu tin posibilidat no solamente pa bo haña trabou pero pa hasi karera i gobièrnu tambe ta paga bo fasilidatnan di estudio pa bo pa bo por sigui krese den bo profeshon. Gobièrnu ta dam un oportunidat inkreibel i mi ta bisa tur hende wak mi mes ami a kuminsá Komo ambtenaar, ora m'a drenta den servisio, gobièrnu paga mi opleiding pa mi, m'a krese bira hefe di un afdeling i te awe mi ta minister. Dus fika ku ke konosimentu ku m'a haña tempu mi ta ambtenaar ta e rikesa ku mi tin ku ta hasi ku mi por hasi mi trabou komo minister mas mihó posibel. Dus Shona solicita gobierno tin hopi hopi oportunidad. Minister, mi ta imagina mi ku minister tin asina hopi kos di hasi, asina hende ke kombersá ku minister awe tambe, tin basta hende kinan. Promé ku minister bai lo mi tabata kere tòg toka e tema di e, ya laga nos yam'é e baby resien nasí pa minister ku ta SOAW. Kon ta bayendo ku esei tambe den e desaroyo komo minister, komo minister di SOAW? Bon, e un dje promé logronan ku mi ta tene komo minister di SOW ta pa rekonektá awa kuriente pa 1345 kas. Imaginá bo ku tin famianan ku tin mas ku un aña ku nan no tin kuriente na kas, nan no tin awa, tur kos no humano. Enton nos a solushoná esei danki tambe na e koperashon ku Aqualectra. I mi kabinet chef Jason Fulling a duna su kontribushon inmensamente, el a hinka su skouder bo dje proyekto aki pa por hasi esei posibel. Anto esei ta e partinan soshal ku bo ta yuda e hende ku e mes no por sali for di e buraku ku e ta. Entonces nos komo sosiedat mester yuda esnan ku ta mas vulnerabel. I ora ki nan tambe nos ta bes ta trahando riba e posibilidat pa por subi minimumloon i tambe subi penshon di behes i ònderstand. Ta fika e gruponan vulnerabel ku no tin bos, ku ta wòrdu lubidá, nos ta pone atenshon pa nan, pa nan tambe por tin un bida digno den e komunidat aki. Anto e tipo di trabounan aki ku ta ku ta òf e logronan aki ku ta ku ta tumando lugá ta nifiká tambe ku vakatura ta habri dor di esei komo a konsekuensia di e logronan aki ta sigui ku mas vakatura pa por sigui bin e logronan aki? Loke nos ta sinti falta den diferente ministerio i de SOA tambe, falta di hende. Bo mester mas hennan kualifiká pa por yuda bo pa bo por logra e metanan. Gobierno tin hopi meta, pero si bo no tin e ambtenarennan ku ta sostené e proyekto, ku ta bai skibi e dokumentonan, ehekutá e maneho, mes leu nos a keda. Pues ta hopi importante pa nos haña mas hendenan kualifiká pa bin traha na SOA, na GMN tambe, pasobra tin hopi trabou mas pa hasi, tin hopi kos mas ku nos ke logra, pero bo mester di hende pa por hasi esei. Sigur. Minister Silvania, masha masha danki pa e entrevista nan ku mi tabatin awe aki. Awor aki si mi ta pidi minister bin mas. Minister bo kana ku libremente serka e otro bishitantenan tambe naturalmente di otro diferente boothnan i kombersá ku e hendenan i duna nan informashon di lokual nan por spera komo traha den gobièrnu. Masha danki i éksito ku tur e trabounan. Danki pa e entrevista. Anto mi ta bolbe pidi, ben solisitá pasobra nos mester di bo. Danki. Minister Silvania, Minister di Finansa, GMN y tambe SOAW hunto cu nos aki na mesa. Awor aki nos ta pendiente pa nos bay pa Hailey, mi ta magina mi. Of Hailey ta cla? Pues nada, nos a sigui combersa tanten numa asina aki pasobra mi mirando yun hende akinan cu lo bisa mi kico nos bay haci. Minister, pasa djey bandanan. Masha danki mes pa e entrevistanan. Nos ta mira cu tin basta hende, e interes ta basta grandi akinan na WTC. Ke men di si abo tambe ta interesá pa un di e vakaturanan den gobièrnu òf mas vakatura den gobièrnu, bo por subi riba traha den gobièrnu punto com òf bo por bin akinan tambe na WTC kaminda ku bo por kòmbersá ku e diferente hendenan di e ministerionan akinan. A ke men di nos ta pendiente pa abo tambe su bishita aki na WTC. Papiando di e boothnan, diferente boothnan ku tin akinan, nos ta bai pasa pa Hailey. Ku tambe ta den field. Ban wak kiko Hailey tin ku ken e ta bai kombersá awor aki. Nos ta na Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, Koló Kòrá. Hopi importante pa bo sa ku e ministerio aki ta responsabel pa desaroyo duradero di tráfiko, transporte i planifikashon urbano. Den e ministerio aki e palabranan integral, Sigur i limpi ta semper sentral. E ministerio ta un organisashon den kual ta hasi uso di e mihó instrumentonan pa mantené i mehorá e kalidat di bida di tur suidadano i perkurá e aksesibilidat optimal di pais Kòrsou. Nos ta kina na e ministerio, mi tin varios trahadó den e ministerio aki presente, pero mi tin kombersá promé ku meneer Constancia ku ta parti di Meteo. Meneer Constancia, kon a bai? Aha. Bon tardi, bon tardi. Nos ta bon aki riba dje aki. Purbando pa nos haña hende pa nos vakatura nos tin. Parti meteorologische dienst, nos tin dos vakatura ku ta observator. Observator ta e funshon ku ta e E ku bo ta wak weer aktual, bo ta sali abofó, hasi bo observashon, bo ta deteká bo nubianan, ki bo ta, ki sorto nubia tin, bo temperatura, bo bientu, ki direkshon bientunan, fura bo aviashon. Pasobra ora un un avion bin baha esaki sa ki weer ku tin nan direkshon di airport ta, ki kantidat di nubia, si tin awaser fuerte, bo sa wak bo visibilidat ku ta base òf no. Tur lokual e un opleido bo ta haña na Kòrsou, un aña un aña largu, bo ta siña tur loke over di meteorologia, tambe bo ta siña over di e aparatura di midimentu di wer, bo bientu, direkshon bientu, anamometer, barometer, etsetera, temperatura. Juist, juist. Si, si. E nivel ku nos ta bida ta mbo, bo mester tin wiskunde pakèt i natuurkunde pakèt. Anto pa bo sa tambe e wiskunde por yuda bo ta soluciona e problema cu tin e natuurkunde ta bo sa e logica over di e weer. Si. Dus tin su locual bo ta haci henter un aña di meteorologia anto ki bo mester tin tambe bo sa con bo ta comunica, bo mester traha con bo ta traha den team, bo mester ta tambe un hende cu afiniteit pa automatisering tambe. Dus bo ta sigui crece segun tempo ta bay anto nos ta guia bo tambe. Bo bira un bon observator. Nice, nice. Ta hopi importante den e tempu djawor aki pasobra weer ta keda kambia konstantemente. Danki meneer Constancia. Mi tin aki na nan e siguiente persona ku ta señora Conrades Corasol. Kon, dikon bo ta orgu, bo ta orguyoso ku bo ta traha na VVRP? Sigur, sigur, sigur. Konta mi dikon ki ta hasi e ministerio aki úniko. Bo sa, ora ku bo mira ku bo por ku bo parti ku bo ta kontribuí komo bo trabou, bo por duna eigenlijk ku bo por ofresé e suidadano pa por tin un mion bibá, pa e por move di un punta pa otro, ke por sali bai traha hasi su trabou, ke por yega su kas bèk, atendé ku su muchanan. Bo sa, dus e parti komo Gobierno como persona cu bo por contribui pa e otro ciudadano tambe tin miyon, un miyon bida. Laga nos bisa. Bida. Si, corecto, corecto. Nos tin un vacatura, m'a mira por ehempel laga mi wak cu mi ta kier a bo papia over di dje. Ta planoloog segun mi, esun bo por, a te verkeersplanoloog, ke ta encera? Verkeersplanoloog eigenlijk ta un hende cu ta planifica eigenlijk e trafico. Planifiká ban bisa e manera ku eigenlik nos ta mobilisá na Kòrsou. Nos ta 155 mil siudadano nos ta, nos tin 92.500 outo. Anto e outonan no por bira mas tantu. Kaminda di bo tin ku kue e kuadro hinkele sin ku ban bisa bo ta hasiel manehabel ku tur kaminda eigenlik e outo, e fluho di tráfiko por keda i nos por bah'é. Anto kon nos ta bah'é dor di drecha nos transporte públiko, bo ta pone e énfasis tambe kon bo ta planifiká pone bo skolnan, bo trabou, bo komersio, bo supermerkado. Dus tur manera ku eigenlijk ku ta bini huntu ku bo por hasi esei pa Pa bira unu eigenlijk. Pa bira unu, pa bira unu. Anto e verkeersplanoloog netamente ta importante den nos ministerio, pasobra e tambe ta bai wak e vraagstukken. Dus pa bisa e partinan ku tin ku bini dilanti pa bisa oké, esaki mi ta hasi kambio, nos ta bai hancha kaminda, nos ta bai smal pone kaminda mas smal, mester bin mas kaminda, unda e kamindanan tin ku bini, unda tin ku bin konekshon. Dus tur eseinan ta e parti di un verkeersplanoloog. un un importante pa nos. Sigur sigur un fishi hopi importante ya pa bosan sa ku e vakatura ei ta habrí aki na na VVRP. Mi tin señor Ujagir tambe. Meneer Ujagir ta di kua afdeling na e ministerio aki? Mi ta di Curaçao Civil Aviation Authority, nos outoridat di aviashon sivil. Anto nos ta inspect, hasi inspekshonnan den e henter e industria di aviashon. Tin e ta hopi dinámiko, dus nos tin nos tin eigenlijk vakaturanan pa un ANS inspector i un AFSEC DG inspector, ku ta parti inspectorsnan ku ta audit spesifik riba un área pa wak si e service provider, dus e kompania ta fungiendo compliant ku reglanan internashonal, ku nos tin verdragnan kuné. A nos tambe tin vakaturanan pa un information management ku ta eigenlijk un parti ku ta ampliando awoki nobo ku ta parti di seguridat safety management systems ku ta tratando nobo awoki den internashonalmente ku ta eigenlijk monitorea pa amplia seguridat den aviashon. Dus nos ta tin hopi challengenan dinamiko biniendo, dus nos ta sumamente interesá pa hende ku ke e challenge dinamiko aki ke yuda nos organisashon. Aviashon ta hopi importante, ta importante pa nos por tambe garantisá e transporte sigur. Dus ja, den e ramo ei nos ta eigenlijk ja, looking forward pa haña mas pasion, kolega ku pasion. Korekto. Absolutamente, absoluto. Nos tin un inspecteur cerca nos, señor Despa. Señor Despa ta un inspecteur Air Navigation Services. Anto, sí, por ta señor Despa. Nederlands, Papiamentu, tur dos master. Ma nos a mira e vacatura di inspecteur luchtverkeersdienstverlening. Ki bo por conta nos di e trabou ei? E trabou nos ta wak e diferente service providers, anto eigenlijk nos ta wak e compliance, compliance with local legislation, international standards and recommendations, dus. Bo tin hopi aña ta traha e trabou aki? No, mi mester cuminsa for di maart. Ah, pero you like it? Si, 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 hopi bon, si. But you guys need more people, more colleagues? Sigur cu si. Esaki tabata ta VVRP, Ministerio di. Mi tin ku semper wak e pasobra e ta largu, Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, mi no gusta bisa niun ministerio su nòmber robes. Bin aki, bin informá bo mes tokante vakaturanan ku tin abrí, anto nos ta bai stage. Nos ta bek na stage akinan anto Nehema bisa bo nos tin hopi invitado ku nos ban kombersa kuné riba e dia aki awe ta dia di e job fair bo ta join Anto Gobièrnu di Kòrsou tin tur su ministerionan akinan kaminda ku tin tur e vakaturanan ku bo por pasa i tira un bista riba nan i tambe solisitá si bo ta interesá den e vakaturanan ku tin. Anto huntu ku mi ta un plaser, ta un honor pa mi por introdusí Nadia Nercicio komo hefe di Rekurso Humano i Organisashon di Gobièrnu Di Kòrsou, Nadia, wèlkòm. Bon bini. Danki, Jason. Danki pa e entrevista aki. Nadia, ku bo bin ke bai kòmbersá un tiki over di e kondishonnan di trabou, e arbeidsvoorwaarden. Awor ei minister a splika amplio kaba kiko tur e e diferente dus agregashonnan ku tin awor aki na e esnan eksistente kaba. Kon boso a yega na brainstorm pa yega na esakinan? Bo sa Jason, durante añanan bo ta traha den beleidsorganisatie di recursonan humano, pero bo ta traha, bo ke pa locualnan cu bo ta traha p'e of locualnan cu bo ta traha tin un conexion mas acerca cu e personanan cu bo ta sirbi. Ora ku nos a kuminsá ku henter e ehersisio aki, aki aya ki ora ku mi a bai kualke evento òf kalke training, si tin hendenan mas hóben, mi tabata puntra nan kiko bo ta sinti falta òf kiko bo a sinti falta di dje na e momento ku bo drenta gobièrnu. Anto diferente dje áreanan aki, dje puntonan aki a bini dilanti. Anto na e momento ku nos a bisa nos nos ta tin e areglo kaba, Pero tòg e no a duna e resultado ku nos tabata ke. Anto e ora pa e job fair aki nos a bai ègt bai wak tur e puntonan ku e e young professionalnan a trese dilanti. Anto asina nos a yega na e areglo ku nos tin awor aki huntu ku nos hendenan hoben tambe den Direktorado Rekurso Humano pero tambe di Financiën. Asina nos a yega na e puntonan ku nos a Yega na dje pa e young professionals nan. Mi tabata kere bin bek un bes aki riba e punto ei, pero ya ku bo a menshoné, mi ta hacia numa. Nos tin diferente video ku nos a graba den e ultimo dianan aki ku tabatin e job fair pa e hobennan. Anto nos a hasi nan sierto pregunta, kiko ta e kos ku nan lo ta verwacht ora ku nan lo bin traha den gobièrnu, kiko nan lo ke. Anto tin par di e hobennan aki ku a bisa ku nan lo ke un gobièrnu mas moderno. Mi no sa kiko nan ta nifiká, kiko nan ke men ku moderno den e kaso aki, pero lo mi sí ke sa kon rekurso humano ta yuda pa fasilitá e modernisashon den gobièrnu aki. Bon, bo tin diferente área, awor ki nos ta den e parti di mas un un era di digitalisashon, lokual ku semper nos a kustumá kuné ku tur kos bo ta hasi na man. Ke men si bo ta traha un landsbesluit bo ta kuminsá from scratch na man. Pero ki kon bo por hasi un proseso hopi mas fásil? Awendia bo tin AI, bo tin programanan spesial di di HR kaminda bo por hasi hopi kos mas digital. Dus bo ta traha bo template, e ta bira un tiki mas fásil. Ta hinka bo ta hinka ID bijvoorbeeld, e ta duna bo tur e basis informashonnan di e persona kaminda bo por mas lié yega na e dekreto ku bo tin ku traha. Banda di esei tin yen kos moderno. Awendia traha na kas no ta un kos un kos Ku no ta normal no ta mas. normal. Sí, juist. Dus si bo ke modernisá bo arbeidsvoorwaardennan ta kosnan ku bo tin ku kuminsá pensa riba dje. Traha na kas, traha ménos ora. Awendia òf for di covid e work life balance a bira hopi mas importante bou di e hendenan. Vooral nos hendenan hoben, ora bo tin yu, di mes bo ke pa bo yu por hasi deporte of si e ke hasi algu di muziek, bo ke pa nan tambe tin e tempu pa nan por dedica na nan famianan. Dus tin hopi kos ku nos tin reglá aktualmente ku bo lo ke regla un otro manera, nan forma ku bo por hasié mas atraktivo pa un hende bin traha. Nos salarionan, nos sa ku nos salarionan di e, kon ta bisa, e funshonnan ku ta mas stratégiko ta hopi ménos bon paga kompará ku riba merkado. Dus si bo ke kompetí riba merkado, bo tin ku bai hasi algu na bo salarisnan. Dus asina bo tin ku wak kada un di bo arbeidsvoorwaardennan ku bo tin, kiko mi por hasi den dje pa mi por bira mas kompetitivo komo gobièrnu riba merkado. Dus Esei ta lokual nos ta focus riba dje awor aki. Tambe internship, job enrichment no ta kosnan straño dus let's do it. Mi ta haña sumamente interesante, mesun kos tambe Nadia nos a papia awor ei off air tambe over di diferente di e estudionan, bo mes a konta den e auditorio awor ei ku bo tabata ku bo a hasi un estudio siendo den gobierno kaba, dus esei ta posibel tambe e ora ei. Sí, foral locual cu nos a bin ta haci ultimo añanan, nos tin un un maneho strategico caminda un hende por studia y desaroya su mes den gobierno. Esey ta algo cu nos a bin cune di ultimo añanan. Pero prome cu esey, ami ta den gobierno for diesnuebe noventa i kuater. Dus ora cu mi a drenta, mi a drenta cu mi havo, mi tabata bezig cu mi havo djanochi. Anto semper ora bo tabata, bo sa ora bo ta yòn tin yen kos ku bo ke hasi, bo ke fiesta, bo ke hasi hopi kos. Behalve tra. No, behalve Behalve studia, behalve studia, sorry, si. Anto vooral ya, mi ta tin un mama ku tabata basta, bo sa, e tabata basta moderno. E tabata meegaan, si. Anto mi tabata studia si, mi ta bai skol, pero e no tabata mi. kos promé riba mi lista. Dus bo ta hasi bo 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 biba bo good life, pero ora adulthood dal aden ku bo tin kuminsá traha, anto e ora bo ta nota ku e e si mi a studia lo mi ta para otro kaminda. Anto gobièrnu tabata tin su estudio di bestuursambtenaar. Ama bai mesora ku mi a drenta ta tin dos aña bo por hasi bestuursambtenaar. Anto chinanan ta tin un kolega ambtenaar di mi ta kòrda departamento di WZ. Anto e di ku mi, ey bo tin un bon talent, dikon bo ta hasi juridische opleiding? Mi di ok, mi ta bai hasi HB juridisch assistent. Ora mi a kaba ku juridisch assistent mi a topa un wes di na korte, e ta bisa mi, ey dikon bo ta hasi rechten? Bo tin bon inzicht. Mi di ok, lo mi bai hasi rechten. Dus asina mi a sigui studia, anto yega mi a hal mi WO opleiding, mi rechtenstudie, anto sigui desaroya bo mes den aparato i awendia mi ta director of waarnemend directeur di directie beleidsorganisatie i human resources. Dus tin posibilidad, anto awendia mas ainda. Ora ki nos tin un maneho strategico pa bo studia y haci opleidingnan den aparato. Dus the money is there, e maneho tin nan, ta gewoon nos tin cu haci bon uso di dje pa nos yega caminda nos tin cu yega. Nadia, mi ta sinti cu mi tin asina hopi otro cos mas cu nos loke papia over cu di dje tambe ta asina interesante, tin hopi desaroyo den e ministerionan, entre otro ministerio di BPD combina cu Human Resources, organisatie tambe ta cay bou di dje. Tin un kaminda ku tur hende por subi anto mira tur e informashonnan ku nos a haña aki, entre otro tambe di e opleiding ku nan nan por hasi? Bon, riba nos tin e website di gobierno dot cw ku normalmente nos a publika pa e otro vakaturanan, dus vakatura normal, pero tambe nos tin awor aki pa job fair nos tin e website spesial pa e job fair aki pa e vakaturanan. Dus subi, anto kaminda bo no ta keda kla, nos tin un booth di Human Resources, hasi tur pregunta, awe tur ministerio ta na WTC aki, dus bo ta sa di e tareanan, bo ta sa di e opleiding ku bo mester, bo ta sa di e salaris mas o menos ku ta paga, dus welkom, bini, hasi bo presensia, hasi bo pregunta. I solisitá. I solisitá, klaro, esei ta sigur sigur. Nadia, masha masha danki pa e entrevista, danki pa bo tempu. Mi ta deseá bo hopi éksito ku e tur e trabounan ku ta ku tin awor aki kaba i ku ta bai sigui bini tambe. Anto si tin kualke kos nos ta keda pendiente pa esaki tambe. Sí, masha masha danki Jason, esaki ta nos promé bia ku komo gobièrnu nos a duna mei na e job na e studie en beroepenmarkt, anto kombiná ku un job fair, dus nos ta sigui den kontakto ku Tur oportunidat ku bin den futuro ku nos por tambe komo gobièrnu market nos organisashon. Sigur, danki. Nadia Nercicio pues ta direktor di e Departamento di Rekurso Humano i Organisashon di Gobièrnu. Hopi interesante diferente desaroyonan ku tin a tumando lugá awor aki den gobièrnu ku meni pasa libremente aki na WTC. Kaminda bo ta haña ku Job Fair tur e ministerionan tin nan booth i tambe nan vakaturanan kaminda ku lo bo por hasi pregunta I tambe solicita manera nos a bisa awor e caba. Nos ta cla pa nos ban pa Hailey den field. Bek den un boot, anto nos ta n'e boot di husticia, aki nan a hunto cu Minister Hato. Minister Hato, con a bay awe na e job fair aki, feria di trabou? Bon, a bay masha bon mes. Awor e mi tabata cu mi pechi di Minister di Gobernacion, Planificacion y Servicio, caminda cu nos a duna informacion di e pakete di Young Professionals. Tambe nos a splica kico ta tur e 27 vacaturanan. Tambe nos tabata na e boot pa bo duna informacion kico nos a haci diariamente pasobra hopi hende no sa kiko e ministerio di BPD ta hasi diariamente pasobra hopi kos nos hasi interno, nos ta sirbi e ambtenaar, e trahadó, pero externo tambe nos tin entre otro Kranshi, nos tin tambe e loket di permit ku ta brinda servisio na nos komunidat. Biniendo bek awor kaminda nos ta pará na blou aki, esaki ta bo baby òf no? E ministerio aki of no tin mag di bisa? Ki tur dos a bira mi baby. Bo bisa pa nuena no bira yalurs. Tur dos a bira mi baby. Tur dos a yanda e atencion necesario. Nos ta trahando duru pa loke ta hustisia, pa nos por sigui sòru pa nos tin un komunidat sigur, sin sin hasi diferensia na ningun hende i tambe sigur pa nos tin un Kòrsou kaminda ku nos turismo ta sigui krese, pasobra si bo tin un pais safe, un pais sigur, bo ta atraé mas turista i esei ta e lokual ku nos a mira ku ta reflehá últimamente tambe. Internashonalmente nos a wòrdu mirá komo un di e paisnan den e tòp sinku ku ta un pais sigur. Nos a keda mantené esaki tambe último añanan, pasobra bo ta mira esaki bèk tambe den e sifranan di kriminalidat, kaminda ku kriminalidat a ba drástikamente e último añanan. Esaki ta sigur na esfuerso di tur e ámtenarnan ku ta laborá 24 shete, esei ta e diferensia sigur kompará ku otro ministerionan ku nos ta un di e ministerionan ku no ta e ministerio ku ta traha 24 shete pa asina e sòru pa protekshon di nos pais. Anto awe nos ta sumamente kontentu di forma parti di e job fair aki despues ku mart ultimo i nos tabata tin e job fair. Sí, nos tabata tin e job fair di hustisia, un job fair eksitoso kaminda ku nos a yama bon bini promé di novèmber ei na 80% di e e esnan ku a apliká i ku a haña un funshon, e sobrá 20%, 10 pa 15% nos a yama bon bini 1 di desèmber i e sobrá ta pa motibu ku nan a solisitá sea pa polis, pa brandweer òf na SDKK i ya, sigur e proseso ei ta dura mas tantu, pasobra sigur bo tin ku hasi sierto tèstnan ku ta tuma su tempu. Ora bo bisa, a yena basta vakatura kaba, pero dor ku falta un par mas, ta importante pa bini e feria aki di trabou, pa nos por sigui yena mas di e vakaturanan, pa hustisia ta kompleto e ora. Eksaktamente, manera bo di, di mes dor ku na na mart nos a habri hopi vakatura, pero nos no por habri tur, paso bo tin ku tene kuenta tambe ora bo habri vakatura bo mester tin e hendenan, bo bo mester tin e sosten pa bo por verwerk nan mas dia ku ta posibel. Apart di esei ta tin sierto funshonnan ku nos no a logra yena pa un òf otro motibu, anto e ora ei bo bo mester sa kaminda ku hustisia por drenta i hasi uso di oportunidat. Job Fair aki ta ta e oportunidat pa nos por bolbe habri atrobe i sigui fortifiká. Pues tur esnan ku ta deseá di bini i bin forma parti di e ministerio di mas dinámiko, un ministerio ku ta drai 24 shete i un San atende. Sí, un ministerio ku un minister ku hopi gas pa nos por traha huntu na bienestar di nos pais, seguridat di nos pais, nan sigur ta wèlkòm. Mi ta bai kombersá ku mene ku minister su koleganan un tiki over dje vakaturanan ku tin abrí. Mi ta yama minister masha masha danki p'e interview aki. Ateori mi ta bai pasa over pa e siguiente koleganan di minister. Danki i sigui enjoy e career fair aki. Danki p'e espasio i sigur un bes mas mi ta invitá tur esnan ku ke forma parti di e maneho di entre otro prevenshon, resosialisashon òf represhon, nan tur ta bon biní den nos ministerio. Te wero. Danki, te despues. Tur kos bon. Nos ta sigui ku minister su koleganan. Mi tin akinanan serka mi señora. Milushka Rosario. Milushka Rosario i tambe señora. Lucetti McKay. Lucetti McKay. Bosan por konta mi un tiki, por ehèmpel, di e vakatura ku ta kai bou Ministerio van Justitie? Ma mira tin dos, pero what about algu di e beleidsmedewerker C? Korekto, Hailey. Awor aki nos tin beleidsmedewerker C habrí serka nos na Ministerio di Hustisia. Anto komo beleidsmedewerker C, bo ta un di e personanan ku ta traha maneho den e ministerio. Manera bo sa, Ministerio di Hustisia tin diferente parti, entre otro e parti di kriminalidat bou di hóben, e parti di rechtshandhaving, pero tambe e parti di resosialisashon. Pasobra nos ke pa nos hendenan bin bèk den komunidat, pues nos tin ku hasi e parti di resosialisashon tambe. Anto riba esaki nos ta traha maneho, pero tambe e parti di lei ku mester tin pa e maneho tambe por funshoná, si ta nesesario. Pues esei komo beleidsmedewerker bo tin un tereno basta amplio kaminda ku bo ta bai traha maneho riba diferente tereno. Tin diferente kos ta pasa den nos pais, ke men ora e kosnan presentá tambe bo mester ta habrí ku bo por, manera ta bisa na hulandes, peil in riba e situashon pa asina bo por remediá situashonnan dor di traha maneho. Sí. Korekto. Bunita, un bunita funshon sigur sigur ku ta kai bou di e Ministerie di Hustisia e ora ei pa e ministeriële staf, no? E ta den e beleidsorganisatie, ta e organisashon ku ta traha maneho, anto den beleidsorganisatie bo ta haña e parti tambe ku nos ta traha lei pa e ministerio i tambe pa Kòrsou eigenlijk, si, korekto. Hustisia, Ministerio di Hustisia tin vakaturanan habrí na Brandweer, JJIC, JJIC ta eigenlijk yuda mi. Justitiële Jeugdinrichting Curaçao. Oké, ku ta eigenlijk e ouwe GOG manera nos ta bisa. Bo sa, pa esunnan ku nos konosé e abreviashon nobo, nos tin Justitiële Zorg, ku segun mi esei ta un afdeling nobo, no? Korekto, e Justitiële Zorg ta e kombinashon di e tres stichtingnan i tambe Voogdijraad ku a uni na join forces pa asina brinda un mihó servisio na komunidat dor di tin Protehami, Veiligheidshuis, e parti di Voogdijraad mes, e parti di alimentashon ku ta kai bou di Justitiële Zorg awor aki. Korekto. Nos tin tambe vakatura abrí na Korps Politie, KPC, Landsrecherche tambe mi ta mira. Nos ta hasi Ministerie van Justitie kaba. ORV, ORV ta para pa? Opleidingsinstituut Rechtshandhaving en Veiligheidszorg. Ku ta bo por bisa e. E parti kaminda ta train tur nos nos hendenan den ministerio, hendenan di Korpspolitie, hendenan di brandweer, hendenan di diferente organisashon ku ta traha bou di mistisi, SDKK tambe, e beveiligingsmedewerkernan. Eina mi tega SDKK tambe, SDKK ta para pa? Sentro di Detenshon Korekshon Kòrsou. Ok, dus manera nos tur ta bisa prizòn, pero nos ta bisa prizòn, chapo, nos ta usa esei. Nos ta usa SDKK, netjes. Anto na SDKK, m'a mira por ehèmpel vários vakatura, no? Sí, nos tin diferente vakatura i aktualmente ku nos tin den e parti di finansas, nos tin mester di persona, nos mester di activiteitenbegeleider i tambe nos tin funshon pa nos parti di rekurso humano. Mi ta mira por ehempel medewerker financiën, e activiteitenbegeleider mbo niveau, dus ku bo mbo mes di akinan. Ku si, ku un mbo dje akinan mes tambe nan por solisitá, meskos ku nos tin funshonnan tambe riba nivel di hbo. Toelatingsorganisatie tambe ta un afdeling ku tambe mester, tambe tin vakatura habrí. Ki toelatingsorganisatie ta para p'e? Toelatingsorganisatie ta e servisio di atmishon, ke men di ora bo yega Kòrsou bo mester di un pèrmit pa bo por biba na Kòrsou, pa bo por establesé bo mes na Kòrsou, bo tin ku bai toelatingsorganisatie pa por pidi e pèrmit aki. Nice. Asina aki nos a duna un bon bista di Ministerio di Husticia ki tur t'e vacaturanan cu tin abri. Bini aki na ne Career Fair bin haci bo pregunta si bo ta interesa sigur sigur den e ministerio cu hopi hopi vacatura aki. Nos ta ban bek pa stage. Bon, nos ta bek aki na stage. Awor ki nos ta ban kombersá ku John Delanoy tokante di e parti di servisio di impuesto. Pero nos ta kuminsá na servisio di impuesto, nos ta kuminsá un tiki mas general anto despues nos ta yega na servisio di impuesto. John, konta nos eigenlijk kiko bo ta hasi den e kuadro aki den traha den gobièrnu? Bon, den gobièrnu, gobièrnu ta bezig ta ta implementá masha hopi reforma mes. Tin un pakete di reforma i ku e pakete di reforma gobièrnu ta bai kambia. Ami ta programa manager di mayoria dje reformanan. Pero mi kier a bisa algu. Nos a tene diferente entrevista, nos nos a mira kon e ferry ki ta bai, kon bon e ta bai. Pero de fondo gobièrnu ta kambiando. Antes komo trahadó bo ta solisitá na gobièrnu bo ta haña trabou. Esei awor aki ta bai muchu mas leu. No solamente bo ta solisitá pa traha na gobièrnu, pero bo ta bai haña e oportunidat konstantemente pa sigui desaroyá. Antes nos tabata papia di HRO, Human Resource Organization. Awor aki ta HRD, Human Resource Development. Bo mester wak gobierno como un oportunidad pa bo desaroya, inova constantemente. Den mundo moderno aki, bo mester inova. Ke meni eigenlijk gobierno a bira e manera kaminda manera bo nos a papia awor bo mes por krea, bo mes desaroya i bo mes un karera abo por stipulá kon bo ta hasiele den e manera ku gobièrnu ta operando òf ta bai operá awor aki. Esei ta e kambio ku gobièrnu ta implementando awor aki. Nos ta desaroyá personal. Nos no ta organisá, nos ta desaroyá. Ora bo bin aki nan, bo ta haña oportunidat pa siña, pa sigui inová. Tin diferente inisiativanan ku nan a papia di dje. Esei ta esei ta e crux, e kos mas importante pa pa solisitá na gobièrnu. Solisitá pa bo sigui desaroyá bo mes anto duna bèk na komunidat. Exactamente. Pero esaki ta un parti hopi general naturalmente di kiko tur tin. Laga nos sigui ban bèk awor. Bo ta general, bo ta hasiendo e parti di reforma pa Ministerio di Finansas. Kiko ta e tarea ku bo ta hasiendo pa Ministerio di Finansas awor aki? Den ministerio mi ta focus mas tantu di mi tiempo riba duana i belastingdienst. Servisio di impuesto, den e kaso aki nos awe nos ta papia di servisio di impuesto. Pa añosnan kaba nos no a invertí, nos no tabata invertí den servisio di impuesto. Es mas, si bo wak nos organisashon di impuesto, e ta dividí. Bo tin inspectie, bo tin ontvanger, bo ta tin SPAB. Esei awor ke kambia. Nos ta bezig ta integrá, nos a kuminsá ku inspectie en ontvanger, nan ta integrá, pero tambe modernisá i inová. Nos usando teknologianan ku ántes kisas nos no tabata usa, nos usa business intelligence, Nos tin un proyecto awor aki andando cu artificial intelligence. Dus cosnan moderno cu antes no ta. Anto den, juist den e area ey di tecnologia, di di traha cu data, sistemanan moderno, esey ta un, como se un un field hopi nobo den gobierno. Kaminda nos ta invertí muchu e juist den e área ei tambe nos mester hende, hopi hende. Ke meni, no solamente pa bisa ey nos a ban sinta anto nos a kontrolá e papelnan ku ta drenta òf ora un hende di drenta den e portal di impuesto ke el a yena su belastingennan pero tambe pa e parti di inovashon pa traha ku IT pa literalmente implementá esaki i sòru pa koleganan sa kon pa nan traha ku e tur e. Exactamente. E servisio di impuesto ta e cash cow di gobièrnu. Sin entrada nos no bai haci nada den gobierno. Ke men di bo mester inverti den bo servicio di impuesto, pero ora mi papia di inverti den servicio di impuesto mi papia di inverti di hende den servicio di impuesto. Dus kiko nos ta haci awor aki? Nos no solamente nos ta integra e dos dienstnan y nos tin un organisatiestructuur nobo, pero loke nos ta bai haci nos ta bai independisa Belastingdienst. E ta bai bira un Un instituto, digamos, como un, nan tin un semi-autonomous revenue agency. Ke e ti para un tiki riba su mes, e bira un semi-overheid, pero e mes e ta bai draai su so ku su so tambe. E motibu ku nos ta hasié ta pa bo tin mas fleksibilidat di maneho, pero tambe mas fleksibilidat di atraé hende. Bo por duna nan salarionan konforme e merkado o asta tin biaha bo tin ku bai riba e konforme paso e entidat aki ta un entidat krusial pa kresimentu di Kòrsou. Awor, si mi wak esaki, so tur hende ta bisa, ey, bo sa mi tin ku paga belasting, mi ta da, anto nan ta bisa despues ta meneer, minister, minister, minister. Dikon ta importante pa no solamente inová pero pa kobra e belasting aki? So bo bisa ta cash cow, Pero dikon e ta importante pa gobièrnu por en su belasting pa por invertí den komunidat verder? Sin sin invershon komunidat no por sigui. Bo nos tin skol, nos tin infrastruktura, bo tin hospital, bo tin edukashon, bo tin salubridat. Así bo mester tin entrada. Den e reorganisashon di gobièrnu nos ta eigentlik hasiendo dos kos. Uno, nos ta kambiando e Leinan di belasting. Cambiando leinan. Leinan di belasting. Dikon es nos es e laat mi sa tur tur e leinan di belasting nos ta cambiando nan di tal forma ku e peso di belasting ku tur hende ta paga, tur hende ta paga loonbelasting etcetera, pa nos ta nivel'é un pokito mas den riba e e laat mi sa e poblashon ekonómiko. So tin hopi hende aunke bo no ta kere na Kòrsou ku no ta pagando belasting. O no ta pagando nan, manera nan ta bisa fair share. Aha, nan ta paga, nan ta bisa, pero mi a paga belasting, pero nan ta pagando locual ti debe merece en cu nan por carga pa contribui na e comunidad. Exactamente, dus esey nos ta bezig ta haci, y pa bo haci esey, bo mester un otro tipo di belastingdienst. Pasobra si bo cambia bo leynan, bo mester por ehecuta nan. Y si bo ke ehecuta nan, bo mester tin hendenan cu sa. Anto, awendia bo ta haci esey cu tecnologia. Ya kaba na Belastingdienst tur bo aangiftenan ku bo hasi bo mester hasi nan elektróniko. Ya bo por paga elektróniko. Pero esei no ta tur kos. Belastingdienst tambe mester tin e kapasidat pa krea inteligensia di impuesto pa nan por duna mihó servisio na e públiko. Dus henter e kambio ei ta nos ta pasando den dje. Mi ta kere den un mei aña pa un aña nos ta kla ku esei. Anto, pero base esei, mester e hende. Mester hende. Ke meni, eigenlijk pa solicita un hende, so bisa teniendo bo papia wak ku tin un bin un cambio di ley, si ke meni un hende mester sa di belastingwetgeving tambe, leynan di impuesto. Un hende mester por diseña, skibi tipo di leynan. Dus un hende ku mester tin un background huridico. Dus tambe ta hendenan ku bo santi mester pa por solicita. Exactamente. Na servicio di Nos ta impuesto. buscando fiscal, E fiscalnan, hendenan fiscal jurista. jurist, fiscal, Aha. pero tambe Belastingadviseur. data analyst. Dus Ah. henter e, henter e regimen di hende nos mester. Ja. Pa nos pa ha, implementa e cambionan cu nos ke realisa, pa no solamente subi ingreso, pero nivela e, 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 e presion Presion. cu terreno ta sinti di Belastingdienst y mehora e servicio. Keni mester di data, mester di hende cu sa di fiscal, mester di hendenan cu sa algo huridicamente pa por optimalisá e servisio di impuesto awor aki pa Kòrsou. Si tin un palabra ku bo ke duna òf un frase ku bo ke duna komunidat di Kòrsou, hendenan ku ta buskando trabou, dikon nan mester solisitá na servisio di impuesto? Kiko esaki lo ta? Si bo ke ta parti di un organisashon ku ta rápidamente inovando i optimalisando, bo mester bin Belastingdienst. E ta un prioridat di gobièrnu, ta bo oportunidat pa krese den e struktura nobo, bo mes ta dileñá bo bo kariera pat. Awor ki ta e oportunidat. Ami esei mi a gusta hopi pasobra en bèrdat mi tampoko no ta konosé esei kaminda bo mes ta drenta enton bo ta delineá bo kaminda ku bo ta kana bo karera den den sektor privá esei ta un kos ku ta komun i koriente den gobièrnu no dus si esei ta lokual ta pasando awor aki den gobièrnu ta e oportunidat pa kada un di nos ku ke solisitá pa bini hasi esaki i duna bek na komunidat. John, masha masha danki pa es interview aki. Nos spera ku tur hende por solisita na servisio di impuesto. Danki. Bek n'e siguiente booth, nos ta na e booth di SOAW ku ta Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Na mi duna bosa un tiki splikashon di e ministerio aki. Ministerio Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar ta tuma e timon pa huntu ku tur suidadano i kompanianan i institutonan Stimulá desaroyo sosial i bienestar di habitantenan na pais Kòrsou. Rumbo pa un ambiente duradero, saludabel, amoroso, sigur, konstruktivo, habitabel, ku estímulo i trabou estudio y bida bou di condicionnan emancipa. Dus un un ministerio cu eigenlijk tur rende tin te maken cune. Mi tin akinan sinta hunto cu mi señora Aniceta, bon bini. Masha masha danki. Con señora ta bezig ta experiencia e career fair aki? Bo sa prome bia mi ta ye hopi interesante, hopi bon, hopi interes. Hopi hende ta informá pa e vakaturanan na nos ministerio. Ke men di hopi hopi positivo. Sí, mi ta haña ku nos mester sigui organis'é. Sigur. Señora Rosario Yirwu tambe ta sintá ku nos, tòg? Kon señora ta eksperensiando e Career Fair aki? Ami tin ku bisa ku mi ta hopi hopi asombrá di kuantu interes tin pa traha na nos ministerio. Hopi hende ta yega i puntra kiko nan tin ku hasi, kiko tur ta e vakaturanan. Hopi hende ta awor aki mi ta kere dor di tur loke ku nan nos a bisa ku nos loke bai duna, nan ta yega na e na nos but i nan ta hasi informashon konkreto kon nan tin ku solisitá, ki ta e vakaturanan ku tin, kiko ta e tareanan ku nos tin i kiko ta e trabounan ku nos ta ehersé. Señora Rosario, abo ta sector directeur pa e parti di Familie en Jeugd, heb ik het goed? Mi tene bon? Ami ta sector directeur di e parti di Familia y Hubentud, ku ta un sector kaminda nos, ami semper ta purba splika asina aki, m'a bis'é manera un. 15 BW, nos ta fe o momento ku e yuchi nase, te na e momento ku e machi bai su graf, nos tarea ta pa nan pa nos guia den tur aspekto ku no ta finansiero, p'esei esei ta kai bou mi kolega kinanan, pa nan por halsa nan kalidat di bida. Dus tur problema ku tin pa tin un famia sano, salú i m'a bisa sano, salú i resiliente ta kai bou nos. M'a mira ku tin por ehèmpel vakatura di konsulent pa kiko esei ta enserá? Laga mi splika esei, pasobra esei ta trese un tiki onduidelijkheid. Den gobièrnu e e manera ku nos ta yam'el adviseur consulent ta un nòmber genériko e ta. Kasi den tur sektor bo por haña adviseur consulent A, B, C, D, pero eigenlijk seka nos i mi ta kere seka nos kolega tambe, eigenlijk bo basis, e basis ku nos ta buska ta trahadó soshal, trahadó soshal, pasobra si bo ke hisa e kalidat di bida di hende i no ta papia kos finansiero pero pa yuda nan, guia nan i sostené nan pa nan bira resiliente ta hendenan ka ku ka studia e bases di maatschappelijk werk, guia proseso gria famia, guia problematikanan. Esei bo mester. Dus e funshon adviseur consulent ta un nomber ku nos ta usa den gobierno en general. Anto serka nos ora bo skibi adviseur consulent hopi bien nos ta buta trae dje intensieve familiebegeleider of adviseur consulent preventie, adviseur consulent zorg of adviseur consulent productontwikkeling. Paso nos ta nos tin ku usa e terminologia generiko, pero e parti despues ta e parti den e den e kalidat di e vakatura ku bo ta spesialisá, ku nos ta buska e e spesialismo. Ki ta hasi e trabou na SOA dinámiko? Si mi ke bende e e habitante òf esun ku ta bezig ta wak nos ku ta ta interesá pa e ministerio aki, ki ta hasi traha na SOA dinámiko? Na promé lugá mi tin ku bisa ku ami ta di e sektor di desaroyo sosial. Mi ta hefe suplente einan. Anto mi ta bisa, m'a bisa diferente hende awe tambe ku a bin hasi informashon serka nos, ku e ministerio aki ta un ministerio masha bunita mes. Pasobra ta un ministerio kaminda ku bo ta traha ku hende, anto hende ku problema for di kuminsamentu di aña te kabamentu di aña. Ke men di bo mester tin ègt un roeping, e pashon pa traha ku hende, si bo ke solisitá pa un di e vakaturanan serka nos ministerio. Pasobra eigenlijk bo ta un agente di cambio. Anto kico mas bunita ora cu bo yuda un hende, ora bo guia un hende, ora bo concientisa un hende cu bo mir'é para riba su mes pia. Masha masha bunita mes, anto ta p'esey nos ke pa tur hende cu tin e pasion aki solicita tambe, pasobra nos tin mester di hendenan cu pasion pa yuda hendenan cu ta den necesidad. Sigur. Anto mi ta ga ervan uit cu bo ta mir'el tambe pa entre bo coleganan cu nan ta haci e trabou tambe cu pasion anto cu nan ta bay the extra mile pa e cliente of no? Corecto. Esey bo ta haci'e sin mas si bo tin e roeping, si bo tin e pasion pa e e trabou aki. Sigur. Esaki ta Ministerio di Desaroyo Social. Warami un ratu. Net el a sali. Pero mi por wak e ginanan. Desaroyo Social, Labor y Bienestar. Corectamente. Door ke ta largo mi ta keda wak pa mi sigur sigur bis'el e bon. Si bo ta interesa den e ministerio aki, bin serka nos na WTC. Nos t'ei pa contesta bo preguntanan pa bo haña mas informacion tocante e vacaturanan. Bin bin buska bo informashon ku bo tin mester pa bo apliká riba un di e vakaturanan. Nos ta bai pa stage. Dia 12 di novèmber nos a habri e di 30 edishon di Study and Career Fair ku un panel discussion ku ta un item nobo ku nos a kuminsá kuné for di aña pasá ku ta un manera pa nos pone gobièrnu, sektor privá i studiantenan sinta huntu pa discuss e topicsnan ku. pa nos na e momento ei a wòrdu señalá ku ta hopi importante. Dus e promé aña bijvoorbeeld nos a hasi teknologia, anto nos a hasi un par di proyekto nobo ku ta bai bin Kòrsou ku ta entre otro Proteus ku ta proyektonan grandi ku ta influenshá eigenlijk choices ku e studiantenan por por hasi na momento ku nan ta bai studia pa den futuro nan por haña un trabou na proyektonan asina. E aña aki e tema di e career fair en general tabata Hospitality, Entrepreneurship and Innovation. Dus nos panel tabata di focus riba hospitality, entrepreneurship y tambe parti di inovacion. Pero hunto cu esey un topico cu a bin dilanti e aña aki cu a keda bin bek anto cu Study and Career Fair ta un parti hopi grandi di dje ta e parti di brain drain versus brain gain. Dus Study and Career Fair, dus e Studie en Beroepenmarkt ta prepara tur e studiantenan eigenlijk pa sea studia akinan of den region of na Hulanda. Dus bo ta zorg pa un parti hopi grandi pa e brain drain, dus bo ta zorg pa e studiantenan por sali for di Kòrsou bai studia. Anto eigenlijk un kos ku bini dilanti ta ku nos hopi malu den prepará e studiantenan pa bin bèk. Dus e un di e metanan di e kombersashon di e panel tabata kiko studiantenan ku resientemente a kabi bin bèk, kon nan a ervare, kiko nan ta sinti falta di dje òf kiko a pone nan tuma e desishon. Anto di parti di gobièrnu, kiko gobièrnu ta hasiendo pa fasilitá pa e studiantenan aki bin bèk. Anto pa wak e ora unda tin un diskrepansia anto unda por yega na otro mirando ervaring ku studiantenan tabata tin anto kon gobièrnu ta mira e kos. Dus eigenlijk e meta di henter e anochi ta pa konsientisá i start conversations entre sektornan, sektor privá, gobièrnu i e parti di edukashon pa yega otro den e partinan di. Ki tipo di estudio ta ofresé, ki tipo di kosnan ta nobo, kiko ta trending, kiko ta importante, kiko Kòrsou mester, anto unda nos ta bayendo eigenlijk. E promé, dus e panel den e anochi tabata tin Meo tabata a partisipá, e minister di Edukashon, minister di Ekonomia, minister di Finansas den e kaso aki tambe a papia. Cámara di Comercio a participa y den e panel y habiendo cu un opening speech como 30 aña largo bou di auspicio di Cámara di Comercio ta e henter e feria ta tuma luga. Nos tabata tin Ernst and Young cu tabata tin un mucha mas hopi dinamico, Lizhaima van Luiten cu a cabi bin bek for di Hulanda, dus el a studia afo, traha un ratu, orienta anto prepara su mes pa e por bin bek, dus e por a duna hopi informacion over di con e proces ey ta p'e. Nos tabata tin Professor Guido Royer ku tambe a papia over di inovashon. Nos tabata tin Sinax ku tambe a dun mei pa duna informashon over di proyektonan ku ta bai kuminsá na Kòrsou dentro di awor aki ku un par di aña kaminda sigur sigur pa studiantenan ta hopi interesante pa wak si loke nan ta studiando awor aki kon nan por fit den e kos nobonan ku ta bai bin. Dus esei tabata e grupo eigenlijk ku nos ta tin e aña aki. Tantu ku CTB di mes, pasobra hospitality ta kai bou di CTB. CTB tambe ta tin. Study and Career Fair ta un meeting point pa kompanianan lokal, e aña aki henter un hanchi di gobièrnu, pa gobièrnu topa ku studiantenan, mustra kon sexy i great ta pa traha den diferente sektor, pa traha na diferente trabou, duna informashon. E mester bai bira hopi mas interaktivo, anto dor di haña feedback di e studiantenan, di e sektor, di hendenan ku bin bishitá, Nos por yega na un kaminda ku pa e próksimo 30 añanan Study and Career Fair por sigui krese, inová i bira un kos ku no solamente studiante pero tambe pueblo di Kòrsou en general tin algu na dje ku nan por hasi, ku nan por apliká dirèkt den nan mes bida tambe. Entonces e aña aki nos a add bijvoorbeeld un job fair aserka ku nos ta focus riba e parti di estudio pero e parti di kareranan tambe ta hopi importante. Entonces poniendo e job fair aserka nos ta trese un sektor ku ya kaba. Tur e sektornan ku ya kaba tei pa papia ku e studiantenan, nan sta asina disponibel pa papia ku resto di pueblo tambe ku por ta ke hasi un kambio di trabou, ke hasi un kambio di studi, ke hasi un kambio den nan bida òf ku ke kon wak orientá wak kiko tin. Trese tur eseinan huntu bou di e mesun study and career fair, bou dje mesun dak. No, ami no a nunca no pensa. Paso mi no ta echt interesa, mi ke bai, mi ke hasi otro cosa. Ami tampoco no ta interesa paso ami ke ta un architect asina. No, paso ya pa ami e ta un tiki mucho mane. Hopi responsabilidat riba bo. mester a skohe algu lo ta polis. Mi lo a skohe un hende ku ta traha na desk ku ta yuda nan ku paperwork ku tur tur. Si mi mester a skohe algu lo mi a skohe pa bira polis. Mester tin un tiki tempu tambe p'e hobennan duna nan un tiki espasio pa nan tambe por pensa loke nan ke etcetera. Nos ta na e booth koló bèrdè kla ku ta di Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Djis pa bo sa un tiki tokante dje ministerio aki, Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa ta pará pa protekshon optimal i mehoramentu di salubridat na Kòrsou. Alabes realisashon di un desaroyo duradero pa komunidat en general. E ministerio ta trata di realisá su metanan entre otro ku ehekutashon di lei riba tereno di salubridat. I awe mi tin ku mi, señora Bleker, kon ta ku bo? Bon, hopi bon. Sí? Kon bo ta bezig ta eksperensiando e Career Fair aki? E Career Fair ta hopi great, nos haña chèns pa duna informashon tokante nos ministerio, kiko tur nos ministerio ta brinda na servisio. Nos ta mira ku hopi hende no sa kiko tur nos ta hasi, pero e ministerio aki ta hopi importante pa e bida ku tin riba tera pero tambe boi awa. Nos ta wak ya bida, e salú di hende, di bestia, pero tambe di nos medio ambiente i naturalesa. Sigur sigur, ta un ministerio hopi amplio i bo ta mira tambe si nos por wak riba e pantaya, nos ta mira varios vakatura ku tin habrí. Ki bo por konta mi di por ehèmpel si nos yega na. Sector Gezondheid, nos ta mira Sector Directeur Gezondheid, ta un vacatura cu tin habri awor aki. Corecto. E knana nos ta haña hopi importante pa nos crea e maneho ta pa e sector di salubridad publico. Anto einan nos ta buscando un director cu ta bay duna e ora ey un tiki e richting na e organisacion. E sector Gezondheid bou dje tin dos uitvoeringsorganisatie. Uitvoeringsorganisatie Geneeskundige en Gezondheidszaken, ku antes tabata GGD. I den dje tin diferente departamento. Nos tin e departamento di infectieziektebestrijding, nos tin e departamento di salú hubenil, nos tin e departamento di higiena, kaminda nos ta wak tur kosnan di higiena. Anto nos nos tin e pia tambe di veterinaire zaken, ku ta wak e ora e parti veterinario. Tantu bestia, dierenwelzijn, pero tambe keuring di karni, etcetera. Dus pa tur kos sosode un manera saludabel. Anto nos ta buskando un direktor p'e sektor ku ta bin reforsá e ora ei, anto duna guia, duna richting, bin ku e strategia ku e uitvoeringsorganisatie e ora ei ta bai kuma ta bisa apliká, sí. Ehecuta, si. Mi ta mira ministeriële staf tambe tin varios vacatura habri tambe, no? Si, na ministeriële staf hopi hende a kere ami no por bin GMN pasobra mi no tin nada di gezondheid of mi no tin nada di e parti medio ambiente y naturalesa, pero e ministeriële staf ta hopi importante pasobra nos ta pone cu e ministerio por draai. Nos ta sostene e ministerio, anto eynan nan tin diferente funcion, nos tin mester di IT, nos mester di hende den HR, pero tambe un hende cu ta yuda nos den e parti di proceso y calidad pa nos por mehora nos servicio cu nos ta brinda na comunidad. M'a mira varios vacatura caminda ta busca den jeugdgezondheidszorg, e parti di verpleegkundige, bo por studia enfermeria akinan na Corsou mes, dus tin mester di enfermero, enfermeranan akinanan den e sector di jeugdgezondheidszorg. Corecto. Nos departamento di salud hubenil nos ta wak eigenlijk e baby foi prome ke nase te ora bira un mucha grandi, un hoben adulto. Nos tin e parti vacunacion cu nos tin cu wak pa e persona por keda salu, p'e no wordo contagia cu malesanan ya cu por tin peliger pa su salubridad. Anda di e departamento aki nos mester di tanto personanan cu a studia verpleegkunde, pero tambe e persona cu ta un dokter cu ta wak e parti medico di e persona, e muchanan. Bo tin agraris y visserij, pasobra esey tambe ta un sector cu ta cay bou di e ministerio aki y tambe nos tin vacatura habri, afdelingshoofd. Sí, e parti agrario tambe ta hopi importante pa Kòrsou. Si nos ke derecha nos ya e parti di kuminda, hisa e voedsel veiligheid, nos mester kuminsá planta. Pero kon nos ta bai planta? Kiko nos tin ku hasi? Anto p'esei pa e departamento aki nos ta buskando tantu hende pa e departamento di hefe di agrario, pero tambe e hoofd di uitvoeringsorganisatie kompleto. Varios sector cu eigenlijk ta yuda e hende funciona na un manera optimal, na un manera saludabel, p'e por tin un bida duradero tambe. Mi ke highlight tambe e departamento di medio ambiente pa hobennan vooral. Nos mester di hopi hopi esfuerso den e departamento aki. Pasa cerca nos, tuma informacion, anto graag nos ke splica bosnan dicon esaki ta importante pa Kòrsou pero tambe pa nos komunidat. Señora Bleker, masha masha danki pa tur e info aki. Mi tin sigur ku lo tin hende ta wak nos ku interes p'e ministerio aki. E ministerio aki ta hopi bunita mi tin ku bisa, pasobra e trabou ku e ambtenaar ta hasi pa yuda komunidat tene nan mes saludabel ta gewoon bunita. Juist, korekto. Dus e ora ei, asina ki nos ta na e booth di GMN, bini aki na nan na WTC, ha check e vakaturanan, anto e ora ei bin hasi bo pregunta pa e vakatura ku bo ta interesá, bo talent, bo talento en kombinashon di loke bo a studia ta hopi importante pa yega na e vakatura ku ta pas ku abo. No. E gewoon no ta algo cu ta atrae pa bay tra den gobierno. No, mi no yegi pensa. Mucho problema. No no ta den e direccion cu mi ke bay, dus no. Por ta polis. Militar. E medische opleiding of un brand, un traba brandweer, polis, un di algo cu ta salba bida di hende. Ami ta kere gewoon manera laga nos kuminsá eksperensiá manera fe chikitu, manera por ta nos ke manera un vakantiejob, laga nos kuminsá den e richting ei mes pa manera wak kiko tur tin. Si manera el a bisa bo no ta haña ègt oportunidat komo mucha dus mas yòn pa diskubrí mas kos, no ta tuma bo ku e edat ku bo tin na chikitu dus ami ta haña asina. Anto plus social media mas tantu esei ta nos hoben ta bintikuater shete riba telefòn. Ke men, nos ta mira sigur si nan pone si nan pone mas kos riba social media. No, pues eigenlijk no ta interesa mi pa mi tin atené. Nunca el a trek mi. Dus mi mente mi no ta haña manera ku e ta algu ku lo lo mi kier kambia. Ami mi ta hopi aktif ku hende ku kos, dus mi no ta imaginá mi sta den un kantor ku yen blachi en so. Eigenlijk mi ke bira mi own boss, dus mi mes ke bira real estate agent, anto mi mes ta deal ku mi konan. Pero si esei no bai manera mi ke, e ora mi lo bin traha den un gobierno, pero lo mi traha pa e parti financiering si. Lo mi bira minister ho. Dikon financiering? Paso ami ta un hende ku gusta berekening ku kos. Dus ami, ya mi no ke bisa si mi gusta wak sifra pero te si mi ta mihó den dje pa esei ta ami su eskoho. Dus ami ta mihó den koe sifra ku kos. Enkele ami ta bisa un minister mes, p'esei mes mi a kis minister pa enkele bo por hasi manera Kòrsou, pa bisa Kòrsou un mihó lugá awor anto awor e souiso hendenan tambe ke bai partisipá den awor. Ya awo aki ami ta haña ku den e e generashon aki un ta hopi hende ta riba buki, no ta haña muchanan ta abri buki ta lesa ke kosnan dus mi ta haña skol mester hasi mas tantu kosnan online en so. Por ta laga nan bin un proefdagje, por ta wak si nan gusta, por ta esei ta un bon idea. Ok, nos ta bek aki nanan na Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Laga mi lesa tòg un tiki pa bo sa kiko e ministerio aki ta para p'e. Realisashon i mantenshon di un atministrashon públiko ku ta funshoná bon i un estado di derecho demokrátiko ta puntonan sentral di Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Mi ta e awe ku Jefrou. Dianaila Nercisio. Señor Jefrou Nercisio, mi tin mag di usa esei? Juf, bo ta trahando kuantu tempu kaba pa BPD? Pa BPD mi ta trahando dieskuater aña. Pero e ora i kuantu tempu pa pa gobièrnu? Por ta esei ta otro. Pa gobièrnu mi tin binti aña. Wow! Kon orguyoso bo ta? Sumamente orguyoso. Mi a kuminsá hopi yòn. Mi a haña chèns di haña hopi konosementu riba diferente área. Anto mi ta kontentu kaminda mi ta awor aki. Anto e ora i ta p'esei nos a skohe bo pa nos hasi e video di Mi ta Ámtenar. Korekto. Sigur ku bo sa lo a wak. Mi tin ku kambia djis di mic. O mi tin ku kambia di mic? No, e ta okey asina aki. Akinanan na e ministerio aki tin varios vacatura, pero nos no por papia nunca di tur pasobra nos no tin e tempo, pero mi ta kier a puntra bo por ehempel, behandelend medewerker C di sector publieke zaken, kico e vacatura ey ta para p'e? Ki bo por conta mi di esey? E behandelend medewerker C ta duna servicio na cliente primeramente, e ta e departamento di documenten en inlichtingen, cu ta e departamento cu ta Hasi petishonnan di sédula, rijbewijs, pasport, e departamento ku ta bende akta, uittreksels i ku ta duna informashon na públiko. Bo tin e ora D tambe, dus mesun behandelend medewerker D. Korekto, e behandelend medewerker D ta di e departamento di gegevensverwerking. E ta un departamento un tiki mas hurídiko, ta e departamento kaminda ta hasi tur registrashon den sistema, hasi tur kambio na informashon di e hendenan den sistema. E departamento ku ta traha tur akta tambe. E departamento ku ta hasi kasamentu i tambe ku ta bai korte tambe na momento ku tin mester. Ku mester. Mi ta mira tambe behandelend medewerker vergunningsloket. Vergunningsloket tambe ta un afdeling ku ta kai bou dje ministerio aki. Kiko e ki ta vergunningsloket? Ta e bentana di informashon manera nos ta papia di dje? Si, e bentana di informashon ta un un afdeling di vergunningenloket. Hopi importante. Dus vergunningenloket ta hasi diferente kos. Nan ta traha afsprakennan pa algun dienstennan di gobièrnu. Nan ta duna informashon tambe. Nan ta tuma petishon pa pèrmitnan i entregá e pèrmitnan aki. Plus nan ta traha afspraak na telefòn òf personal. Anto pa einan tambe m'a mira tin vakatura, no? Korekto. E behandelend medewerking Vergunningsloket. Bo sa un tiki kiko esei ta enserá? Sí. Awor aki nan ta buskando personanan pa traha den e departamento ku ta tuma e petishonnan di pèrmit i entregá e petishonnan aki. Nice. Es e siman ku a pasa aki, pasobra awe bo por bisa te delaster dia, tabata tin interes di hóbennan tambe pa e sektor aki? Hopi, hopi, hopi interes. Nos Good henter dia ta bezig. Nos ta hopi contento cu tin asina tanto hoben cu tin gana di bin cerca nos na BPD. Nos ta un departamento cu ta duna hopi servicio, cu tin hopi contacto cu cliente. Anto nos ta mira cu e hobennan ta haya leuk esaki tambe. Anto netamente di esaki nos mester tambe. Hobennan cu tin smaak, cu por duna bon informacion, cu ta bon den nan idiomanan. Anto nos haya masha masha hopi hende mes. Nan a trece nan cvnan personal pa nos. Caminda eigenlijk Nos bo ta tin cu. encurasha nan pa haci ele online. Correcto. Sí, pero bo mester nan ta sinti cu Sí, laga mi mi trece bin cune, toch. e bo sa e Juist. e di antes, no? Juist, Sí. juist, juist. Nos ta tuma nan tambe, pero nos ta encurasha tur hende pa haci ele online pa asina nos por filtra mas miyo cu ta posibel, anto pa asina nos saca e miyonan pa aki rato duna e servicio. Servicio. Hopi bunita. Masha masha danki p'e info. Esei tabata ta e Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Si bo ta interesá den e ministerio aki, bin WTC. Bo por bini te ku seis or di atardi. Bin chèk e vakaturanan online promé riba traha den gobierno punto com. Anto e ori pa bo bin hasi bo preguntanan akinanan pa bo ta mas mihó informá pa e vakatura ku bo ta interesá den dje. Nos ta ban, nos ta kla aki ku e ministerio, anto nos ta ban pa un item. Djarason djeskual di novèmber ta bini hopi skol, kasi nuebe skol a bini na tur kontando 1100 mucha ku tabata kana aki nan. Nos ta tin e mesun programa ku dia 13, ku tabata e workshop di Marhainsa, ku tambe a papia tokante di Hulanda i komo pa prepará bo mes pa Hulanda, kosnan ku bo no ta ferwagt. I tambe tin e workshop di Vrije Universiteit ku a papia tokante di geneeskunde. Anto anochi tambe lo tin e workshop di Duo ku ta papia tokante di e finansiamento si bo tin gana di bai biba Hulanda. E reakshon ta a bai hopi bon. Hopi hende a bisa kon druk tabata aki den nan. Dor ku ta tin kasi mil mucha òf mas ku mil mucha ku a kana e Study and Career Fair. Anto si nan tabata hopi satisfecho. Anto te ku nan a bisa ku nan tin gana di bini otro aña atrobe. E meta ta kuminsá vooral ku nos ke yuda den e studiekeuzeproces. Nos sa ku e mucha awor aki ta den un punto di nan bida ku nan tin ku tuma un desishon kiko nan tin gana di hasi pa restu di nan bida. Anto un desishon asina no ta fásil pasobra por ta bo ni sa ke bo tin gana di hasi mañan. Anto awor ya bo ta bin pone un desishon asina grandi riba mi. Anto eri loke ku nos ke logra ta gewoon duna bo mas tantu informashon posibel. Ya ku ora ku bo a tuma e desishon, sikiera bo a tuma e desishon konsiente, anto no ta a base di amistat, a base di kiko bo mayornan tabata ke, a base di kiko bo dosentenan a bisa bo ku bo tin ku hasi, e tabata a base di ègt e informashonnan ku bo a tuma, anto bo a bisa esaki ta e mas mihó pa mi na e momento aki. Entonces esei ta e meta, anto nos ke sigui brinda e posibilidat pa tin un plataforma kaminda e muchanan por haña tur e informashonnan aki. E challengesnan ku nos ta deal kuné ta e interes di e muchanan. Nan ta den e parti kaminda nan tin ku tuma un desishon, anto hopi di nan no ta realisá ainda kon importante e desishon aki ta. Anto komo ku nan no sa, nan no ta poniendo atenshon ariba, nan no tin gana di papia ariba ainda, anto nan ta wara te ku e lastu moment pa tuma e desishon. Siendo ku awor aki bo tin ku kuminsá buska informashonnan pasobra na moda di papia si bo ke bai Hulanda, Pa januari bo mester a tuma e desishon e kaba pa bo por a inskribí bo mes, etsetera, etsetera. Dus e challenge pa nos ta e interes di e muchanan anto kon nos por sigui tene nan motivá pa tuma e desishon ku nan ta pens'é for di awor aki, kuminsá prepará awor aki, entonces no wara pa e laatste momento. Ken ta bai ora? Nos ta aki na e booth di Openbaar Ministerie ku ta un booth tòg apart fo'i di tur e otro ministerienan. Mi ta para aki na nan ku. Deina, Deina Marie. Kon bai Deina? Bon. Kon ba ervaar e Career Fair aki? Mi ta yele un inisiativa hopi great. Mi ta hopi kontentu di mira asina tantu hende entusiasmá pa bin solisitá pa traha huntu ku nos den gobièrnu. Ki bo por konta mi eigenlijk di Openbaar Ministerie? Kiko e ta para p'e? Kiko ta eigenlijk loke ta e mishon di Openbaar Ministerie pa nos tur por bo sa haña un tiki mas informashon over djesei? Bon, mi ta hopi kontentu ku bo pregunta, paso bo pregunta ta algu hopi importante. Kiko Openbaar Ministerie ta para p'e? Openbaar Ministerie ta un instansia hopi primordial den nos komunidat. Pasobra Openbaar Ministerie ta para pa nos ten nos komunidat safe. Pero, si abo ke mas informashon, bo por pasa libremente serka nos pa bo tuma un uitgebreide uitleg kiko eigenlijk nos ta hasi diariamente na Openbaar Ministerie. Esaki ta djis un yapa, Yapa, pero ya nos pa ta nan laga e bini. kòrtiku pa nan bini. Ok. Pero akinanan tambe tin sierto vakaturanan habrí ku graag lo bo san ke pa hende solisitá riba nan. Ki ki vakatura tin? Bon, akinan nos tin un lista toevallig di par di vakatura ku nos tin habrí. Na mi djis kue mi dilanti. Aha. Nos tin vacaturanan habri di IT, nos tin awor aki vacaturanan den Human Resources cu nos ta buscando y Y tambe stagiaire mi ta mira. stagiaire Ta tuma tambe, nos stagiaire? stagiairenan tambe ta welcome pa solicita cerca nos, pero tambe nos tin, manera tur e NSSH, nos ta trahando cu ley na Openbaar Ministerie, nos ta haci e parti di strafrecht y tambe nos ta buscando hendenan cu ta Tin gana di traha den e field huridico pa bin join nos na Openbaar Dus nos Ministerie. mester, si mi ta gar vanuit Openbaar Ministerie, e parti di hurista ta hopi hopi importante pa salvaguardia e ley, anto pa e ley despues por wordo ehecuta na Ministerio di Husticia por ehempel. Correcto. Pero maya hopi great pasobra varios vacatura di bosnan por ta mbo niveau tambe, un telefonista, un recepcionista, Un human resource stagiario ku por ta tambe op mbo niveau tambe por solisitá? Sí, korekto. Mi ta hopi kontentu ku bo ta hasi netamente e pregunta aki, pasobra hopi hende ta yega serka nos na nos tent anto nan ta kere ku ta vakaturanan den field hurídiko so nos tin. Kual eigenlijk nos organisashon nos no por drai solamente riba e parti hurídiko so. Nos tin un organisashon sumamente divers ku nos ta buska Tur hende den tur field, finance, IT, human resources, facilitair. Dus Administratief medewerker. Eseinan ta kosnan tambe importante den nos organisashon ku ta pone ku nos por organisashon por Pa sigui e drai. toko por drai. Korekto. Korekto. Dus no ta solamente e área hurídiko, pero tambe tin otro kosnan ku bo ta wèlkòm pa Kiko pasa. ta kiko ta hasi traha na Openbaar Ministerie Fascinante ku bo tei eigenlijk na Openbaar Ministerie. Bon, e no ta djis bo nine to five, bo eight to five, bo ta sinta atras di bo computer hinter dia, pero nos trabou ta asina divers ku nos por kombiné, nos ta traha tambe hopi serka ku polis, nos ta traha ku Koninklijke Marechaussee, nos ta traha ku Douane, keme nos tin hopi partner ku ta nos kern partnersnan ku nos ta traha kuné, nos ta deal kuné diariamente ku ta pone ku nos por mantené nos komunidat ifo safe. Bo ta papiele asina bunita ku bo mi tin sigur bo ta hasi e hende excited pa bin traha na Openbaar Ministerie. Korekto, korekto. Mi ta mi ta moedig aan tur hende ku tin interes pa pasa serka nos awe, nos tin te ku seis or. Pasa serka nos na booth di Openbaar Ministerie, nos ta warda bo. Nos ta warda bo, bini aki nana. Eigenlijk ta manera bo drenta un di e boothnan prome ku bo ta haña ku bo ta topa. Bini aki nanan na WTC, check bo vakatura ku bo ke hasi pregunta over di dje, anto e ora ei tin. Suficiente medewerker para akinanan pa contesta bo pregunta. Dus nos ta warda bo akinan na WTC te cu seis or. Danki Hailey, Hailey pues ta den field henter dia nos a keda asina ki bai bini ami riba stage Hailey den field ta kombersa ku e diferente hendenan di e diferente ministerionan tambe naturalmente anto awor aki nos ta yegando tiki tiki pero sigur Na final di e transmishon, e live streaming ku nos tabatin akinan na WTC pa e programa Bo Ta Join di Study and Career Fair Curaçao i huntu ku Gobièrnu di Kòrsou. Hailey, bo ta join mi akinan? Hailey no sa mes. Bo ta join mi akinan pa nos por? Sigur no. Asina ki ya nos ta yegando Tiki tiki pero sigur na final di e transmishon. Hailey, abo a haña un bista di tur e hendenan ku tabata den field. Kon e vakatura, e hendenan, vakaturanan, e vibe, kon a bai? Nice, mi tin ku bisa hopi. Mi a entrevistá vários hende. Aki na nan mes dos damanan ku mi a entrevistá. Hopi, hopi vakatura habrí. Tremendo, nèt dos dama mas aserka. Great! No, mi ta gusta. Bo sa ki ta bunita di skucha di nan tur eigenlijk, nan pashon pa e trabou, Jason. Dus kon nan por konta mi ku antusiasmo Tur e vakaturanan ku tin abrí, anto ku e ministerio mester di mas hende antusiasmá ku smak pa bin traha den nos ministerionan di gobièrnu. Dus esei tabata bunita pa a eksperensiá. Mi ta kere tambe, banda di tur e antusiasmo ku nan tin tambe, pero e orguyo ku kada un tin di ta un ambtenaar. Dus esei tabata un kos sigur ku nos a aplaudí. I tambe ora ei esei ta supos di. ta e ora ei invitá òf e mester un invitashon mesora tambe pa tur hóben, pa tur persona ku ta wak nos awor aki por pasa akinan te ku seis or di awe tardi. Nos ta bai tin Pasobra bo por ainda check hende. tambe wak por ehèmpel ku tin stazjèr, ku tin stageplek. Hopi importante, kos ku tin bia nos ta para ketu, nos ta kere ku hóbennan ta kere ta skol mester buska e stageplek. No, Bini kinanan, hasi bo pregunta wak ku por ta tin stageplek pa pa bo. Dus no ta pesun ku tin ku buskando ku ta buskando e trabou so, pero un stagiaire tambe ku mester di den futuro un stageplek. Sigur, sigur. Ta bai tin dos seminario mas tambe ku ta bai tuma luga. E no ta den auditorio, pero nan ta bai tuma luga aki den den exhibition hall. Esei ta despues di, mi no sa kuantu ora presis, pero in ieder geval despues ku nos sera e transmishon akinan si nos ta bai haña mas di e seminarionan ku ta bai tuma lugá aki den. Dus Dus kargá, dus ainda bo por un bini. planning, Sí. un bo ta bisa un skema kargá ku hopi informashon na nos butnan pero tambe ku seminario pa bo bai eigenlijk ku konosementu di vários materia. I ke ta bai bo por subi riba gobier traha den gobierno punto Korekto, com. punto com. Einan bo ta haña tur e lista, tur e vakaturanan, tur e ministerionan sowieso bo ta haña riba nan pero bo ta haña tambe E listanan di e vakaturanan tambe ku tin pa kada ministerio. Ke men mi ta invitá tur hende pa sea subi riba e website òf bini òf bo Chèk ta e subi i vakatura bini. promé, si Sí. ami lo bisa chèk e vakaturanan, sa e ora kua bo ta interesá p'e, anto e ora bini bin hasi bo pregunta na e ministerionan ku bo ta interesá pa bin tra seka dje. Hailey, tabata un placer. Tabata ta un Ku nos placer. por ta, sí. Danki na tur hende ku ta follow nos via Facebook page di Kòrsou, di Gobièrnu di Kòrsou i Kas Kas di Kòrsou. Anto segun mi, nan ke pa bosan ke pa pa nos ban bisa algu, tòg? Mi ta konta te tres. Unu, dos, tres. Gobièrnu ta nos! Hey, te despues. Chao. Te despues. Thank you, thank you dames en heren. Goed gedaan. Por nan así. Ok, damas y caballeros, nos ta sigui aki nan ku e siguiente parti di e seminario, awor aki papiando ku SOAW. Awor aki mi tin huntu ku mi señora Glenda Aniceta y señor Victor Monk. Nos ta bai elaborá aki papiando di SOAW ku gobièrnu den kuadro aki, e Ministerio di SOAW ta trata ku pobresa, kiko esaki por nifiká ora bo tin trabou, etc, etc, etc. Señora Aniceta, mi ta kuminsá ku despues mi ta bai pa señor Monk. Na SOAW, kiko tur boso ta hasiendo awor ku anto kon e tema di pobresa ta inkorporá den tur esaki? Pobresa ta un término amplio, ku tin diferente faseta. Anto, awe nos a skohe pa papia di ki forma nos ministerio ta aportá na desaroyo sosial i bienestar di e siudadano. Anto, mi direktor, señor Monk, tambe duna un introdukshon chikitu over di e pobresa, e konsepto pobresa. Anto, despues di esei, ami ta sigui elaborá riba tur e diferente servisio i produktonan ku nos ta ofresé, aportando asina aki na e desaroyo sosial i bienestar di e siudadano, ku ta yuda tambe den kombatimentu di pobresa. Señor Monk, den kuadro komo direktor di departamento aki, kon esaki ta i kiko pobresa ta nifiká den kuadro aki pa Ministerio di SOAW? Bon, ora nos papia di pobresa, pobresa no solamente ekonómiko, pasobra hopi bia nos ta papia di pobresa, anto nos ta kere ta hendenan ku no tin senso. Problema e pobresa bo por wak for di e punto di bista humano, for di e punto di bista sosial, pero tambe for di e punto di bista mental. Na Kòrsou foral nos tin hopi pobresa den e parti di desaroyo mental, desaroyo sosial, desaroyo humano i tambe si nos wak e parti di e ingreso, tambe nos ta wak ku entradanan di nos poblashon, si bo wak e promedio, un 30 pa 35% ta biba bou e nivel di pobresa. 30 pa 35% di poblashon di Kòrsou ta biba bou di nivel di pobresa. Esei pa duna un ehèmpel. Nos tin 10 mil hende grandi ku ta biba ku AOV so. Ke men 860 florin pa nan biba kuné. Anto, e mínimo ku CBS ta bisa pa hende su so, ta 1800 florin, 1850. Ke men nan tin un défisit di 1000 florin einan strukturalmente pa luna. Eksaktamente. Kon nan ta sobreviví? Esei ta, Kon nan ta biba? Esei ta e punto. Bon, di otro banda, nos ta purba yuda ku ban bisa bibienda, nan tin bibienda kaba, esei nos ta duna supsidio di awa koriente pa yuda nan ku esei. Esei ta pará den lei. Gobièrnu ta duna tambe pa e persona ku tin solamente un, pero Glenn ta bai un tiki mas diep den dje. Ta duna un toelage pa hende ku tin AOV so. Ke men diferente kosnan ku nos ta purba di yuda pa vul e esei, pero esei ainda no ta sufisiente. Nos ta bezig ku e maneho di hende grandi, por ehèmpel. Anto un di e puntonan importante ku nos ta bai traha riba ta kon bo por drecha e entrada di hende grandi. Pasobra esei ta un problema grandi. Isolashon, spesialmente pobresa no ta solamente ingreso, isolashon di hende grandi. Hopi hende isolá, yunan na Hulanda, nan no tin mantelzorg. E kos tambe, anto e parti di inseguridat. Ta kosnan ku nos ta trahando ku ministerio pa nos logra esei, pa duna un bienestar na e 10 mil hende grandi so. Nos ku hende yòn, nos tin kasi 6 mil hende ta kobra onderstand. Anto si bo wak ku famia, ku nan ta mayoria tin un, dos yu, bo ta di 18 mil hende nan kaba. Bo ku 10 mil, nos tin 30 mil hende kaba. Ke men, ora nos bai den bario, bo ta wak kon hende nan ta biba, nan no tin awa, nan tin koriente. Nos tin kuantu hende nos konstatá ku nos no tin awa koriente, Glenda? Awor aki nos ta konstatá ku tin por lo menos 1300 hende ku no tin akseso na awa, motibu ku nan awa ta kòrtá. Anto, den e kuadro ei, nos a kuminsá awor. Ora mi tende tur esaki, anto papiando di pobresa atrobe, anto meneer Monk a bisa hoy, ta pobresa financiero so, pobresa mental, con esaki ta eigenlijk stroba nos comunidad di desaroya? Anto den e cuadro aki tambe gobierno. So, gobierno tin cu duna servicio, pero si bo no pasia pasobra bo tin diferente estorbo, e ta bira un problema. Con gobierno ta sufri di e pobresa cu tin aki na Corsou? Ta un ministerio ku ta atendé ku hende ku problema for di yanüari te ku desèmber, for di djaluna te ku djabièrnè. Ta hopi bia djadumingu tambe, djasabra ku djadumingu tambe. Nos ministerio ta duna tantu e yudansa material komo yudansa inmaterial. Pa loke ta trata ora ku nos wak e título ku nos a duna nos presentashon ta Ministerio SOAW aportando na desaroyo sosial i bienestar di e siudadano. Mi ku bisa e ministerio aki tur hende ku laga nos bisa tin nesesidat, tin un problema sosial ta aserká e ministerio aki i nos tin ku atendé i nos tin por lo menos tres sektor ku ta aportá na e desaroyo sosial i bienestar di e siudadanonan. Nos tin e Ministerio di Famia i Hubentut ku ta e ministerio ku ta duna e guia na famianan, guia intensivo na famianan ku ta traha mas parti riba e yudansa imaterial di e hende. E ministerio aki tambe ta nan ta konosí pa e programanan di Triple P kaminda ku nan ta yuda e mayornan, duna guia na e mayornan pa nan por eduká nan yunan mas mihó, di mas mihó forma ku e mucha por lanta den un ambiente sano. Nos tin e sektor di labor, por ehèmpel, labor eigenlijk ta un di e medionan pa kombatí pobresa. Hende ku tin trabou tin entrada i nan por supli nan promé nesesidatnan i ta p'esei labor ta un di e medionan ku ta yuda kombatí pobresa. Nos sektor di labor ta e sektor ku hopi biaha ta trese e demanda ku e oferta huntu. Kimen di hendenan ku ta desempleá ta inskribí na e sektor di labor i sektor di labor lo sòrgu e ora ei pa hasi e matching nesesario entre e hendenan ku ta desempleá i e vakaturanan ku ta drenta i asina aki yuda e hendenan aki ku nan por haña un trabou. Mi ke pasa paso awor ta tambe den e parti di resosialisashon, e parti ta parti di hendenan ku tin un kars di kastigu, a bin dilanti ku nan ke duna un chèns òf e e detenido, e eks detenido tin mester di un chèns pero un tin sufisiente doño di trabou ta duna un oportunidat. Akinan nos ta papiando di eks detenidonan. Un hende gewoon komun i koriente ku no a kai será tin mester di trabou. Kon bosan ta eksperensiá ku doñonan di trabou nan ta bin serka bosan tin sufisiente vakatura? Kon e matching ei ta bai? E hende aki ta haña un oportunidat? Òf bosan ta bisa anto probablemente ta si ku mester di mas doño di trabou ku ta bisa hey nos tin e vakatura aki habrí kon nos por yen'el kiko ta e kalifikashonnan ku e hende tin mester? E ta bèrdat ku hopi biaha bo ta haña e hendenan ku ta desempleá ta inskribí serka nos i hopi bia sektor di labor ta purba di hasi e matching ei pero no ta tur bia e doño di trabou e dunadó di trabou ta tuma un hendenan aki i nan ta preferá di tuma un hende estranhero pasobra nan ta bisa e mentalidat di e hende estranhero aki ta mas mihó ku esun yu di Kòrsou. Pero mi tin ku bisa ku komo sektor di desaroyo sosial nos hopi biaha tin un kontakto, nos ta purba di tin un relashon mas estrecho ku e dunadó di trabou i nos tin nos programanan ku ta ankrá den lei tambe ku se yama nan werkervaringstrajecten kaminda un hende ku no tin trabou por por e dunadó di trabou e hende aki pone na e empresa ei di manera ku e persona aki por hasi eksperensia ku e eksperensia i durante e ta riba e trayekto di werkervaringstraject e ta mantené su ònderstand i e dunadó di trabou por pag'é te ku mínimo loon. Primer di e trayektonan ei tambe nos tin ku nos por sera konbenio ku donadónan di trabou pa asina aki duna nos hendenan un chèns pa nan por kohe eksperensia ku e doño di trabou tambe ta konosé mas mihó i despues di e periodo ku e kohe eksperensia ei si e kaba su trayekto ku éksito e dunadó di trabou por tum'é tambe na Si wak, por ehempel, un hende ku ta kobra onderstand, anto no tin un preparashon sufisiente, nos ta prepar'é pa medio por medio di un proyekto, anto e hende por keda kobra su onderstand, anto bai hasi su trabou, anto e werkgever ta pag'é e e sobra sèn pa yega na minimumloon. Ke meta kumbinié, pasobra e ta skapa, anto nos tambe ta prepará nos hendenan asina. Ke mester ta kon nan, anto nos tin hopi eksperiensha di hendenan ku a kuminsá asina, anto a keda na trabou. Sí, ke men nan ta keda motivá, nan ta sigui traha, pero un di e puntonan hopi importante ta motivashon. E hendenan di no tin hopi motivashon, bo tin ku stimulá nan pasobra no ta solamente e problema di entrada nan tin, ma nan a bisa, nan tin problema na kas, problema sosial, problema mental pasobra nan a sali fo'i gevangenis, nan ta depresiv, nan tin kiko, tin diferente kos ku ta un ròl. Anto Ora papia di kombatimento di pobresa, no ta nos ministerio so, nos ta papia di henter gobierno, pasobra bo tin mester di GMN, bo mester di justisi, bo mester di salubridat, ke men henter e gobierno mester ta envolvi pa nos por logra esei. Anto nos tin ehempelnan di koperashon konhuntamente ku a bai hopi bon, pero e por bai hopi mas mihó den, mi ta kere den futuro si nos traha komo team den gobierno pa combati esaki. Si mi si mi scucha esaki esey ke mening cu bosan tin mester di hopi hende pa duna bosan un man y sostene bosan den e ministerio aki. Bo a cuminsa hari. Ya. Kurason pa e trabou aki. Si bo no tin pashon pa e trabou aki, hende no kòrsa kere, bo ta kuminsá papia malu ku hende, bo ta kuminsá fada hende, bo no ke mira hende mes na bo porta. Temente ta p'esei tur e hendenan ku tin amor pa e trabou aki, amor pa traha ku hende, pashon pa e trabou aki, pasobra no tin nada mas bunita ora ku bo yuda un hende, no material so, pero imaterial tambe, ku bo dun'é e guia. E konsientisashon nesesario ku bo mira e hende aki despues para riba su mes pia. No tin nada mas bunita ku esei. Ta p'esei nos ta pidi tur hende ku tin e pashon. Nos tin hopi hende ku a pasa serka nos pa un trabou serka nos, pero e hende aki por ta e no tin, nos no a tum'é pasobra nos no a mira den dje e pashon i amor pa e trabou aki, e roeping pa e trabou aki. Ta p'esei nos ta bisa tur hende kòrda ku e trabou aki ta trabou di problema, ta trabou di stima hende, trabou di atendé ku hende, trabou di pasenshi, bo mester tin empatia pa e trabou aki. Anto mi ta bisa nos meta ta no pa tene hende dependiente di gobièrnu, nos meta ta pa Guia e persona aki, instruí e persona aki, dun'é un man pa e sali for di e buraku ku el a kai den dje temporalmente, para riba su mes pia i sigui. Ta un ehèmpel pa bo yunan, ta un ehèmpel pa bo famia i finalmente duna un aporte na bo dushi Kòrsou. Kòrsou, den bo komunidat. Señor Monk, señora Aniceta, danki pa e oportunidat aki, danki pa e entrevista aki. Anto atrobe, si ken ku ta ke, nan por join bosan, no solamente na bosan booth, pero tambe pasa ke bosan subi bosan website i buska informashon den e kuadro aki. Sí, hopi danki. Sí. Un placer. I asina Bo tin aki nos a kaba komentario? papia ku señora Glenda Aniceta i señor Victor.